Já, velkomin að Rauðaborðinu á Samstöðinni, klukkan 8. Nú, já, við vorum einu sinni með fréttatíma á þessu tíma en við erum ekki með hann lengur en hérna einn fréttamaður, Björn Þorláksson. Velkomin. Takk. Herðu, við ætlum nú að tala við Loga, menningarmálaráðherra hérna eftir. Kannski svolítið fjölmiðlastyrkina. Já. Sem er nú ástæðan fyrir því að við treystum okkur ekki til þess að vera með fréttir. Því að það er svona fyrir séð að Samstöðin mun ekki fá, eins og ég les allavega tillögur Loga, þá fær Samstöðin ekki styrk. Við fáum vonandi úr því skorið, hvort það sé, með þessu samtali. Heldur að taka upp veskið og bara... Ég veit það ekki. En af því þú spyrir svo heldur að taka upp veskið, sko, það í rauninni sýnir veika blettin á þessu formi. Að þetta er náttúrulega ekki gott að stóru fjölmiðlarnir það sé núna búið að í rauninni kaupa þá til hlýðinni að svæfa þá. Að gera grín að því á Facebook. Logi var hérna í sérstöku spjalli í bókaklúbbi Spursmála hjá Stefáni Einari sem er líklega ekki maður dagsins. Nei. En hann var þar í síðustu viku sem einhver sérfræðingur í Íslandsklukkunni. Það er svona... Já, það er hættan er svo að sá sem fer með fjárveitingavaldið mér liggur við að segja nokkur leiti eftir geðþótta vegna þess að svona reglur úthlutanir geta breyst bara á milli manna í ráðuneytum. Hans tillaga er eiginlega sérsniðin af kröfum eigenda Morgunblaðsins og sínar. Það hafa margir bent á það og honum tókst að sem sagt, skapa mikinn frið og velvild við sín og Moggan og Ríkisútvarpið en litlir miðlar og nýsköpunarmiðlar eins og þessi, það er mikið lofið sem er framhaldið. Já. Þetta kemur í ljós hérna í spjall okkar við Loga, hann er nú á leiðinni. En þú nefndir að Stefán Einar er ekki maður dagsins. Það er svona fer eftir í hvaða skilning maður leggur í það. Hann er umtalaðasti maður dagsins. Já. En það er ekki í dygðarlegu tilliti. Nei. Þetta er mjög áhugavert. Þetta byrja með því að Hjálmar Heiðdal, hann birtir brot úr... samtali þeirra þriggja ekki Hörður Ægisson á Vísi, Gísli, Valdór heitir það ekki? Í Þjóðmálum, já. Þetta er svona hópur sem hefur verið að ég hlusta á þetta fyrir einhverju síðan, sko, ég gafst nú upp á þessu. Já. Þetta er forvittilegt því að maður náði svona hvernig er talað í bakherbergjum hérna Valhallar þegar enginn heyrir og fátítt að það sé bara mikrofónin í gangi og menn eru byrjað að staupa sig svolítið. Já. Þannig að verður losnar málbeinið og þá kemur náttúrulega ljós hvað hérna þessi menn tala ótrúlega illa andstæðinga sína. Já. Það er allir asnar. Já, og vex sífellt á smegin verðist þeir ganga alltaf lengra og lengra. Já, það er einhver sem finnst gaman að þessu. Þetta er svona Trump-væðing umræðunar. Já, og sko þegar þú ert að tala illa og hæðnislega valdamikið fólk, eins og stjórnmálamenn og aðra slíka. Og hí og kónginn, það er svona klassist. Já, akkurat. En núna eru þeir að hjóla í Nönnu Rögnvaldsdóttur, matgæðing. Og þeir eru að gera Stefán Einar er að gera grína því hvað hún hefur lést mikið honum finnst að trúverðuleiki hennar sem mannesku sem skrifa matabækur sér þar með farin og líkir henni við færeist skerpikjöt og það eru þau ummæli þeir hlæja þarna já þeir hlæja með sko. Já. Og þessi ummæli eru nú eiginlega bara búin að setja allt á hliðina sko. Það er alveg ótrúlega stór hluti Íslendinga sem er búin að bregðast við þessum ummælum með einum öðrum hætti. En er ekki hérna, hefur hann ekki fengið svona áður, Stefán Einar, gengið fram á hólki og... Jú, en sko... Þannig margir hægt að mæta í þáttina sjónum og... En er þetta ekki fyrsta skipti sem hann tekur fyrir einhverja svona bara valdalausa konu út í bæ? Mér finnst hann tala svona alla sem ekki eru bara... í einhverjum hérna að fagna auðvaldinu og ríkuköllunum sko. Eiríkur Örn Nordal, rithöfundur á Ísafirði, hann er búin að tjá sig þetta, hann segir að sé með ólíkindum að menn eins og Stefán Einar séu ekki allir bara með sitt hlaðvarp niður í kjallara hjá mömmu sinni að hérna vísa til stöðu hans í fjölmiðlaheiminum hann náttúrulega ef ekki að segja hann sé helst að skrautfjöður Morgunblaðsins. Ja, þetta er eiginlega eina sem þetta er að benda á að Morgunblaðið hafi bætt við sitt prógram eftir að fengi ríkistyrkin, þannig við getum sagt eiginlega að þetta sé gert með stuðningi ríkisvaldsins, spursmál. Já.
Og þjóðmál reyndar ekki tengt Mogganum. Gísli hætti, hann var blaðamann á Mogganum. Og þetta var mjög vinsælt þjóðmál og núna eru búin að selja það einhverjum harðfiskframleiðenda og einhverju tryggingafélagi og eitthvað svona. Þannig að ég held að hann sé að reyna bara að lifa af því að vera með þjóðmál. Og Stefán Einar svona stjarnan sko. Gísli svona meira eins og road manager og svo þetta búið til svona hefur heyrst að svona, ég reyndar ekki að hlusta á þetta í næstu heilt ár sko, því að þú þarf ekki að hlusta á mikið af þessu, þetta bara endur til gefni að mér fundist þættinni vera þannig að það svona hitað undir Stefán Einar sem að hæðist af öllum og svo hlæja þeir hann með. Já. Gísli þessi fyrirverandi aðstoðamaður Hönnu Birnu. Þurfti að segja af sér og var ekki ákærður, eða ekki? Og dæmdur. Já, dæmdur í lekamálinu. Fekk hann ekki 8 mánaða fangilsi. Já, það má alveg setja spurningamerki við trúverðuleikann í þessu öllu. En mér svona, þú veist, yfirleitt leyfi ég nú þessum hávaða í kringum Stefán Einar svona bara læt hann fram hjá mér fara en mér sýnir sem það hafi verið gengið lengra í dag heldur en áður og viðbrögð landsmanna eru alveg gríðaleg. Er ekki samfélagi bara orðið svo hólfskipt? Jú, kannski. Að því meira sem að fólk hneykslast á þessu, að því ákafar eru stuðningsmenn Stefáns Einars sem eru tilvíst. Þetta svona svipað og þegar Snorri Málsson gekk fram að þjóðinni með yfirgangi og leiðinlegheitum í Kastljósi og gengur svona guðsunar yfir hann. En ég meina, hópurinn sem styður hann bara enn ánægðari með hann sko. Já, en af því þú nefnir það gekk nú svo langt að opinbera stofnanir brugðust við. Háskólinn, landlæknisembættið, biskup. Sko þetta ég hafði reyndar svolítið gaman að því að Vísir birti í dag frétt með viðbrögðum Nönnu sjálfrar og hún hefur engar áhyggjur af þessu. Hún segist bara hafa hlegið að honum og svona finnst að fólk þurfi ekki að verða reitt og móðgað fyrir hennar hönd. En þetta ekki hún ókei Já, hún allavega ákveður að taka þannig til orða en þetta flókið vegna þess að hvað verður veröld þar sem leiðandi fjölmiðlafólk gengur alltaf lengra og lengra í skítkasti og ljótleikanum líka með bara Donald Trump sem segir ég fyrirlít andstæðinga mína akkurat og og bara að tala svona fólk, þannig að þau talaði mótframbjóður sína, bæði í repúblikanaflokknum í prófkjörunum eða forkostingunum og svo Sleepy Joe og hann byrjað að króta eða búa til svona skildi undir myndir af forsetum inn í Hvítahúsinu með einhverju svona Stefáns Einars hrakyrðingum Obama og náttúrulega Biden sem ekki mynd af Biden, heldur mynd af það sem kallað autopen það sem þú getur látið vél skrifa undir. Já. Það ekki mynd af Biden í þessari röð. Nei. Þannig að þetta eina áhrifunum sem að Trump hefur haft, að hann opnað svona flóðgáttir. Alla svona og sérstaklega ráðast á þá sem að eru ykkur litið minnimáttar. Til dæmis svona fjölmiðlamaður með svona sess eins og Stefán Einar sem að ráðast á matabókahöfund og rithöfund líka sem hefur ekkert gert honum ekki það ég veit. Nei og eitt sem flókið í þessu finnst mér að við höfum nú báðir marga fjöruna sopið og eigum báðir að baki mjög langa fjölmiðla ferla og við vitum báðir að hvar væri blaðamennskan stödd án aðgengis að heimildum og við höfum nú stundum þakkað viðmælendum okkar fyrir það hve vel þeir bregðast alla jafna við því þegar við höfum samband við þá og biðum þá að koma og búa til sjónvarp og útvarp með okkur. Það hefur verið virkilega gaman að finna svona þann hlýhug sem úti gagnvart því. Stefán Einar, hann kvartar mikið undan því að nú sé fólk hætt að koma í þáttinn til hans. Skiljanlega myndi ég nú segja. Já, þú segir nefnilega skiljanlega og þannig að hann að grafa gröf sem kannski
gæti haft að einhverju leyti fordæmisgildi eða stefnumarkandi ef það verður nýja sagan það að allir blaðamenn séu meira og meina einhverju skítælar. Nei, það eru náttúrulega þá verður ekkert léttara fyrir stéttina að fá fólk til dæmis til þess að svara gaggrínum spurningum og svona. Það er náttúrulega eru skítælar meðal blaðamanna, það er ekki allir blaðamenn góðir, sko. Nei, þetta er eins og ég vant að pípara, ég spurði eitthvað bendaðar og góðan pípara, ekki gera ráð fyrir allir pípara sem góðir. Nei. Ekki gera ráð fyrir allir blaðamenn sem góðir. Það er bara, en ég meina fólk verður hort á þættin hans og ég meina ef þú ert Þú hefur mætt til hans, hvernig gekk það? Ég var mannaði ekki, býttu hvað var með mér aftur? Það var eitthvað svona með mér sem að mér fannst svona ágætt að hafa, þannig að við gátt, það var nú bara svona eitthvað frétti vikunar og ég, það var ekkert að fara að blammera mig neitt, sko. En það, oftast ég það ekkert, ég náttúrulega hef mikla reynslu og svona, þannig að ég barma mér ekkert yfir því að menn sé að blammera mig, sko. Nei. En það var ekkert svoleiðis. Við vorum að ræða eitthvað mál og mér fannst það svolítið, sko, fyndið að sá sem var með mér sem að maður svona ætla fyrirfram að hefði verið með andstæða skoðun að við vorum svona nokkuð sammála, ég man ekki alveg hvaða mál þetta var, ég man bara eftir því að þegar ég heyrði að það var að fara að gerast þá fannst mér bara gott og þá bara teikaði ég, sko, hinn mannin sem var óvænt sammála mér en ég meðast það svona bara þetta bara hafa gaman að þessu. Já, ég sé allavega á samfélagsmiðlum í dag að sko þeir sem að hneykslast mest á Stefáni Einari sumir eru að draga línu á milli þess að þarna sé nú bara fjölmiðlastéttinni lýst og þetta sé allt saman meira og minna drullusokkar. Það er bara ekki rétt. Nei, það er náttúrulega ekki rétt. Það er til dæmis, ég sé það inn á Vísi að þá er til dæmis Jón Ólafsson sem hefur verið kallaður Jón Góði af því að Jón Vondi er þá Jón Ólafsson í skífunni og Jón er náttúrulega kallað Jón Góði af því að hann er með ákaflega fáaða og fallega framkomu og velviljaður í alla staði. Hann segir þetta þætti brottréttarsök upp á RÚV, segir hann. Já. Og það er ekki gott þegar þú ert komin með sko fræg ljúfmenni á mótið þér. Nei. Sem að eiginlega hallmann aldrei nokkru manni. Nei. Að þegar þú gengur fram að þeim og þeir stíga fram til þess að tala að þetta reka þig. Já. Þá ertu búin að stíga ofan í eitthvað hundakúk, sko. Það spyr okkur líka á hvaða leið Morgunblaðið er. Morgunblaðið sagði upp svona grandvörum blaðamönnum með frjálsar skoðanir núna fyrir áramótin. Virðist alltaf leggja meir og meiri áherslu á svona eitthvert ofsa trúboð. Þetta borgarlega blað sem að sum okkar telja hafi verið gefið út áratugum saman þótt að væri þetta alltaf einhver sjálfstæðisflokks slagsíð á því það er ekki bara það megi muna fífilsinn feguri það gæti sokkið í sæ. Ég meina sko, ritstjóri Morgunblaðsins Davíð Oddsson sem er eiginlega kóngurinn í þessu að lítil lækka andstæðinga sína með ykkur svona háði. Veist, með Jóhönnu Sigurðardóttur að hún líti út þessu alvor út úr hól og ég meina sjálfstæðismenn hafa alltaf klappa fyrir svo hlegið og slegið sér á lær og verið svo ánægð með þetta. Stefán Einar er bara að ganga inn í ákveðna hefð sem er í Sjálfstæðisflokknum. Með fjölmiðlastyrk frá Loga. Með fjölmiðlastyrk frá Loga og þess vegna ég byrjaði að hlusta á þetta fyrir einhverjum síðan sem að mér varst að vera svona ákveð nýjung í þessu að heyra það að því ég hef heyrt sko sjálfstæðismenn hvernig þeir tala. Og ég lýsti ekkert í mann, þú veist að þegar ég satt við næsta borð og var að hlusta á það og ég hefði aldrei heyrt fólk tala í eftir illum annað fólk eins og þennan hóp. Það var bara innst í kjarni Sjálfstæðisflokksins. Og mér upplifði að ég yrði að fara heim í sturtu eftir. Og ég var þó, þegar ég var ungu maður þá var það svona leikur sko, að þú mátti tala illa fólk og þú varst fyndinn. Það var svona, þú veist, þú væri ýmsu vanur. Já. En hvernig er talað af mikilli fyrirlitningu og þú heyrir það raunverulega í oft tóninum hvernig við talaðum andstæðinga. Þetta er allt saman meira og minna landráða fólk. Þetta er ótrúlega heimst fólk. Við ræddum það nú fyrir svona ári síðan og kannski 2 árum, þannig ég nefndi að hlusta á þetta. Þá tók ég út þessu oft dæmi það hvernig ég var talað Ásgeir Brynjar Torfason í þessu þætti í þjóðmálum. Það er bara vitlausasti maður sem bara hefur skriðið á Íslandi. Já. Þetta meikar eitthvað sens sko. Nei. En það er bara einhver stemming að inni að svona er að tala þá sem að ekki eru til þess að þjóna þínum herrum og það verður notað þú ert að grafa undan með öllum tiltakum ráðum. Þú rekur þetta upphaflega til Davíðs.
Ég meina, hann var, ég meina, mannstu ekki þetta ræðarann hans á landsfundi, það voru meira minna svona. Já. Og þetta, og aðdáun sjálfstæðisflokksmanna, gagnvart Davíð, einmitt fyrir þetta. Og var takmarkalaus. Og þeir, þú veist, fundu, og ég meina, þegar Bjarni Benediktsson var að reyna að vera fyndinn svona á sambarlegan hátt, og hafði þetta bara ekki í sér. Kannski það ekki bara nógu illgjarn, kannski ekki nógu fyndinn, ég veit það ekki. Hemma Gunn-þættirnir þegar við erum öll að hlæja að Davíð Oddssyni í beinni útsendingu með Hemma, þessi viðtöl eldast ekki vel. Það alltaf, einmitt eins og þú nefnir, í nasti, gengið mjög langt oft í kynjafyrirlitningu og öðru slíku. Þannig að já, en sko maður spyr sig af því að það er að verða 3 ár síðan Fréttablaðið féll. Já, og hvað rosalegu tími það? Já, og ég var einmitt að rifja það upp núna þegar ég var aðeins að undirbúa viðtalið við Loga að Sigmundur Ernir og Jón Þórisson hjá Torgi, þeir kenndu nú Ríkisútvarpinu að nokkru leyti örlög Fréttablaðsins og auglýsingasölunni þar og eins og við náttúrulega vitum báðir og verður rætt hérna við Loga að auglýsingafé leita náttúrulega úr landi sem aldrei fyrr og lífsbjargir fjölmiðla eru bara litlar sem engar í dag að þá hérna voru þeir að skjóta fast við fall Fréttablaðsins á Ríkisútvarpið og nú bara 1 blað eftir, það ekki á batavegi, getum maður sagt, það ekki á góðri leið. Ríkisútvarpið fær að malla áfram með alla sína peninga. Sér styrkir sko ríki líka útgáfu Viðskiptablaðsins. Já, svo sem það. Sem held ég að sé með 7 dálka í hverju blaði. Nafnlausa. Og ég held að sumir eru opnur sem eru meir og minna eins og uppblásnir staksteinar sem að snúast það að hæðast að þeim sem ekki, þú veist, bera hag auðvaldsins fyrir brjósti. Allir sem að, getur verið talsmenn leigjenda, getur verið eitthvað sem að bara efast bankasöluna eða hvað sem allir sem að rísa upp gegn auðvaldinu, fá yfir sig þetta sama hæðni og ótrúlega ófyndið. Í þetta fer og þeir reyna ekki út 7 dálka í hverju blaði, þau eru aldrei finnir. Nei, í þetta fer opinbert fé, nafnlausa rætna dálka blað sem hægt og rólega siglir lengra og lengra frá almenningi. Eins og Viðskiptablaðið? Nei, eins og Morgunblaðið. Já, ég ætla að taka Viðskiptablaðið. Viðskiptablaðið sér að við séum í viðskiptum, þeir hafa aldrei skúpað neina í viðskiptum. Ég held að þessi búið að gefa út í 30 ár. Þetta bara þjónusta við viðskiptalífið, þannig þeir segja aldrei neina fréttir, sko. Og svo eru svona, hvað maður að segja, kyrrlátir, húsbónda, hollir héraðsmiðlar út á landi sem njóta góðs af þessum styrkjum, en það verður ekki séð að þetta fé fari með beinum hætti í framfarir og uppbyggilegri fjölmiðlun. Enga nýsköpun og svona, við verðum að benda á þetta hér, það svona nýrri miðlar. Til þess að þú myndir bara horfa á þetta út frá svona menninlegu svona atvinnuuppbygginga sjónarhorni, þá verða nýstörf til hjá nýjum aðilum og litlum aðilum. Nýstörf verða aldrei til hjá stórfyrirtækjum sem eru bara að kaupa upp samkeppni hér og þar og leggja niður störf eins og ég meina Morkin og Sín og Heimildin líka 3. stærsti sem að hafinn hana. Hvað heldur að bara þessi 3 fyrirtæki hafi sagt upp mörgum úr fjölmiðlabransanum á svona síðustu 12 mánuðum? Bara stanslausa fréttir. Ég held þessi bara 35 manns eða eitthvað. Já. Og ekki voru nú margir blaðamenn fyrir. Áður en þessi 35 fengu uppsagnarbréfið. Já, þetta Já, við tökum þetta við en Loga eftir. Já, gerum það. Verður gaman að fá hann í heimsókn. Já. En eftir að við erum búin að tala hann, að þetta tala við merkilega mann sem Steingrímur Jónsson sem hefur setið í bæjarstjórn Lundar í Svíþjóð fyrir vinstri flokkin. Já. Hún oddviti það lengur en hann nú svona fann að eldast, þannig hann búin að draga sig eitthvað niður eftir listanum. Já. En það verða sérst kosningar í Svíþjóð í haust og þeir hafa þann háttin á í Svíþjóð kjósa bara allt í einu. Kjósa þingið, sveitarstjórnirnar og svo eru þau með svona landstjórnir, svona
Það voru allt kosið í einu. Þannig ég ætlaði að fara bara að labba með honum í gegnum sænsk stjórnmál. Já. Og hvað var svona, hann telji vera helstu kosningamálin og svona náttúrulega sérstök staða. Þeir eru með hægri stjórn sem situr í skjóli Svíþjóðardemókrata og þeir ráða svolítið mikið stefnuna og það er eins og frjálslyndiflokkurinn sem hann inni að hann mun líklega ekki lifið af, sko. Að vera eiginlega undir blessun Svíþjóðardemókrata. Og eins og staðinni núna bara, það var kosið í september, þannig við veitum vel ekkert hvernig kosningarna var en til sósíaldemókrata standa ágætlega, miklu betur heldur en í Danmörku eða í Noregi. Ræðið eitthvað útlendingamál í Svíþjóð? Já, það er bæði þessi óöld sem þar, sem náttúrulega bara mikil barátta yfirráði yfir undirheimunum, eins og hafa verið þarna. Voru þarna fyrir einhverjum árum voru svona barátta á milli velhjóla gengna og svona, en Svíþjóðardemókratar draga þetta inn og segja þetta sé afleiðing af innflytjendastefnu og þeir eru með, ég held að ríkisstjórnin sé að samþykkja það að borga fólki fyrir að fara úr landi. En ég stengri var nú á því að það verður kannski frekar húsnæðismál og önnur mál sem erðu. Svíþjóðardemókratar hafa svona 20% fylgi og aðrir líti ekki á að þetta sé þeirra aðalmál og það er eins og víða í Evrópu að það verður ákveða að láta pólitíkina snúast áhuga þessa 20% eða að reyna að byggja upp samfélagi eins og 80% vilja. Það er þessir ysta hægri nær svolítið að draga athyglina svolítið rækilega að sínum málum. Þú ætlar að fara að tala við S.A.A.? Já, Valgerður Rúnarsdóttir, yfirlæknir. S.A.A. kemur meðal annars til þess að bregðast við fyrri viðtölum sem við höfum átt við unga fíkla og alka og börn sem hafa þurft að leita meðferðar utan landsteinana. Svo ræðum við hvernig hvernig sýnileiki áfengis og aðgengi áfengis hvernig verið að tróða þessu upp í andlitið á þeir núna og það er verið að normalisera eitthvað sem okkur fannst abnormal áður fyrr og meðal hans í verndarskyni fyrir ungt fólk og svo ræðir hún líka átak sem að hefjast í rauninni, það eru læknadagar í næstu viku og þeir verða nokkru leyti tilengaðir skaðsemi áfengis. Það er ekki lengur samkvæmt fræða á vísindasamfélaginu neitt jákvætt við áfengi. Það er ekki að mæla með að þú takir eitt sopa. Nei, það er ekki bara þessi krabbameinsvaldandi og allt það heldur eru bara alltaf að koma betur og betur á daginn til dæmis svefnleysi, lítil áfengisneysla að kvöldi að þú sefur bara miklu verr og það hefur svona keðjuverkanir í för með sér og og hún, Valgerður, tekur mjög eindregna afstöðu gegn því sem hefur verið að gerast með þessa netsölu. Ég laður að þau fréttir það að fólk að kvarta yfir því að fá ekki að selja brennivín á aðfangadagskvöld. Já, frelsi til að fara til helvítis án þess að samfélagið gerir nokkuð til þess að sporna gegn því. Þetta er svona heimsenda stemning, Ég held að ef það spurt, almenningur spurður, þá hann ekki hlindur þessum netsölum, Það held ég ekki. Þau bara láta alltaf þannig, og svo stjórnmálastéttin alltaf svolítið svag fyrir bröskurónum og þannig að til dæmis ef þú spyrðir verið með íbúakosningu í einhverju hverfi, eða að hafa krá í hverfinu, þá meirihlutur sem segir nei. Því almenningur veit alveg hvað áfengi er. Ég er sammála þessu. Ég held að samfélagið sé á allt öðrum stað heldur en mógularnir sem eru að íta á okkur áfengi allstaðar. Og því miður þá verður bara stjórnmálin eldið alltaf. Eins og þetta sé aðalfrelsið sé ekki að vera frjáls undan áfenginu, heldur að ég geti selt fíklum áfengi. Ég tók þessu saman að konun í Bandaríkjunum og ég fannst allt í lagi að taka hana til Íslands af því að sömuleyti hafa Bandaríkjumenn drukkið svipað við. Það er svona svipað svona magn og dreifing og eitthvað fleira. Og það rannsóknin sýndi það að 85% af öllu áfengi sem selt fer til áfengisjúklinga og þeirra sem eru í hættulegri ofneyslu. Wow. Það er alltaf verið að samfara okkur að áfengisala sé fyrst og fremst svona
til þeirra sem eru hófdrykkjumenn, en hófdrykkjumenn hafa voða lítinn áhuga á áfengi, sko. Já. En það alltaf verið að selja okkur að sko business sem séum það, en þetta fyrst og fremst verið að koma sko vímuefni í hendurnar á fíklum. Já. Evrópubúar eru þeir sem drekka mest. En það eru blikur á lofti í Evrópu, til dæmis Þjóðverjar, drekka miklu minni bjór, heldur en áður. Það miklu minna af bjórframleiðendur þar í landi hafa bara stórkostlegar áhyggjur af þeirra framtíðarekstri. Frakkar eru að drekka minna. Þeir eru líka, frakkar eru að ég bjóða þeir smá tíma, að þeir eru að vinna á móti, þeir eru með alls konar reglur. Ég held að það ekki í Frakklandi þar sem að verður að hafa áfengismælinn á lyklakippinni fyrir bílinn. Þeir bönnuðu áfengisauglýsingar í menningar og íþróttaviðburðum. Þannig þeir hafa verið með alls konar aðgerðir. Þeir hafa miklar áhyggjur af þessu, því að það sem að breytist að þú gætir haldið að fólk drekkur eins og var í gamla daga, eins og það drukki í sveitum, en þegar að fólk flytur í borginna þá byrja allir að drekka svo Bretar, sko. Þannig að það gengur fram af Frökkunum að sjá fyllir í það, sko, og þau viljið þetta ekki. Nei, en að þú nefnir Breta, Valgerður nefnir eina þjóð í þessu viðtali sem að ég vonast til þess að bara þeir sem eru að hlusta eða horfa á okkur að þeir horfa á allt viðtalið, en hún nefnir Skota, sérstaklega sem þjóð þar sem áfengisneysla er að aukast. Og hún er líka aukast hér á landi. Já, hún er mikið aukast hér. Við höfum komið fram yfir til þessi svo Ítali og fleira sem að fara miklu betur með áfengi heldur við. Og þetta er mjög faliðinn og heimilum miðaldra fólks og eldri borgar ekki síst. Eitt einkenni á okkar neyslu er að það drekka eiginlega allir. Það er mjög fátítt að fólk drekki ekki. Að ég nefndi Ítalíu, að það var þess mjög algengt á Ítalíu að konur drekka ekki. Sérstaklega ekki eftir að það eignast börn. Þannig að það er svona kultúrískt og það er til dæmis mjög ég held að sé bara, manna ekki, það voru 45% rússneska kvenna drekka ekki. En það eru bara eitthvað 5% íslenska kvenna sem drekka ekki, sko. Þjóðmálaþátturinn hjá Stefáni Einari fullir, og Gísla, hann væri allt öðruvísi þáttur. Ég held að þeir bara, það muni enginn láta þetta út úr sér, ódrukkin, sko. Það er eiginlega málið það, sko. Það er svona skilji að fólk sem verður að hlusta á þetta, hlýtur líka að vera drukkið. Ekki eftir út til að fara inn á okkur bara að hlusta á okkur fyllirísraus í fólki. Maður bara guðsfeil að vera laus við að sitja í edru inn á bara að vera að hlusta á fólk kjafta frá sér allt við. Þú ert að segja, ég myndi skella í mig einni eða hálfri vodkaflösku þá get ég haft gaman að þessu. Djöfull er hann Stefán Einar, hann loksins var eitthvað sem að koma og valtaði yfir hennar Nönnu Rögnvalds. Ég held að sé þannig. Kannski það. Þetta verður á bar. Herðu, þegar þú ert búin að tala um brennivín, en þá ætla ég að tala um klassíska tónlist og ég fæ mér til aðstoða dóttir þína, Sól, og dóttir mína, Sóli, og við fáum góða gesti. Það er Kammermúsikklúbburinn, hann verður með tónleika á sunnudaginn og það er að koma til landsins fólk frá Bretlandi og Bandaríkjunum til þess að spila fyrir okkur, og það koma Geirþrúður Guðmundsdóttir sem er sellóleikari og Rannveig María Sark sem er fiðluleikari og við ætlum að tala um bara dagskrána sem við erum með, þeir eru að spila eftir Haydn og Mendelssohn og eru líka með verk eftir Elinor Alberga sem er bresk kona ættuð frá Jamaica. Eru með það verk og svo tölum við líka alls konar bara eins og oft í þessu spil okkar. Þetta eru mínar ofurhetjur, fólk sem næra að verða atvinnu músikantar, ekki síst í klassíska heiminum, hugsaðar alla fórnunar, alla nagan, alla vinnuna. Ég held að ég nefnilega beini samtalinu inn á kannski eitthvað sem þú kannast við. Ég spyrði þær Geirþrúður og Rannveigu, sko, hvort þeim hafi ekki verið mikið skutlað þegar voru í tónlistaráði. Þú kannast við það. Og þá upplýsir Sól, dóttir þín, að hún sé með 2 foreldra og 1 eldri bróður til að skuttla sér. Já. 3 manna teymi í skutlinu. Já, og bjó að því að ég og mammenar, við fylgdum henni stundum bæði í tónlistatímana fyrstu árin í Suzuki, eða ekkert fyrstu árin, bara fyrstu 5 eða 6 eða 7 árin, að fóru allavega annarkvort okkar alltaf bara með henni, eins og er oft í Suzuki. Já. Herðu, þetta er gaman að þessi liður, við kallum þetta klassíkir okkar, ég man ekkert út af hverju, en við ætlum að halda því áfram að þeim finnst gaman að því stelpunum. Skemmtilega þáttur. Og svo ætla ég að fá henni lokin sagfræðinginn Davíð Ólafsson sem skrifaði sögu mynd- og handleiðsskóla. Við ætla að tala aðeins við hann um það, svona, sömuleitt er þetta merkileg saga hvað er mikið sem að margir lögðu á sig til þess að smíða þetta fyrirbrigði sem var myndlist- og handleiðsskóla.
sem að fór svo inn í Listaháskólann. Ég var svolítið með í huga til þessi kvikmyndaskólinn sem sumriti sambærileg saga en síðan var bara slátrað og svona hvort það sé eitthvað verðmæti inn í þessu og líka svona að því að svo margt í nútímanum það sem verið að eyðileggja eitthvað sem að hefur tekið langa tíma að byggja upp og svo fljótur að brjóta eitthvað og bramla. Þannig að það nú svona uppleggi sem að mér langar til að hafa í sambandinu okkar. Já. Hvað sagður í gær í svona meil sem að veri fljótur að brjóta bolla heldur en búti nýjan? Það gleymist oft. Ég að margt í nútímanum sem þannig, eins og fólk sé, og þetta sem að ástæða fyrir að tala svona Stefán Einar, það náttúrulega bara farið yfir ykkur mörg. Já. Og þá eins og allavega gagnvart mörgu að þegar þú stígur yfir þröskuldið þá hverfur hann og svo heldur þetta bara áfram og áfram. Og ef það ekki engin viðspyrna í samfélaginu, þá hætt við að bara þetta fjari út. Það sem að var eitthvað viðnám eða hvernig þú talar fólk. Eitt að andmæla skoðun þeirra. Ég get verið ég á móti blaðamennsku Stefáns Einars. Ég á móti þeirri sýn sem að hann hefur á fjölmiðlar eiga að þjóna valdinu og það sem þeir sem hafa valdið í að nota það á móti því og ég andmæli því og ég andmæli því sem hann gerir en ég ekki að hæðast að útliti hans. Svolítið hæðast yfir þessi að drekka með það var alltaf í gamla daga að þóttir svona fyndin hugmyndum að hafa samfélagsumræðu á 3. klasi. Já. Þóttir svona fyndið. En núna þetta komið, ég held að sé með þess að eitthvað heitir bjórkastið og eitthvað heitir samfélagsumræðu held ég bara á 3. klasi eða eitthvað. Og svo eru þeir. Það eru ef við áhyggjur á fjölmiðlun, þá einn þáttur fjölmiðluna sem að vaxa. Það drukkin fjölmiðlaumræða sem aldrei verið meiri á Íslandi. Normalisering hins afbrigðilega. Já. Herðu, takk fyrir þetta Björn og takk Pétur Fjöldi sem að taka upp. Við bendi á að framundan rauðaborðið við ætlum að fá Loga Einarsson menntamálaráðara eftir menningaráðara eftir örskamma stund. Ég ætla að minna ykkur bara á að allt sem við sjáum hér og heyrið í boði áskrifenda. Það fólki sem heldur samstöðunni gangandi. Ef þú vilt slást í þann hóp til að samstöðun hafi eitthvað gildi í íslensku samfélagi þá væri gott að þú takir þátt í að haldinni á lífi. Þú ferð þá inn á samstöðun.is þar hnappur sem áskriftur áskrift. Það getur skráðið fyrir grunnáskriftinni sem 2.750 krónur og máttborga með vilt og því sem hann kjósi getur láta áskriftin að renna sér félagskriftin í alþýðufélagið en það mitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Við ætlum að skjóta inn smá auglýsingum og fara svo og sækja ráðarann. Fyrir mér þá trú að sleppa tökunum og treysta. Og það rosa mikil drifkraftur í trúnni. Ég held að ef maður sér eitthvað verkefni fyrir sér og trúir því líka, þá það miklu líklegra til að verða að veruleika. Ég heiti Guðni Már Harðarson og ég trúi á minn hátt. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Hingað komin Logi Einarsson menningarmálaráðherra til að ræða fjölmiðlun og fjölmiðlastyrki sem hafa verið gagnrýndir á þessari stöð undanfæri. Vertu velkomin Logi. Takk. Með mér Gunnar Smári Egilsson.
Logi, í stuttumáli staðan eftirfarandi. Einkareknir fjölmiðlar, þeir eru, og ekki síst litlir fjölmiðlar eins og Samstöðin, þeir berjast mjög í bökkum. Blaðamönnum að stórfækka á skömmum tíma. Fleiri gera lítinn greinarmun á skoðunum almennings út í bæ og afurðum fjölmiðla og lýðræðinu stendur auðvitað ógn af þessum hamfara tímum kemur að upplýsingagjöf. Þú hefur vonast með þínum tillögum til að auknum fjölmiðlastyrkjum til þess að þú svona næðir rétta hlut blaðamennskunar en það hefur verið bent á að þeir renna helst í vasa auðmanna eigenda stóru fjölmiðlana þessi styrkir og núna eftir þú kynntir ákvörðunum þína þá sá alltaf smoggan segja upp reyndasta og sumir segja besta blaðafólkinu. Þetta hljóta að vera þeir einhverju vonbrigði og eins og Þórhallur Gunnarsson, fjölmiðlamaður hefur bent á, þá blaðamennskan, styrkirnir eru ekki eyrnamerktir blaðamennsku, heldur þær farið fyrir ofangarð og neðan, til dæmis bara Sýn getur keypt einhverja fleiri erlenda afþreyingar þætti eða eitthvað sluðis en það ekkert sem segir okkur endilega að þetta fari í að styrkja íslenska blaðamennsku eða eitthvað. Ja, sko, það nú ekki rétt vegna þess að fjölmiðlastyrkirnir sem hafa verið hér við lýði í 6 ár, minnum mig, þeim eru framhaldið þó að það komi meiri peningalega innspýting í þá og þeir verða eftir sem áður þannig að það verður hlutfall af kostnaði sem fellur til vegna ritstjórnar, vegna blaðamennsku, fréttaöflunar, fréttamiðlunar og svo framvegis. En mokkin bregstu þið hærri fjárhæðum með því að veikja bakland blaðamennsku? Sko, nú erum við að fjalla almennt styrktarkerfi. Ég get ekki haft skoðun á því í rauninni hvað gerist frá degi til dags. Þetta þróun sem að þú nefnir réttilega upphafi sem búin að eiga sér staðið mjög langan tíma og ég myndi frekar segja að það væri svona sorglegt að aðrir skildi ekki hafa gripið inn í miklu fyrr og með meira afgerandi hætti. Hér útspil að ræða tillögur sem að eiga svo eftir að birtast í ólíkum frumvörpum, reglugerðum og munu fara í samráðsgátt og verða til umfjöllunar bæði hjá fjölmiðlunum, almenningi og svo endanum í þinglegri meðferð. Þannig að útspilið eins og það kemur, það mun mögulega geta breyst. Sumt af þessi meiri sé að háð því að fjárlaganefnd veiti það fé sem við teljum að við þurfum í þetta. Þó ofsnefnt fyrir ekki að grípa fram fyrir þér, en þó ofsnefnt að spá fyrir það hvaða fjölmiðlar fái styrk og hverjir ekki? Og að hverju gerðu? Ég held að allir getur nú kannski svona mælt sig inn í þetta kerfi. Ég meina styrktarkerfi sem nú í gangi og ég gerði bara lítilsáttar breytingar á í fyrra vegna þess að ég taldi að þyrfti bara framlengja kerfinu þannig að það rofnaði ekki. Það verður áfram mögulega með eitthvað smá breyttri mynd en það verður þá alltaf þannig að það verður hlutlegi mælikvarðar. Það verður áfram einhver tiltekki prósenta, 25% það núna sem að hægt að fá endurgreitt af tilteknum kostnaði og síðan verðum við alveg örugglega líka með svona það þak sem að einstakur miður getur fengið að heildar upphæðinni. Ókosturinn við þetta kerfi í rauninni að þetta auðvitað bara svona endanlegu pottur þannig að ef að það bætast fleiri við þá þynnist þetta út og minnkar ef það fækkar þá ekstan. Þetta ekki eins og kveikmyndu til dæmis? Já, ekki eins og kveikmyndir eða bókaútgáfunni? Nei, eða rannsókn og þróun. Þannig að þetta en hins vegar sko með þessum hugmyndir sem við teflum þarna fram með samspil auglýsingatekna RÚV og sjálfstöðumiðlana þá ljóst að 300 milljónir eins og tillagan orðið núna mun renna inn í þennan almenna styrktaport og það þá að minnst ákvæmsti 60-70% hækkun frá því sem nú þannig að það ætti, ef það bætast ekki mikið fleiri fjölmiðlar inn, það ætti þú að skila sér í hækkun til allra fjölmiðla sem hafa verið að fá úr þessu sjóði. Og helmingurinn færi þá til Morgunblaðsins og Sýnar?
Þau fá helmingin eða 46%. 48% 44% eins og er í dag. Þegar Björn spurði hvort það væri samráðið og fleira, þú lýstir því yfir, þú varst að kynna þessa tillögur að þið hefðu haft samráð við helstu fjölmiðla, alla fjölmiðla sem ég hef verið sagt. Nei, ég held ég hef ekki eins og orðað þannig. Ég held ég hef orðað þannig að við höfum átt 16 fundi með fjölmiðlum. Þannig ég gerir ráð fyrir því að það hafi verið búið til eitthvað svona samkomla við hagaðila eins og stundum satt í pólitíkinni að þetta sé það form sem að þú telur að sé almenn sátt með innan fjölmiðlana. Nei, það er auðvitað ekki rétt að við höfum nálgast þetta þannig til þess að fara að geðjast einhverjum einstökum miðlum. Þannig var það nú ekki. Það er eðlilegt spurningi kvikni vegna þess að... Ég meina það er bara eðlilegt að allar spurningar kvikni. Efnistök fréttamiðla þegar ræðir ráðherra eins og þig sem ert að útdeila fé, það er eðlilegt að vakni vafi á því að ritstjórnir mun ekki láta þig græða á því með einhverjum hætti bara í þeirra frétta umfjöllum. Nei, ég meina Guð minn almáttugur, ég hef ekki barmað mér utar neinni gagnrýni eða neinu spurningum varðandi þetta. Þetta gerist einfallega bara með þeim hætti að það eru á síðasta ári fjölmargnir fjölmiðlar búin að hafa samband við okkur og lýsa áhyggjum sínum, bæði litlir og stórir, ekkert síður litlir heldur en stórir. Þá lá líka fyrir að það væri nauðsynlegt og æskilegt og búin að vera mikil krafa það í samfélaginu að það er skoða til dæmis meðal annars hvernig umfang RÚV er á auglýsingamarkaði. En er það ekki fyrst og fremst Árvakur og Sýn sem hafa verið með þær kröfur? Nei, það sem ég ætla nú að segja... Það er ekki litlu héraðsmiðlanir eða samstöðun sem hefur verið að kvarta yfir fyrirferð RÚV og auglýsingamarkaði? Nei, það er alveg rétt að það komið fram hér og kom mér kannski að einhverju leyti á óvart vegna þess að það var ekki í takti við það sem að maður heyrir svona í almennri umræðu að það voru nánast engir aðilar sem að vildu fá RÚV algjörlega út af auglýsingamarkaði. Hins vegar voru ýmsar raddir sem að bentu á að bara fyrirferðin og svona tegund auglýsingasölunar væri með þeim hætti að það væri ástæða til þess að taka á því. Það er fyrst og fremst þessi tveir stóru aðilar sem að hafa gert þessa kröfu. Nú ætla ég ekki að það gerði engin eina kröfu. Þú svarar þessari kröfu með því að taka 12%. Það gerði engin eina kröfu. Við heyrðum, sátum og aðalega náttúrulega þeir aðilar sem sátu þessum spretthópi fyrir mig, þau hittu þessa aðila, heyrðu sjónamið, síðan lögðust bara vel yfir hlutina. Það sem að fyrst og fremst láti grundvallar þegar að ég tek ákvörðunum í rauninni hvernig þetta á að endanlega vera þetta útspil sem að getur svo tekið breytingum var að það þyrfti að ráðast í róttækar breytingar til þess að styrkja svona fjölmiðla umhverfið hið íslenska gegn í rauninni þessum nýju vendingum sem að verða meðal annars með fjölmiðlunum utan á heimi mjög ógagnsæjum hætti og 2, það væri að tryggja það að styrkur almannaútvarpsins okkar RÚV myndi haldast óbreyttur vegna þess að ég held að það sé mjög ólíklegt að það að draga úr umsvifum RÚV og auglýsingamarkaði sé örugg leið til þess að skila auglýsingatekjum annað innanlands. Það fé getur allt eins runnið til útlanda og meiri líkur heldur minni þar á. Þess vegna förum við þessa leið. Okkur fannst hins vegar mikilvægt að nýta í rauninni þennan möguleika sem við fundum með því að mæta ríkisútvarpinu með því að vinna því aflétta af þeim lífeyrisskuldbindingum, mæta því með að það svigrúm sem þar skapaðist myndi skila sér til frjálsumiðlana með styrkjum sem að verða svo samkvæmt einhverjum hlutlægum mælikvörðum eins og þeir í dag. Við skoðum ýmsar leiðir, við skoðum hvort það verið mögulegt að fella niður einhverja skatta. Sú leið var alltaf stór og hún var of dýr. Við skoðum með hvaða hætti væri hægt að skapa hvata til áskrifta með skattaafslætti.
Við höfum tekið eftir því að Danir sem að byrjuðu á slíkum hvötum fyrir nokkrum árum, þeir hafa verið að hverfa frá því og fara frekar út í beina styrki. Þannig að þetta nú ástæðin fyrir því að uppleggið svona eins og það í dag í grófum dráttum. Síðan má ekki gleyma því að við erum líka með atriði sem að lúta af þessari samkeppni erlendis frá og erum að boða 3-4 frumvörp eða 3-4 aðgerðir sem miða því að ná tekjum þaðan sem á að styrkja íslenskt umhverfi. Við erum líka með fjölmargar aðgerðir sem lútaði bara að lyfta upp blaðamennsku sem fæi, standa á bakvið stéttina, af því að hún gegnir auðvitað gríðarlega miklu máli og ég held að almenningur átti sig kannski illa á því hversu gríðarlega mikilvæg blaðamennska í dag. Horfir þú á samstöðuna sjálfur? Ég gerir það annað slægið, já. En svona vitundavakningum blaðamennsku, þannig að fjölmiðlarnir sjálfur eru slík vitundavakning. Algjörlega. Það er ekki sniðugt að vera að auglýsa mikilvægi blaðamennsku á sama tíma og stóru miðlarnir eru að reka blaðamenn og helst þá sem hafa mestur reynsluna. Já, eins og ég segi, ég ætla ekki að fara í svona einstök dæmi eða einstök nöfn. Við verðum að gera það ef við sjáum fram á það eru að það er verið að við vorum að eitthvað veltaði fyrir okkur áðan, hvað Sýn, Morgunblaðið og Heimildin hafi sagt upp mörgum fjölmiðlafólki á síðast ári. Það er þetta sem ekki 35 manns. Það er þetta sem við viljum í rauninni sporna við og þessu viljum við sporna við. En þetta gerir þrátt fyrir stuðningin. Sko. Já, stuðningur er ekki komin fram. Við skulum alveg átta sig okkur af því. Þessi stuðningur sem hefur varað frá 2019, hann er óbreyttur og verður lítið breyttur á þessu ári en það er gert ráð fyrir að hann aukist í framhaldinu. Sko, ég veit ekki hvort að við viljum enda á þeim stað að ráðherra eða stjórnvöld yfirleitt fara að hafa skoðanir á einstökum mannaráðningum. Alveg sama hversu vittlausar eða góðar manni getur fundist þær. En ég spurði áðan hvort þú horfðir á samstöðuna vegna þess að við heyrum oft hér, við erum með einhverja 20.000 Íslendinga sem að fylgjast með okkur í útvarp og sjónvarpi og við fáum ofta að heyra út í bæ bara þegar maður skreppur í sundlaugin að hér séu hvað mikilvægastu sprotarnir í íslenskri fjölmiðlun og náttúrulega nýsköpun og allt það. Og við erum góðir í útvarp og sjónvarpi. Það er það sem við gerum. Skilningur Gunnar Smára hefur svolítið verið sá að og þú getur kannski svarað því hvort hann er réttur, að við þyrftum að leggja meiri áherslu á VF en við höfum verið að gera og svo framvegis. Það skotið nýju ákvæði, skilyrði fyrir því að fá styrk er að halda úti texta fjölmiðlum. Þannig að við þyrftum eiginlega að flytja áherslu okkar frá útvarp og sjónvarpi yfir á vefinn. Við höfum ekki kynnt breytingar á þessu, þetta er svona í dag sko. Nei, það er til þess að auka læsi, það er tilkynnt sem nýjungi. Já, og við skulum endilega bara fá rökraða það og fá það inn í umræðuna þegar við förum að fjalla endanlega útfærslu á þessu. Það er alveg sjálfsagt við hljótum að taka mark á því. Það er alveg sjálfsagt að já, það er auðvitað alveg rétt hjá þér sko. En óbreyttu þá munum við ekki þá þurfum við að breyta raunverulega okkar stefnu. Fara á því sem við erum góðir í yfir eitthvað sem við höfum ekki lagt. Til þess að geta fengið styrk sem að öllu líkindum mun ekki fjármagna þá breytingu. Ég er nú nærið í vissum það að þetta ákvæði einhvers konar miðlun og texta samhliða útvarpi og sjónvarpi er inni núna í stuðningskerfinu og nú veit ég ekki hvort að þið sóttu og fenguð síðast, ég held þá samt. En við veltu í árinu þar á undan? Já, auðvitað getum við ekki gert það öðruvísi sko. Við getum ekki verið að vinna með einhver rauntímagögg sko í þessu. Það er gerðið í bókútgáfu og kvikmyndagerð. Og við erum líka það gerðið í þínu ráðuneyti bókútgáfu og kvikmyndagerð. Við erum líka að boða nýsköpunar og þróunar. Það er annars konar stuðningur líka, eins og ég nefndi áðan sko. Það er annars konar stuðningur. En við erum líka með nýsköpunar og þróunar og sjá fyrir fjölmiðla, því við viljum gjarnan að fjölmiðlar færi sig inn í nútíðina. Ég átta mig á því að sjónvarpsstöð eins og þessi eða útvarpsstöð eða hvað við varum að kalla hana, hún gegnir ríkur hlutverki og ég meina sannarlega stuðlar hún líka að viðhaldi íslenskrar tungu. Hér er talað íslensk mál frá morgundi kvölds. Algjörlega og ágætt mál á köflum. Og mjög oft kallaði til fólk með erlendan bakgrunn til þess að þjálfa það líka í því að nýta
brotna íslensku kunnáttu. Já, þannig að við munum alveg skoða bara svona sjónarmið sem koma fram og ég er ekki að útiloka það einmitt að við höfum telt einhverju fram sem að þarf að bakka með og endurskoða að því að sannarlega sko vilji okkar til þess að styðja þá fjölmiðla sem að hafa verið að gegna mikilvæg hlutverki á síðustu árum. Sigurvegarar þessara tillagna eru auglýsingadeild RÚV og auglýsingastofur. Þeir sem tapa eru blaðamenn. Þetta tilvitnun í Þórhall. Já, sko Þórhallur Gunnarsson, hann hefur verið bara mjög opinskár og hreinskilinn og ég kann bara meta í rauninni þegar fólk segir hlutina eins og því finnst það vera á íslensku. Þannig að því harðar sem við spyrjum þig því ánæðari verðuru? Nei, en ég bara benda á sko að þú nefnir hann sko að ég hjó eftir því að sko RÚV, Fósturi Sýnar, Blaðamannafélagið, ekkert af þessu fólki sem stýrir þessum miðlum eða félagi held ég að hafi hrópað húrra yfir öllu sem þetta kemur fram en öll voru þeir býsna jákvæð og töldu að við verum að stíga einhver skref í rétta átt og ég ítreka það sem ég sagði áðan að þetta er aðgerðaráætlun og tillaga frumvörp sem við munum birtast með í febrúar munu þetta byggja á þessu en þar verður þetta bara leiðrétt fyrir einhverjum vanköntum sem að kunna á þess að vera. Þannig gangar hlutinir yfirleitt fyrir sig. Já, ég ætla bara að skjóta inn að því að þú helst að ákvæði væri gamalt en það í plagginu sem þú ert með þarna fyrir fram að þig að þá stendur helstu breytingar á almenna stuðningnum að þá kemur nýtt skilyrði að norrænni fyrirmynd að fjölmiðlar miðlið fréttum og fréttatíðindu efni úr íslensku samfélagi í heild eða hluta í textaformi á prenti eða vef. Skilyrði lítur á því að efla læsi og treysta stöðu íslenska tungu og lýðræðis. Þetta er bara ákvæði sem að segir það að við sem erum að halda utan í samstöðuna sjáum að við munum ekki uppfylla skilyrði næst. Við skulum bara bíða leifslokum og við skulum skoða hvernig þessu undir fram og ég gerir bara ráð fyrir því að þið munið eins og aðrir sem eru óanægðir með þetta hluta eða allt Nei, það virðist nokkuð skýrt þessu Gunnar Smári leggur það upp. Það virðist vera sem að samstöðin sé ekki styrkhæf. Og þetta er áeiginlega bara við okkur sko. Ég sé að þetta hafi raskýrum ekki möguleikum annar að fá sambarilega styrk á það. Ég þá bara ítreka það sem ég sagði áðan. Þetta eru tillögur sem á eftir að útfæra nákvæmar og við skulum bara spyrja leiksklokum og ég gerir ráð fyrir því að þið komið þessum athugasemdum og framfæra líka með formulegu mæti. Það er þessi stóra ákvörðun fyrir menn á litlum fjölmiðli sem hefur barist í bökkum lengi eins og eiginlega allir aðrir einkareknir fjölmiðlar sko bara hver dagur eða vika eða mánuður en það er bara ákvörðun þannig að ég átta mig á því svolítið óþægilega óvissa við þurfum bara að bíða og sjá og já sko óvissan er nú ekki verri heldur en það að málið er í rauninni í undirbúningi til þess að það geti farið inn í þingið þar verður rætt það væntanlega í einhverjar vikur eða daga minnst ákosti stuðningurinn samkvæmt þessu nýja kerfi á svo að taka gildi sama dag en fyrst og fremst náttúrulega sko mun hann taka fullt gildi árið 2027 þannig að ennþá erum við með þessi gömlu lög í gildi þessi núverandi lög sem að byggja á kerfinu eins og það var þannig að einu sem hitti ég forveraðinn Lilju til þess að ræða þetta og það var þegar að rann upp fyrir mér að það er hvernig kerfið virkar og sem leiðilegt að þurfa að útskýra það sem eru styrkurinn núna 2026, hann byggir á veltu 2024 eða á ritstjórnarkostnaði þá og svo fólk haldi ekki að við sem alltaf tala sjálfum okkur getur ekki dæmi bara gímaldinu sem að hóf starfsemi núna í haust fyrir árið 2027 samkvæmt gamla kerfinu að þá munu þau fá styrk sem að miðast við kostnaðin sem að þau höfðu þá í september, október og nóvember á þessu ári. Þannig að við getum ímynd okkur ef þau verður á lífi 2027 að þá verður það ekki 25% af ritstjórnarkostnaði sem er þá, heldur bara örlítið brot. Þannig að þeir sem eru nýjir koma inn á markaðin sem að maður myndi ætla ef þú væri stjórnvald til að ýta undir viðspyrnu fjölmiðla og við þekkjum það bara í almennri atvinnustarfsemi að störfin verða til hjá nýjum og litlum fyrirtækjum. Það er ekki stóru fyrirtæki sem að búa til störf en það við veitum ekki dæma því. Sko. Þau gera það nú líka. Já, það við veitum ekki dæma því að þau hafa verið að fækka starfsfólki mjög mikið. Stærstu fyrirtækin. Ertu þá að tala stærstu fyrirtækin innan fjölmiðla? Já. Það held ég í svona atvinnusköpun að þá er það þannig að störfin verða yfirleitt til í minni fyrirtækjum. Já, ég
meina það sé allur gangur þar á reyndar. Já. En allavega í fjölmiðlunum þá það Morgunblaðið og Sýn og Heimildin hafi verið að segja upp mikið af fólki. Og ég var að reyna að draga upp þessa mynd fyrir Lilju og auðvitað segir hún eins og auðvitað verður að gera eitthvað í þessu. Þetta náttúrulega galli á kerfinu sem að veldur því að við á samstöðunni sem eru núna, við erum með kannski 12% af ríkisstjórnarkostnaðinum af því að við höfum vaxið svo hratt. Á meðan að þeir sem eru í hnígnun að þeir eru kannski með yfir 25% af sínu. Ég býst við Heimildi sem hefur sagt upp helmingnum af sínu starfsfólki sem langt umfram 25% af sínu. Þannig að ég sé að reyna að fiska því að tala um einstaka fjölmiðla. En þetta svona ágalli í kerfinu sem að mér fannst og finnst enn að sé bara sára einfalt fyrir ráðuneytið að horfa auðvitað verður að opna hvetja fólk til nýsköpunar í fjölmiðlum. Já, við erum að gera það öðru þræði með þessu, en það sjálfsagt að hlusta á svona gagnrýnisræddir og til þess nú leikurinn gerð. Ef ekki, þá hefðum við bara birst með fullskapa frumvarp inn á þinginu. Við völdum að kynna þetta með þessum hætti, opna á þetta samtal. Það hefur verið gott hingað til. Ég meina það ekki bara þið sem hafi haft samband. Ég meina það eru margir sem að benda á ákveðna hluti sem við vildum skoða og hafa öðruvísi og við bara gerum það. Ég nú ekki sjálfur persónulega í hópi þeirra sem að vilja veikja almannaútvarpið okkar. Nei. Hins vegar þá svona móralst búið að vera svolítið sérstök tilfinning að vera blaðamaður og finna það hjá hennu einkarekna og eða núna það má segja almenningur eigi okkur, við erum borðnir uppi á áskriftum almennings. Að það móralst mjög einkennilegt að verða vitni að þeim hildarleik sem að maður hefur séð hjá félögunum. Ég var náttúrulega á Fréttablaðinu þegar það fór á hausinn og gríðalegt áfall og allt það. Og alltaf 2 sjónvarpsstöðvar búin að heltast úr leik núna og alltaf fækkar meira og aðbúnaður blaðamanna hjá einkareknum miðlum verður erfiðar og þetta verður stærri og stærri ákvörðun að lemja höfðunum í steinin og alltaf áfram í þessu djópi á sama tíma og sem sagt það hefur ekkert verið þrengt að RÚV og þessi gjá sem á milli þeirra sem stunda blaðamennsku eða fréttamennsku hjá RÚV og dagskrárgerð og annarra fjölmiðla, hún verður alltaf víðar og víðari. Maður hefur heyrt aðeins út í bæ að það hefur verið ákveðið svona pólitískt hugleysi hjá þér að saum ekki meira að RÚV og ég tek fram að ég ekki þeirra skoðunar. Já, ég meina ég hef heyrt ýmislegt meðalans þetta. Ég sagði það bara mjög skýrt og hef sagt það allan tíman að ég tel að það þjóni ekki tilgangi okkar núna ef við viljum horfa á íslenska fjölmiðlun sem mikilvæg málaflokk sem að stendur fram fyrir alveg gríðarlega flókinni utanakomandi samkeppni frá aðilum sem ekki einu sinni fjölmiðlar en matriða hlutina þannig að þá ekki rétti tímapunktin að veikja RÚV, sérstaklega ekki þegar að ég hef ekki fullvissi fyrir það að myndi styrkja aðra. Þannig að það kom bara ekki til greina og þess vegna teflum við þessu svona fram. Ég bendi á líka að Ísland held ég í 17. eða 18. sæti skiluru alþjóða blaðamannasamtakana yfir fjölmiðla frelsi. Það rosalega vondu staður að vera á sérstaklega þegar að þú horfir á að hin Norðurlöndin raða sér í efstu 4-5 sætin. Grafalvarlegt mál. Það sem að einkennir fjölmiðlun í þessum löndum sem að raða sér á topp 10, það eru allstaðar lönd sem að hafa mjög sterkt opinbert almannaútvarp. Og ég tel þess vegna einhver má kalla það hugleysi, ég kalla það raunsæi og jafnvel kjark að þora að standa gegn þessum háværu röddum það að það sé nauðsynlegt að veikja ríkisútvarpið. En ég vil gjarna styðja aðra. En þeir sem að fá mesta styrkin Árvakur sem að í eigu stórútgerðarinnar sem að keypti blaðið til þess að halda tilteknum sjónarmiðum. Óskar Magnússon lýsti því nú fjálglega. Sagði að markmiðið væri það að forða því að við gengum í Evrópusambandið og tækjum upp evru og forða breytingum á fiskveiðistjórnarkerfinu og öðru slíkum. Þannig að það var keypt í pólitískum tilgangi. Já. Þetta stærsti styrk þeim. Síðan það Sýn sem að það einhverjir svona hópar fjárfesta sem alltaf að glíma við að ég bara hef búin að missa þráðinn á því hver yfir núna. Það verður verið svona átök innan Sýnar. Það sem að einkennir þessi fyrirtæki, ein spurningi væri á hverju ríkið að styðja auðmenn til að eignast fjölmiðla.
Sko, ástæðan fyrir því að við erum að styðja fjölmiðlun yfirleitt að hún bara gegnir alveg ótrúlega mikilvægu hlutverki í samtímanum og sennilega meira og stærra hlutverki heldur en oftast áður. En það er áhugavert að þú nefnir þetta í sömu setningunni, þú nefnir þarna fyrirtæki, fjölmiðlafyrirtæki sem vissulega í eigu sterkra aðila sem eru tengdar ákveðnum atvinnugreinum og þú nefnir Evrópusambandið. Við erum að fara núna á næsta ári ef að öllum líkum lætur í kosningu hvort að Ísland eigi að verða aðildarþjóð eða ekki. Við viljum helst að gera það páskarna til að bara, við séum ekki 1,5 ára að rífast með ESB. Já, lefum nú aðeins að klára. Við höfum nefnilega alveg ágætt þessi reynslu af fjölmiðlun og fjölmiðlum sem að eru hallir undir mjög fyrirframgefna skoðanir. Við þekkjum öll flokksblöðin og þessi dagblöð sem hafa verið gefin út voru nú gjarnan rekin af aðilum sem að höfðu líka stór umsvif annars staðar í atvinnulífinu. Ég treysti hins vegar ritstjóru þeirra og ritstjórnum ágætlega. Það er hins vegar miklu auðveldara fyrir okkur að fóta okkur í umhverfi þar sem við getum þá leiðrétt fyrir þessu ef að eignarhaldið er skýrt og klárt og við vitum hvert það þá getur almenningur séð það og hefur yfirleitt næga dómgreind til þess að leiðrétta aðeins fyrir því. Veit hvaða hagsmuna viðkomandi fjölmiðl er að reka. Það er hins vegar miklu flóknara ef að umræðan fer að stjórnast út frá fréttum í samfélagsmiðlum sem eru búnir til af gervigreind, sem eru búnir til af erlendum ríkjum, sem eru búnir til af einhverjum nafnlausum hópum sem veist ekkert hverjir eru. Ég man þá tíð þegar að Morgunblaðið, Tíminn og Mogginn komu allir inn bréfalúguna heima hjá mér og ég bar út Tímann mér segja. Mjög fljótlega þegar ég var unglingur, þá fannst mér ekki erfitt að átta mig á því að þetta voru blöð sem voru gefin út í ákveðnu tilgangi og þú vissir hverju það voru, þú vissir hvaða flokkar stóð á bakvið, þannig að ég hef ekki áhyggjur miklar af því. Sko, mér finnst alveg grundvallar munur á því að þessi blað gefið út af Framsóknarflokknum sem er fjöldahreyfing, byggði á samvinnuhreyfingunni og djúpa rætur í íslensku samfélagi, heldur en að séu hagsmunir einkaaðilar sem í fyrirtækjarekstri og vilja auðgast. Ég átta mig alveg á því að það er munur á. Ég var bara að taka þetta sem dæmi það að aðalatrið að eignarhaldið sé skýrt og augljóst öllum sem að lesa fréttina það sé ekki almannafé og fært útgerðinni til þess að þau geti keypt fjölmiðla. Við erum að styðja ritstjórnarkostnað hjá fjölmiðlum í landinu. Við munum gera það með almennum hætti. Ég held að það væri miklu meira athugavert ef að ráðherra eða stjórnvöld færu sem sagt að hlutast til með sértækum hætti einstaka fjölmiðla í staðin fyrir að búa til almenna leikreglur. Við getum líka brugðist við þessari gagnrýni með þeim hætti að segja bara við ætlum ekki að styðja fjölmiðlun. Ég ætla ekki að vera sá ráðherra sem gera það ekki. En þá flytur náttúrulega ennþá meira vald til þeirra sem hafa peningana til þess að reka fjölmiðla. Nákvæmlega, og við stefnum þess vegna að því að í árslok 2022 þá verðum við búin að tvöfalda stuðning til einkarekinna fjölmiðla. Og þar með Morgunblaðið. En ég er bara að því út að tala til dæmis ef við tökum til þess að Bandaríkin. Ef við erum horfa á skaðan af þróun fjölmiðla þar, þá er það ekki síst uppkaup ríkra aðila á fjölmiðlum. Já, þeir hafa nú verið fyrirferðar miklir í fjölmiðlarekstri síðan ég man eftir mér erlendis. Þannig þú er ekki áhyggjur af því að taka skattfé og færa útgerðinni til þess að geta keypt fjölmiðla? Ég er ekkert að færa útgerðinni neitt. Það eru eigendur, það eru þeir sem að fá það. Ég er ekkert að færa útgerðinni neitt. Þú getur alveg lagt þetta þannig upp, skilur. Ég meina að þú hefur sjálfur verið ritstjóri á stóru dagblaði sem var í eigu auðugra aðila. Sem að var skráð félag, að ég tók þátt í því að ég trúði því að það væri hægt að bjarga fjölmiðlunum með því að vera í hluta skráðu félagi. Leifarnar að því er inn á sín og ég hef ekki þá trú lengur. Ég gerir hins vegar ráð fyrir því að þetta fólk hafi ekki getað labbað á teppi hjá þér og sagt þér fyrir verkum. Ég bara treysti þér það mikið.
Ja, það var munur á því að þá gat fjölmiðlunin rekið sér sjálf með sjálfsafla sem ekki lengur núna, þar sem að henni ríku að gefa fjölmiðlunum til þess að halda áfram. Ég held að Morgunblaðið hafi tapað svona 1 milljón á dag. Aðalatriðið finnst mér vera það að við vitum hverju eiga þessa fjölmiðla, að við áttum okkur á því að við erum í stöðu þar sem við erum í samkeppni við við öfl, við miðla, jafnvel við ríki sem að hafa hagsmuni að því að grafa hér undan stöðuleika. Og það miklu hættulegri hlutur. Þess vegna held ég að sterk fjölmiðlafyrirtæki á Íslandi sem eru með opið og gagnsætt eignarhald hver sem á þau, að þau skipti alveg máli hér í landinu. Mér langar aðeins að víkja orðum Chomsky sem að segir að í raun í fullkomnu samfélagi þá ætti ekki að vera neitt munur á bara opinberum stuðningi við fjölmiðlun í ljósi þess að fjölmiðlun sé slík burðarstóð í samfélögum stundum kölluð hornsteinn lýðræðis. Einn af þeim væntanlega. Já, að við sjáum ekki eftir peningum sem að fara í kennara sem mennta börnin okkar, við sjáum ekki eftir peningum sem fara í heilbrigðisþjónustu og samkvæmt Chomsky þá ættu við að reyna að tileinka okkur þetta viðhorf gagnvart fjölmiðlun að ríkinu bara beri að halda út í þannig aðstæðum að fjölbreytt flóra fjölmiðla starfi. Þetta sagði hann nú áður en auglýsingatekjurnar hrundu hér innanlands og áður en áskrifenda þróunin var slík að við höfum séð hér tölur það að fæstir Íslendinga eru tilbúnir að greiða sérstaklega fyrir fréttir og mikilvæga fjölmiðlaþjónustu, fréttaþjónustu á sama tíma og einhverja kannanir sína 70% Íslendinga er á Netflix. Og þannig að forheimskuvæðing og annað slíkt sem getur ógnað samfélögum virðist vera fyrir hendi sem aldrei fyrr. Þú segir réttilega að þið séu að taka við gömlum syndum Ég kallaði það ekki syndir. Nei, en það mátti áður skilja það mátti áður skilja að þetta hefði verið frekar lítill stuðningur, ekki satt? Ég meina, ég augljóslega tel ég það vegna þess að ég er aukan. Oflítill sem sagt. Nú erum við að leggja það til að það verið skapaður einhver smá fyrirsjáanleiki með því að það komi fram aðgerðir sem að verði til 5 ára. Við erum hins vegar með endurskoðunar ákvæði eftir 2 ár. Við vitum að þetta er síkvikt umhverfi og það þarf örugglega að koma með nýjar aðgerðir, það þarf að breyta þeim og það þarf að laga. Það þarf að hlusta á sjónarmið sem að meðal annars hér koma fram. Já, það er áhyggjuefni þegar að 12-14% af Íslendingum er tilbúið til þess að kaupa vöru eins og vandaða fjölmiðlun á sama tíma og hlutfalli er 50-70% hjá nágrannlöndunum. Það er meðal annars það sem við viljum fara í. Sumt af þessu er ekki beitt peningalegu stuðningur. Það er meðal annars svona hlutur sem að er auðvelt að gera lítið úr eins og bara almenn vitundavakning en líka efling menntunar og fagþekking á blaðamennsku. Allt þetta þegar það kemur saman skiptir alveg miklu máli. Ég er með hugmyndir áskrift og auglýsingakaup ríkisins með hvað hætti við sínum gott fordæmi. Það er fullt af litlum mólum. Það er auðvitað mjög auðvelt að fara Hefur það skilað einhverjum árangri? Ég meina, þú veist, já, ég held að á endanum munum við ná saman það, allavega svona, þú veist, stjórnaráðið. Við höfum byrjað á þessi... Það kannaði á morgun hvort að menningaráðunandi kaupi áskrift af samstöðinni, menn að við getum sagt frá því annað kvöld. Við höfum byrjað á þessi okkar ráðuniti. Það er svo sem ekki stefna áskriftir á einstökum miðlum sem við höfum hrint í framkvæmd. Það er ágætis hugmynd og kemur vel til greina, en við höfum hætt að kaupa sem sagt af þessum samfélagsmiðlum. Nei, þetta er ekkit endilega stóru peningarnir í þessu samhengi sem við erum að tala um. En þetta eru spor sem að þarf að stíga En Logi, þú veist að eina ástæða þess að Íslendingar mælast með miklu lægra hlutfall en nágrannaþjóðirnar í þessar tölfræði sem þú nefndir er svo að við erum með vísi með galopnar fréttir fyrir alla, við erum með MBL með galopnar fréttir. Það er munurinn á Íslandi og Norðurlöndum. Það má setja mjög stórt spurningamerki við þetta þegar kemur að litlum miðlum sem er að reyna að biðla til almennings að fá áskriftir. Samanburðurinn þetta leikurinn er ójafnari.
algjörlega og ég meina, þú veist, ég held að það sé bara mjög mikilvægt að við vinnum að því saman, held ég, stjórnvöld og fjölmiðlar og almenningur að það þróist hér umhverfið þar sem að það þykir eðlilegt að rukka fyrir vinnu og sölu á vöru eins og þetta ég meina ég vakna á morgnana og rúlla svona yfir íslensku fjölmiðlana, ég rúlla líka yfir norsku fjölmiðlana og einhverja dansku, þar þarf þetta að borga sko. Og þetta ekki stórar upphæðir, þetta eru einhverja nokkra krónur skilur fyrir mánaðar áskrift, þannig þetta auðvitað líka í New York Times og öðrum. Og einhver geti sagt við þig að ákveðja þú að styrkja Vísi og MBL til þess að halda út í þessu módeli. Með því að opna það. Já, með því að hafa opið sem að grefur undan möguleikum aðra til að selja áskrift, veldu því að bara 14% Íslendingar til að borga áskrift, það með 54% í Noregi, ég meina krafan ætti að vera að þú þið verið að loka MBL og Vísi. Nú ertu að biðja með að rata svo gullin meðalvega, ég veit ekki hvort ég myndi hafa mig í gegnum vikuna þar. Þú veist, það alltaf hægt að fordæma fólk fyrir að lesa það sem í opinni dagskrá. Ég meina það fullt af fólki sem ekki áskrifað samstöðunni hlustar á hana hérna. Nei, ég er að segja en við ættum eiginlega hvetja hana til þess vegna þess að ég held að almenningur gerir sér ekki almennt grein fyrir því í rauninni. Þú veist, mikið af fólki á bara erfitt með að ná endur saman og það þarf að horfa í hrein og krónu. Það augljóslega velur og hafnar. Síðan annað fólk eins og ég og fleiri sem að höfum ráð á þessu en gerum það ekki og það þarf eiginlega einhvern veginn að útskýra það fyrir okkur, þetta skiptir máli. Við erum meðal annars að boða það í vor að sem sagt, taka á ólöglegri sjóræningjastarfsemi sem að ég held að kosti fyrirtækin hér innanlands 4 milljarða ári skils mér. Það engin af þeim aðilum sem að nýta sér hana sem beinlínis með einhvern einbeittan brotavilja. Ég held að ekkert af þessu fólki myndi labba inn í bókabúð og stela bók og labba með hana út. Þetta hugsunarleysi og vitundavakning getur alveg skilað alveg helling þar. En Logi, ég veit að þú var eftir svona mínútu eða 2 með okkur. Það 3 ár. Þú þarft að fara annað, eða 3 ár. Sko, ég náði ekki að klára þetta með Chomsky að sko, maður skildi ætla að nú væri stund neyðar heimilsins hjá stjórnvöldum, ekki síst í ríki eins og okkar. Við höfum upplifað þá tíma, ég og Gunnar Smári, þegar voru margar mjög fjölmennar ritstjórnir með dagskrárvald að dekka mál frá öllum hliðum og okkur líður eins og þetta sé eiginlega bara allt komið annarkvort í sérhagsmunni eða svona þægilega samfélagsmiðsútgáfu sem ruggar ekki bátum og veitir valdinu ekki aðhald. Ræðið það aldrei í ríkisstjórninni að þurfi eitthvað meira en þetta sem þú hefur verið að kynna, bursið frá því hvernig útfærslan verður svo? Jú, við ræðum þá oft og iðulega með hvaða hætti skilur við getum stutt betur þessa lýðræði stoðir sem við eigum í samfélaginu og fjölmiðlar eru sannarlega hluti af þeim, einn af hornsteinunum, ég alveg sammálaður það. Við erum þó allavega að boða verulega innspýting og verulega stuðning. Ég fulla bara samúð og skilning með því að sitt sýnist hverjum og fólk myndi vilja sjá þetta öðruvísi einhverjir, aðrir eru ánæðari. Við erum ennþá með opin eyrun gagnvart ábendingum, sérstaklega varða minniháttar hvað ég maður segja, hugsunar villu sem við erum kannski að gera. Það alveg sjálfsagt mál. Ég held að einmitt vegna þess að þau sem sitja með mér í ríkisstjórn, þau átta sig á mikilvægi íslenskrar fjölmiðlunar, sé ástæðan fyrir því að ég fengi svona nokkuð jákvæð viðbrögð við því að bæta við stuðningin. Reinn munur á kerfunum stuðning bókaútgáfu og kvikmyndum og svo blaðamennskum. Að í blaðamennskunni þá fer allur styrkurinn til útgefanda, til þeirra sem eiga fyrirtækin. Við höfum rithöfundasjóð þar sem að frumsköpurinn styrt sem að leið raunverulega styrkur til bókútgefandans og bóksalans og prentarans og allra sem kerfi sem hefur verið mjög jákvætt að síðan hafa komið til viðbótar endurgreiðslur upp á 25% af útgáfukostnaðinum sem að útgefandi fær.
Í kvikmyndum það líka þannig að fyrstu styrkinir eru styrki sem einstaklingarnir eru að fá bara til handriðstyrkar öðru slíku. Það spurningum sem að þess var hluti af gagnrýni Þórhalds var það að vantaði inn í þessa tillögur stuðning við blaðamennsku. Hvort það hafi ekki komið til tals að gera það. Því að ég hef verið að benda á að 46% fyrir ekki að styrkjum að fara til þessara stóru fyrirtækja, það sem eru undir eignarhaldi og stjórn fólk sem hefur aldrei byggt upp fjölmiðla eða aldrei gert það. Þetta er bara keypt gamla fjölmiðla og ég get setið hérna og gagnrýnt hvernig þeir hafa haldið á því að það er hægt að benda á að þeir eru ekki vexti þessi fjölmiðlar, þeir verðast vera frekar í hægu, örgu undanhaldi. Verður ekki að horfa til þess að blaðamennska er líka fag okkar blaðamannana, ekki bara þannig að við séum þjónar þeirra sem að hafa komist í það aðstöðu að geta keypt sér fjölmiðla. Þannig að þetta er líka þetta er skökk svona lýðræðisleg sýn á þetta. Já, hérna ég lít nú reyndar ekki á það þannig að þeir blaðamenn sem eru inn á ritstjórnum þessara stóru miðla sem þú ert augljóslega að vísa til sé einhverju þjónar einhverja hagsmuna afla. Þetta eru mjög mikið af hæfu og góðu fólki þar. Hins vegar Stefán Einar og Andrés Magnússon í almannahagsmunum en ekki sérhagsmunum. Hins vegar ætla ég að segja það að mér finnst þessi gagnrýni Þórhalds algjörlega þess virði að skoðana. Nú það ekki þannig að ég sé sammálunum það. Við erum einmitt að styðja blaðamennsku og ritstjórnir með þessum aðgerðum okkar. Hins vegar sú hugmynd sem hann hefur verið með og reynda blaðamannafélag Íslands líka að það verði til einhver sjálfstæður svona blaðamannasjóður þar sem að blaðamenn geta sótt í, ekkert ósvipað þó rithöfundum eða myndlistamönnum eða tólistafólki. Mér finnst það komið til greina og það verður örugglega meðal þess að við skoðum núna á næstunni með hvaða hætti við getum elt það. Það mætti taka upplýsingafulltrúana sem að vinna hjá stjórnarráðinu og setja launir þeirra inn í slíkan sjóð og útluta það. Það eru alltaf fleiri blaðamenn sem að vinna hjá ríkinu. Þetta er nokkuð tíminn hefur verið. Nú get ég alveg sagt þér það, Gunnar Smári, að bara eftir 12 mánuði í þessu nýja starfi mínu þá áttaði ég mig nú á því að það er algjörlega nauðsynlegt að hafa upplýsingafulltrúa sem að svara fyrirspurnum utanifrá og þeir vinna alveg sannarlega fyrir laununum sinni. Vegna þess að meðal þess sem við eigum að gera í ráðuneytinu, það er að afla gagna og birta í rauninni gögn sem að beðið ef að þau falla ekki undir einhverjar undanþágur. En ég skaut þessu inn, vegna þess að ég held að það væri talið saman að þá hafa aldrei verið fleiri blaðamenn í vinnu hjá hinu opinbera. Gallinn er sá að fæstir þeirra eru að búa til fjölmiðlun eða er að vinna í svona eins og við erum vanir að vinna á ritstjórnum, heldur eru að vinna inn í stofnunum, inn í ráðuneytunum við að reyna að stýra upplýsingaflæðinu með einhverjum hætti, góðum vilja sjálfsagt að svara upplýsingum og eitthvað fleira, en það er nýja kostnaðurinn við blaðamennsku eða fjölmiðla eða upplýsingadreifingu, hann er ekkert minni núna heldur en var fyrir 30 árum. Þetta sýnir okkur í rauninni miklu frekar það að blaðamennska sem grunnur, hvort sem að hann er fengin úr skóla eða bara úr lífinu og í gegnum vinnu. Hann er greiðlega dýrmætur. Blaðamenn geta þess vegna starfað mjög víða og fæst fyrirtæki sem eru á stærri gerðinni treysta sig til þess að starfa á þess að hafa fólk, kollega ykkar á sínu snærum og ég held að það sé alveg óþarf að gera það eitthvað tortryggilegt. Þetta fólk er að sinna bara mjög mikilvægu hlutverki sem er að halda hlutunum svona eins gegnsæjum og hægt er og í samræmi við lög. Það verða loka orðin, Logi, kæra þakki fyrir komuna. Það er gott að heyra það að það kunni að gæta einhvers miskilnings í framsetningu þessara upplýsinga og mögulega sé samstöðin, það sé eitthvað ákveði sem að er ekki ætlað að útiloka samstöðina. Það er ekkert þarna sem er ætlað eða beint að einum eða neinum. Það eru sjónarmið sem hafa komið fram. Það eru sjónarmið sem komið fram og eins og ég segi, ég meina, við erum hérna til samtals athugasemdir, auðvitað erum við það. Kæra þakki fyrir komuna, Logi, gangi þér vel. Takk sem við leiðis. Og takk fyrir Gunnar Smári og við höldum áfram hér eftir andartak með nýjan kafla ekki frá langt. Þú ert að hlusta á Samstöðina.
Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, herðu, við ætlum að tala sænska pólitík. Við verðum mögulega að gera það á þessu ári því það kosið í Svíþjóð í haust, í september, ef ég man rétt. Hingað kominn Steingrímur Jónsson sem hefur lengi verið sveitarstjórnarmaður í Lundi fyrir Vinstriflokkinn, ekki? Jú. Og það fyrirkomulag í Svíþjóð að þið bara kjósið allt sem hægt að kjósa á sama degi. Já, það hefur verið svoleiðis í langan tíma að það kosið til þings og til hérasþinga og til sveitarstjórna sama daginn og það lögbundið, það kosið, það annar sunnudagurinn í september, 4. hvert ár og ef til þess kæmi að það þyrfti að rjúfa þing, þá kosið til þing sem bara fyllir út þann tíma sem átt að vera, þannig að við getum hér og nú sagt alveg nákvæmlega hvenær verður kosið árið 2030, 2032. Hérna stundu kvarta yfir því að sé verið að kjósa á hausti til, ekki þótt góðu tími, en Svíar vilja kjósa í september. Já, það hefur verið allengi kosið svoleiðis, þannig að menn hafa sumarið fyrir sér í kosningabaráttu og ágústmánuður sérstaklega skemmtilegur því það náttúrulega gott veður og þá eru flokkarnir, allir flokkar með sínar kosningaskrifstofur úti á torgum og bara góð stemning og í góðu veðri. Nú þið í sveitarstjórn, hérna það oft þannig að landsmálin eiginlega fljóta yfir og ég veit að mörgum sveitarstjórnarmönnum finnst það oft miður. Ég veit til dæmis, við getum sagt til dæmis sjálfstæðismenn í Reykjavík voru ekki hressi síðast þegar að Íslandsbankasala Bjarna Benediktssonar flæddi yfir kosningabaráttuna og mótaði einhverju leyti. Ég hugsa að það sé rétt hjá þeim að við mist svona einn borgarfulltrú allavega út af það. Þið sveitarstjórnarmenn, þið dettir náttúrulega svolítið í baksætið í fjölunni. Jú, það fyrst og fremst sjónvarpið og útvarpið að þar aðal áherslan á landspólitíkinni og það þarf að vera eitthvað mjög sérstakt ef sveitarstjórnarmálin komast þar inn af því þar eru líka sveitarfélögin eru með mismunandi mál í gangi, það eru mismunandi aðstæður og mismunandi áherslur og það mjög erfitt að komast í ríkisfjölmiðlana með kosningamál sem snerta sveitarstjórnirnar. Þannig að kannski Stokkhólmur og Gautaborg og þar með upptalið. Já, það helst þessar stóru borgir og Malmö kannski líka og það líka dálítið öðruvísi dreifing á fylginu á landsvísu og í sveitarstjórnum eins og sennilega hér en það sér að stórborginna til dæmis að þar vinstriflokkurinn miklu sterkari heldur en á landsvísu af því að það eru þá eru gamlir sveitamenn sem kusu alltaf sænska miðflokkin, Senterpartiet, Framsóknarflokk, Svíþjóðar og þannig að Lundur til dæmis var með 11% fylgi í síðustu kosningum fyrir þarna 4 árum en á landsvísu með rúmlega 7%. En Lundur háskólabær, eða ekki? Lundur háskólabær. Á Skáni. Já. Þannig að þetta á íhaldssömu svæði en það með það ekki það eins í Bandaríkjunum að þú getur verið með svona rauð fylki en síðan eru borgirnar bláar sem að demokratar hafa völdin í borgunum þótt að republikanir stjórnir umhverfað fylkinu. Er öðruvísi pólitíkin í Lundi heldur en í nærsveitum? Hún öðruvísi, það kannski fyrst og fremst það að menntunarstigið í Lundi mjög hátt. Þar sem sagt stærsti háskólinn í Svíþjóð, það líka eitt stærsta sjúkrahúsið í Svíþjóð og svo eru þarna ýmis sprotafyrirtæki sem eru þarna og það tiltölulega lítill iðnaður. Það voru þarna verksmiðjur fyrir Tetra Pak sem búa til umbúðirnar og það meira og minna flutt úr
borginni. Þannig að menntunarstigið mjög hátt, en hins vegar í bæjónum þannig í kring, þar allt öðruvísi, þar eru miklu fleiri iðnaðarmenn og sérstaklega þá bændur og fólk sem tengt landbúnaði. Og þar njótu svíþjóðdemókratar mikils fylgis á Skáni, er það ekki þeirra höfu í eiginlega? Sprotnir þaðan eiginlega? Já, þeir eins og þeir hittust þar upparlega einmitt í háskólanum í Lundi og eru úr dreifbýli en náðu saman þar og fjölmennustu eða stærstu vígi þeirra dreifbýlið. Stórborgirnar eiga þeir erfitt með og til dæmis þeir eru með yfir 20% fylgi á landsvísu en þeir eru bara með kannski 5 eða 6% í Lundi. Þannig að þeir skipta ekki miklu máli í pólitíkinni í Lundi, en þeir skipta töluvert miklu máli og réðu í hvaða ríkisstjórn situr núna til dæmis. Já, það er alveg hárrétt. Þeir hafa ekkert að segja í Lundi, það enginn sem vil vinna með þeim þar og það ekkert vandamál, það hægt að setja það út í horn, en þeir eru næststærsti flokkurinn á þinginu og hægri stjórnin sem situr núna, hún situr í skjóli þeirra. Það eru 3 flokkar sem mynda ríkisstjórnina og þingmannafjöldi þeirra samtals lægri heldur en hjá sósíaldemókrötunum. Bara sósíaldemókrötunum eru með fleiri þingmenn heldur en allir stjórnarþingmennir, en svo njóta þeir stuðnings svíþjóðdemókrata sem sagt líka að stjórni á bakvið tjöldin og einhver sagði að þetta væri besti valkosturinn að stjórna landinu án þess að þurfa að taka ábyrgð. Já, það reyndist danska þjóðarflokknum betur heldur en að vera inn í ríkisstjórn. Já, einmitt. Já. En þú veist, ef maður að mæla það hvort að fylgir inn í af þeim, að þú getur haldið fylginu frekar uppi með því að láta stjórn sitja í þínu skjóli. Já. Án þess og geta svo bara lyft upp höndum og ekki borið ábyrgð á neinu sem stjórnin gerir. Já, þegar kom upp einhver leiðindamál, þá það ekki þeirra vandamál, en þá það ríkisstjórnin sem situr í súpunni. En þetta flokkur sem að svíþjóðdemókratarnir, þeir voru með rúmlega 20% í síðustu kostingum og eru með það svona meira og minna í kostingum. Já. Það ekki eins og þessu að vaksa, en hinir flokkarnir sem sitja í skjólið þeirra í ríkisstjórninni, þeir eru allir að tapa, fylgið ekki? Þeir eru að tapa og það dálítið athyglisvert að könnun sem var gerð á fylgiflokkarna núna í desember, var allur desember mánuður notaður til þess að kanna fylgiflokkarna, að þá eru mótiratar, hægri flokkurinn sem svo stærsti og það sem forsætisráðherrann þeir svona halda sínu fylgi og þeir eru 3. stærsti flokkur í Svíþjóðdemókratarnir eru orðnir stærri. Já, en hinir 2 flokkarnir frjálslyndur flokkur og kristdemókratar, þeir hafa verið að tapa og sérstaklega frjálslyndir sem hafa mælst langt undir markinu sem þarf til þess að komast á þing. Það eru 4% og þeir eru að mælast með 2%. Og í þessari desemberkönnun þá mæltust kristdemókratar líka undir 4%. Þannig að það mjög spennandi. 3,9, það kannski... Já, það er kannski ná að stökkva fram eins og hlaupararnir í lokin. Jú, þeir hafa sýnt það á undanförnum árum að þeir eru mjög skæðir í kosningabaráttu. Þeir hafa mælst illa á kjörtímabili og svo náðu sér á strik og sennilega verður það svoleiðis með þá núna, en frjálslyndir hann hefur verið að mælast með 2 og 3% fylgi allt kjörtímabilið, hefur aldrei komist yfir 4% sem þarf til þess að komast inn. Þeir eru í útrýmingahættu. Þannig að þeir eiga nú eftir að hverfa. Það allar líkur á því. Og til að vera næsta víst. En það sem líka spennandi í þessari könnun það að sósíaldemókratar þeir mælast þarna langstærstir með 35% atkvæða. Sá sósíaldemókrataflokkur í Skandinavíu sem hefur það best. Já, alveg. Hinnir eru náttúrulega í ríkisstjórn í Danmörku og Noregi og hafa það ekki gott. Nei, þeir alveg tvímælalaust. Sérstaklega í Danmörku eru við bara alvarlegri kreppu. Já. Skítöpuðu sveitarstjórnarkosningum og að mælast núna undir 20% sem þeir upplifa ekki sem góð tíðindi. Nei, og eru í erfiðum málum út af því að þeir eru í forsvari fyrir ríkisstjórnina og þurfa að taka á sig
alls konar mál. Danir hafa verið mjög miklu stuðningsmenn Bandaríkjastjórnar og nú þegar Trump ætlar að taka Grænland þá eru þeir í vondum málum. Þeir geta ekki gefið skít í Trump og þeir komast einhvern veginn ekki út úr þessu og svo hefur verið bent á að kannski endar þetta með því að þeir missa Grænland en að Grænland verði ekki bandarískt heldur að Grænland verði sjálfstætt og það heilmikill stuðningur við það á ýmsum stöðum að það endi svoleiðis. Þeir líklega mun ekki ná að verða sjálfstætt nema með eiginlega samþykki í Bandaríkjana. Nei, það er allar líkur á því að á sinnátt eins og var þegar Ísland varð lýðveldi 1944. Og við erum kannski að renna upp fyrir okkur núna í hverju felst sjálfstæði okkar, það því að við erum raunverulega bara í skjóli Bandaríkjanna. Svo er það er svo eftir annar mál. Það sjálfstæði sem að þeir láta okkur fá. Já. Herðu, en hérna það er ríkisstjórn þarna sem að saman að fylgi flokkana sem er í ríkisstjórninni náttúrulega nær varla fjórðungi fylgis. Hvernig getur slík ríkisstjórn stýrt landi sem að hefur svona lítinn stuðning? Já, hún nýtur þess að Svíþjóðardemókratar verja hana falli og hafa mikil áhrif á innflytjendamál og ýmislegt sem er þeim kærkomið og sem er líka mikið vandræðamál fyrir ríkisstjórnin og sérstaklega fyrir frjálslyndaflokkin sem er eiginlega alfarið á öðru spori heldur en Svíþjóðardemókratarnir og nú hafa Svíþjóðardemókratar en hefur fórnað í öllum sínum málum til þess að halda ríkisstjórninni í gangandi. Jú, og Svíþjóðardemókratar eru lítið hrifnir af frjálslyndaflokknum þannig að þeir koma ekki sínum málum. Frjálslyndaflokkurinn hefur verið með umhverfisráðuneytið og þar eru einlægar hugsjónir á bakvið sem ekki ná fram af því að Svíþjóðardemókratar þeir mótmæla því að það sé eitthvað að gerast eða allavega það sé ekki af mannavöldum og þess vegna þurfi ekki að gera neitt, ekki draga úr mengun eða einu eða neinu. Og Svíþjóðardemókratar þeir hafna loftslags vanni. Já. Þeir eru á móti innflytjendum. Já. En eru svo bara svona eins og nýfrjálshyggjuflokkur vill styðja auðvaldið og styðja hinn sterka í viðskiptalífinu. En þeir eru myndur segja að vera líkir miðflokknum. Já, það er mjög margt svipað með það sem kannski skilur Svíþjóðardemókratana aðeins frá íslenska miðflokknum er að Svíþjóðardemókratandi þeir eru mjög margir sósíaldemókratar, fyrrverandi sósíaldemókratar og þeir styðja velferð á þjóðfélagið og sem flækir þetta náttúrulega ennþá meira það er mjög erfitt fyrir sósíaldemókratana að ná aftur þeim félögum sem hafa farið yfir til Svíþjóðardemókrata og sænska ASI hefur mist mjög marga af sínum félagsmönnum yfir á Svíþjóðardemókrata. Sem er almennu félagsmönnum, ekki fólksmönnum. Þannig að þessu leyti eru Svíþjóðardemókrata líkir danska þjóðarflokknum eins og hann var allavega, það sem var við viljum velferð fyrir okkur en ekki hina. Já, og vandræðin í velferðinni er alfarið útlendingum að kenna fullir það þeir og þess ná að losna við útlendingana og þeir hafa núna síðustu mánuði verið með tillögu sem er eins og að fara í gegn að það á að styrkja útlendinga til þess að þeir fari heim 350.000 sænskar krónur og það er þetta margfalda það þá með 13 til þess að fá íslenska upphæð þannig að það eru svona 5 milljónir eitthvað svo liðs sem hver og einn á að fá ef hann fer. Og lofar að koma aldrei aftur. Já, þeir hafa ekki talað um það hvort á að endurgreiða það ef það koma aftur en núna hafa reynda verið að Og heldur að þetta sé að fara í gegn ríkisstjórn? Þetta er að fara í gegn.
en þeir eru reynda búin að þrengja þetta aldrei núna því að það voru ýmsir sem voru að grínast með það, meðal annars ef ég, að nú geti ég loksins flutt aftur til Íslands og fengi þarna bara borgað fyrir að fara, en þá var sagt að þeir sem hafa komið frá Evrópubandalagslöndum, það gildir ekki þá, þeir sem hafa vinnu, það gildir ekki þá, þeir sem eru sænskir ríkisborgarar, það gildir ekki þá. Þannig að þá er þetta orðið miklu minni hópur sem að ræða og það er náttúrulega sá hópur sem hefur lent utan við kerfið og lifir eiginlega nánast á einhverju hliðarlínu sem er mikið vandamál og allir flokkar eru meðvitaðir og vilja leysa. En kannski ekki svo mikill fjöldi eða hvað. Það er stundum í tillögum þessara flokka þá er eiginlega ekki hægt að sjá eitthvað svona að planið muni hafa eitthvað teljandi áhrif. Þetta er fyrst og fremst eins og tjáning að hér sé fólk sem er að lifa á kerfinu og hér er fólk sem að er að grafa undan okkur og frekar heldur en að það sé raunverulega þetta benda á hvar hópurinn er eða eitthvað aðgerðin þessu raunhafar. Já, þetta er ekki neitt stórt vandamál. Eins og segir, þetta er tiltölulega fámennur hópur og það er alltaf tekin allur innflytjandi hópurinn, flestir af þeim eru í vinnu og gera mikið gagn og allt það og svo er kostnaðurinn að hann er margfaldaður með þessum stóra hópi sem er náttúrulega út í hött og það hefur verið bent á það að þessi lausn með því að borga fólki fyrir að fara aftur heim og það er heilmikið batteri sem þarf í kringum það til þess að stjórna því öllu að það muni kosta miklu meira heldur en stuðningurinn sem þetta fólk fær frá hinu opinbera. Þannig að en það kannski ekki markmið, kannski vilja Svíþjóðardemókratar bara fá þetta fólk í burtu? Þeir vilja örugglega fá þetta í burtu en þetta er fyrst og fremst svona eins og heitir á sænsku svona plakatpólitík að menn halda einhverju fram, menn eru með einfaldar lausnir á flóknum málum og það eru því miður allt og margir kjósendur sem falla fyrir því og það sjáum við líka hér að það eru ýmis vandamál hér sem stjórnmálumenn hafa lausnir á og vonast á til þess að fólk kjósi þá og svo þegar þeir eru komnir í stjórna þá uppgötaði þar að tilveran er ekki eins einföld eins og hugmyndafræði þessara flokka. En konunni sem að þú vitnaði til að þar er Rauða blokkin með 52,5% en kalla nú ekki Bláu blokkina því að það er ekki formlegt sem að Svíþjóðardemókratarnir tilheyra þeim en hinir flokkarnir eru með tæplega 46%. Þannig að og í stjórnarandstöðunni þá hafa sósíaldemókratarnir vaxið og þeir eru eiginlega að taka vöxtun til sín. Það er ekki vinstriflokkurinn eða græningjar eða sem eru að vinna mikið á. Nei, það er fórustuflokkurinn í stjórnarandstöðunni sem eiginlega tekur óvinsældi ríkisstjórnarinnar til sín. Já. Það er alveg rétt sósíaldemókratar þeir hafa bætt fylgi sitt allt kjörtímabilið og öll óánægja með ríkisstjórnina fer þangað og vinstriflokkurinn og umhverfisflokkurinn og svo er miðjuflokkurinn sænski framsóknarflokkurinn hann er ekki í ríkisstjórn og hann hefur verið svona aðeins meira núna vinstra megin en slær úr og í eins og er kannski eðlilegt verið framsóknarflokk að vilja vera báðu megin og geta ekki ákveðið en í þessari desemberkönnun þá mælist hann líka undir 4%, rétt undir að vísu en ef það yrði svoleiðis að hann fjalli út af þingi þá myndi það auðvelda mjög vinstri flokkonum sem eru þá svona rauðgrænir kallaðir og af því að sænski miðjuflokkurinn hann hefur verið mjög á móti því að vinstri flokkurinn sé með í ríkisstjórn. Vinstri flokkurinn hefur sett það sem kröfu að annarkvort verði hann með í ríkisstjórn eða hann verði í stjórnarandstöðu. Hann verði ekki stuðningsflokkur eins og hann hefur lengi verið og hann vill vera með. Það selja sér dýrt eins og sagt þar. Já. Og það á eftir að leysa það hvernig það gengur upp ef miðjuflokkurinn vill ekki vinna með ríkisstjórn sem
vinstriflokkurinn á sæti í og vinstriflokkurinn vill ekki vera fyrir utan ríkisstjórn og styðjana þannig að það myndi leysa ákveðin vanda má segja ef miðjuflokkurinn dytti út líka. Það nú frekar ólíklegra heldur en ekki. Þetta er eina könnunin bara ég þarf að fara hérna langt aftur í mars í fyrra þá fóru þeir líka undir 4%. En Frjálslyndir sem svona viðreisnarflokkur þeirra Svía, hann búinn að vera meira og minna undir þessu 4% eiginlega. Já, hann hefur verið undir því allt kjörtímabilið og verið milli 2 og 3%. Þannig hann í virkilegri hættu. Já, það líka annað vandamál sem hann á við að glíma og reyndar miðjuflokkurinn líka að það voruði formannaskipti þar. Miðjuflokkurinn þar var maður sem á rætur í Tyrklandi og heitir tyrknesku nafni sem enginn gat munað. Þannig að það var mjög erfitt og það endaði svo með því að hann hætti og þá kom þarna kona sem hafði gefið kost á sér þegar Annie Lööf sem var flokksforingi í 10 ár eða meira þegar hún var kosin. Þannig að og þessi kona hún var hætt í pólitík og þá kemur hún aftur en svo ofbauðinni það voru einhverjir að djöflast á henni og þannig að hún sagði hún bara býði ekki upp á það að menn væri að terrorisera hana og hún bara óttaðist líf sitt. Annie Lööf var nánast sýnt banatilræði þannig eitt sumarið þegar flokkarnir voru hittust á Gotland eins og þeir gera alltaf á sumrin. Þá var þar maður sem var að leita að henni og svo skautandi bana aðra konu sem þannig að ástandið er alveg skelfilegt að þessu leyti og eftir að þessi kona þessi seinni formaður eftir að hún hætti þá komið þriðja konan og hún þarna ennþá og hún mjög óþekkt og það hafi ekki orðið nein áhrif að því, hún hefur ekki náð að rífa flokkin upp. Og sama með Frjálslyndaflokkin að þar kona sem nýlegur formaður og hún hefur átt erfitt líka með að stjórna sínu liði af því að helmingurinn mjög á móti Svíþjóðademókrötum og svo hinn hlutin sem segir að eina leiðin til þess að flokkurinn ná einhverjum árangri með sín mál sé að sætta sig við Svíþjóðademókrata. Það sé eina leiðin fyrir hægri flokk að vera við völd sé að sætta sig við Svíþjóðademókrata. Því að öðrum kosti þá hefur bara valkosti að búa til ríkisstjórn yfir miðjuna sem ekki mikil hefð fyrir í Svíþjóð. Ekki enn. Nei. Og það ef það verða mikla breytingar á flokkaskipun, ef það eru fleiri en eitt flokkur sem dettur út eða að miðjuflokkurinn og vinstirflokkurinn get ekki komið sér saman eða unnið saman, þá gæti það svo sem alveg farið svoleiðis og þá það í fyrsta skipti sem sósíaldemókratar og móderatar hægri flokkurinn myndu mynda stjórn. Þannig ríkisstjórn hinum megin við sundið. Hún ekki vinsæl. Samanlagt fylgi flokkana þessi komu undir 30% og hún alveg bara, þegar maður að reyna að lesa dönsku blöðina þá sér maður að það bara fullkomið stemmingsleysi kring þessa ríkisstjórn. Hún einhvern veginn En það sem eitt af stóru málunum í Svíþjóð núna varnarmálin, hermálin, rússarhræðslan í Svíþjóð alveg yfirgengileg og það ekki svolítið illa með ykkar flokk? Það hefur farið, það reyndar var það rétt fyrir síðustu kosningar þegar sósíaldemókratar voru í stjórnar í ríkisstjórn, þá var tekin ákvörðun að sækja aðild að NATO og það voru allir flokkar samþykkir því nema vinstirflokkurinn sem vildi ekki og það var engin umræða það var aldrei neitt, þetta var bara sjálfsagt mál og svo gekk þetta og þá átt að fara í NATO með Finnlandi. Finnland fór inn tiltölulega eftirlega en það tók þarna 1 eða 2 ár fyrir Svía að fá sérstaklega Tyrki til þess að fallast á það að Svíar færu þarna inn og þeir náðu því og komust þarna inn eiginlega það leyti sem Trump kemst í valda og fer að draga úr stuðningi við NATO
og vill kannski helst losna úr þessu. Já, NATO lendir í verstu tilvistakreppu sem nokkuð með lendi í. Já. Og engi veit hvað það er. Ég meina, NATO heldur líklega áfram, en það verður ekki í þeirri mynd sem að við nærðum að þekkja NATO. Og líka ef maður bara lítur á kort og hugsa sér hvernig ástandið í heiminum var í kringum 1950 þegar kommunistafóbían var sem vest í Bandaríkjunum, að þá NATO skapað til þess að búa til hring utan Bandaríkin, svoleiðis að Sovétríkin kæmust ekki inn. Og þá voru meira að segja nýlendur Frakka í Afríku voru með í NATO, Alsír og Marokko og Túnis og svona. Og svo þegar þau ríki urðu sjálfstæða þá duttu þau út úr NATO, en annars var þetta hringur utanum Atlantshafsbandalagið, þetta hét líka og heitir Norður Atlantshafsbandalagið, og núna þegar Úkraína meira að segja vill komast með í þetta, þá þeir komnið dálítið langt frá sínu upphaflega markmiði. En finnst þér þetta hafi farið illa með þinn flokk að Svíþjóð sé gangin í NATO og þessi? Það hefur flækt málin mikið, Það eru margir í mínu flokki sem eru mjög skarpir, sérstaklega varðandi Gaza, og þá eru það ekki bara Palestínumenn sem eru mjög margir í Svíþjóð, heldur eru líka Svíjar sem eiga ættir að rekja til Síle og flýðu þaðan og börn þeirra sem flýðu þaðan og þeir hafa verið að nota Facebook og annað og deila með sér einhverju og gyðingasamtök í Svíþjóð hafa verið alveg brjáluð yfir því og þá hefur flokkurinn gugnað á því að standa í lappirnar og stóð til að reka 2 þingmenn flokksins úr flokknum og það endaði með því að þau 2 sögðu af sér. Annar á rætur í Palestínu og hinn og konan hún á rætur að rekja til Síle. Og þú myndir segja að þetta væri fólk sem væri bara að berjast gegn heimsvaldastefnu Bandaríkjanna? Já. En þinn flokkur að byrja að höggva það fólk af sér? Já. Og þá liggur í loftinu að það sé verið að reyna að gera vinstirflokkin samvinnu hæfan í ríkisstjórn og það megi ekkert stuða sósíaldemókrata af því að það það sorglega með sósíaldemókrata sem hefur gerst síðustu 30 árin að þeir hafa algjörlega lúffað fyrir Bandaríkjunum þegar við hjónin fluttumst til Svíþjóðar fyrir 40 árum þá var Ólaf Palme forsætisráðherra og sjálfstæðu utanríkisstefnu. Já, hann sagði Bandaríkjamönnum til syndana og það var gríðarlegu stuðningur Svía við bæði Sameinuðu þjóðirnar en líka við Palestínu og Yasser Arafat var persónlegu vinur sænska utanríkisráðherran sem þá var, Stian Andersson hét hann, þeir voru persónlegi vinir og eftir að Palme var myrtur þá var eftirmaðurinn Ingvar Carlsson hann var miklu mildari gagnvart Bandaríkjunum og svo kemur þá Carl Bildt, hægrimaður og myndaríkisstjórn sem satt þá í 3 ár, þá var kjörtímabilið 3 ár og svo eftir það það Göran Persson og hann lét mynda sig með kibbut og síðan hafa Svíjar, hafa sænsk stjórnvöld ekki sagt styggðar yrði ísraelsku stjórnina, því miður. Þú nefndir áðan ofbeldi flokksformaður að hrökklast út úr pólitík út af hótunum og að þú nefndir líka Ólaf Palme þá það svo skrítið fyrir okkur sem eru finnað langt í burtu að dæmi svona ofbeldi og morð á stjórnmálafólki miklu algengar í Svíþjóð heldur en maður eiginlega nær utanum. Hvað veldur þessu? Ég meina, einhver svona ofbeldiskúltúr í Svíþjóð sem að Nei, ég veit ekki hvað veldur. Er þetta bara tilvílanir af því að þetta náttúrulega ekki svo mörg tilfelli en ef þú berð þetta saman við Noreg eða Danmörku þá sker Svíþjóð sig út. Já. Ég veit ekki hvað veldur en það var ekki, það var bara 1 ár eða tæft ár sem við bjögum í Svíþjóð áður en Palme var myrtur. En maður skynjaði það að pólitíkin í Svíþjóð gagnvart Palme var mjög hörð að hægri flokkarnir
þar voru margir sem hötuðan sko, þannig að það var ekki bara menn væri á mótunum, menn hötuðan og fyrst eftir sko morðið þá voru þarna einstaklingar sem fögnuðu því og svo breyttist það í sorg hjá öllum og nú það öllum gleymt að einhver hafi einhvern tímann hatað Palmi. Það sama gerðist þarna, sko hvort það var 2004 eða 5 eða eitthvað svoleiðis þegar Anna Lind sem var utanríkisráðherra var myrt en þá var það geðsjúkur maður sem stakk hana með hníf til ólífis í verslunarmiðstöð og þá var hún bara á eigin vegu með vinkonu sinni og enga lífverði og svona en þessi geðveiki maður, hann var örugglega undir áhrifum af því sem hann hafði þá heyrt úr pólitíkinni að Anna Lind væri vond kona og svo var einhver geðveiki því að hann ætlaði, það var sagt að hann hafði bara ætlað sér að myrða einhverja sko framgangsríka konu og hún var kannski sú sem var efst á blaði þannig, það voru margir sem sögðu og þetta var mikið sorg þegar hún féll frá að því að menn sáu það bara að framtíðin var þar með farin að menn sáu það fyrir sér að hún myndi verða forsætisráðherra þegar framliðu stundir en svo hefur þetta magnast talsveit, það eru mjög margir stjórnmálamenn sem eru með leynilega skráningu í þjóðskrá. Það eru fyrirtæki, allmörg fyrirtæki í Svíþjóð sem hafa aðgang að opinberum upplýsingum og eru með sínar heimasíður með alls konar upplýsingum þannig að það hægt að leita uppi til dæmis mig, sjá sko í hvaða íbúð ég bý í fjölbýlishúsi og kona mín býr þar með mér, það hægt að sjá hversu gömul við erum, það hægt að sjá alla aðra íbúa í húsinu og þar meðalaldurinn sko í hærra lagi, þar eru ekkjur, þar eru fráskildar konur og þannig að sko glæpamenn hafa aðgang að þessum upplýsingum og þetta notað þegar einhver glæpahópar að hringja í gamalmenni og bjóða þeim alls konar þjónustu og svíkja svo út úr þeim og til þess að venda stjórnmálamenn frá þessu þá eru þeir með leynileg heimilisföng, það kemur ekki fram og þá geta þessi fyrirtæki ekki komið þessum upplýsingum á framfæri þannig að ef maður leitar að til dæmis Ulf Kristersson forsætisráðherra í þessum kerfum þá finnur maður ekki hvar hann á heima formenn flokkana, ráðherrar og ýmsir framámenn sem menn ímynda sér að séu, þetta hefur líka verið með áberandi stjórnmálamenn í Lundi, sko í borgarpólitík og það eitthvað sem að gerast og menn hafi ekki alveg tök á. Og þetta þá svar við einhverjum svona ofbeldisfullri umræðu og einhverjum andrúmi í stjórnmálum sem orðið anstíkilegt. Já. Herðu, hvað verður kosið? Verður kosið Svíþjóðardemókratar vilja ábyggilega láta kosningarnar snúast innflytjendamál, að þessu opið landamæri og siðmenningarlegt hrun framundan? Eða eitthvað? En ná þeirra að stjórna umræðunni? Sko, innflytjendamálin eru ekki kannski þau mál sem eru kjósendum efst í huga. Ekki heldur hér að alla mælingar segja svo sé ekki en stundum það þannig að svona flokkar ná einhvern veginn að hafa þau tök og fjölmiðlum að allt snýst þá eins og Farage í Bretlandi. Já, það sem fólki mjög ofarlega í huga eru þessi glæpagengi sem að skjóta hver aðra sko. Og ríkisstjórnin í miklum vandræðum með það hvernig á að taka á því þessu stjórnað erlendis frá þar eru foringjar sem í Tyrklandi og þeir eru sænski ríkisborgarar en þeir eru líka tyrkneski ríkisborgarar það getur maður orðið ef maður kaupir húseign eða íbúð eitthvað svo list þá verður maður ríkisborgari sjálfkrafa og þar með ekki hægt að sko afhenda þá sænskum yfirvöldum að Tyrkir get ekki eins og Íslendingar get ekki sko tekið sína eigin borgara og afhent erlendu valdi sko þó þessi ákærðir eitthvað alvarlegt að það bara svoleiðis en ríkisstjórnin hefur verið að reyna að stemma stigu við því að þessi glæpagengi nota mikið ungmenni og það var lengi svoleiðis að þeir sem voru ekki orðnir 18 ára að þeir voru á öðrum
kjörum, svo má segja, Þú voru ekki dæmdir jafn hart fyrir glæpi? Nei, þeir voru dæmdir sko í einhvers konar eftirlit, svo var búið að lækka þetta niður og það var búið að lækka þetta niður í 14 ár, að 14 ár og eldri sem frömdu morð, að þeir eru teknir bara eins og fullorðnir og þá var núna sko í Malmö bara í desember byrjun, þá var 12 ára barn sem skaut 20 mann sem lögreglan sagði að hefði tilheyrt einhverju glæpagengi. Þessi 12 ára drengur, hann hafði ekki verið í einu eða neinu en honum hafði verið boðnir peningar á netinu, hann hafði nappað á því og gert þetta. Þannig að þessi lausn að færa refsi aldurinn niður, það engin lausn og svo náttúrulega fangelsin að yfirfyllast af alls konar liði og síðast sko var verið að segja frá því að nú Svíþjóð búin að gera samkomulag við Estland þar sem var mikið af glæpamönnum sko, sem voru dæmdir í fangelsi upp úr 1990 þegar allt breyttist en nú hefur tekist að róa umhverfið þannig að nú eru þeir með tiltölulega ný fangelsi sem eru tóm og þá eru Svíjar að kaupa sig inn þar og Estlendingar þeir segja sko jú, þeir taka gjarnan á móti þeim en þeir vilja helst fá að velja fangana þannig að það sé heldur skárri fangar og sérstaklega vilja þeir fá einhverja sem hafa sko setið af sér eitthvað fyrst í Svíþjóð og það sé komin aðeins reynsla á það hvernig þeir eru sem fangar áður en þeir eru svo teknir til Íslands. Það er rjóman bara. Já, þannig þetta er sko þetta er hlægilegt en svo sorglegt að þetta sé svona en þessi vandamál sko allir þessir glæpir sem eru tengdir glæpagengjunum ríkisstjórninni mikið vandamál og þeir ráða ekkert við þetta. En þessi hjaðningavíg glæpahópana, þetta barátta völd í undirheimunum, barátta yfir völd yfir dreifingu fíkniefna eða hvað er þetta? Já, þetta er fíkniefnamarkaðurinn sem þetta snýst og það eru þarna 2-3 gengi sem sko vilja ráða markaðnum og það er mikil markaður í Svíþjóð. Það hefur verið sýnt með því að athuga skolp frá ýmsum svæðum og þar sést líka að það er meira af svona efnum í skolpinu frá ýmsum betri bæjarhlutum og betri sem að knýra þetta áfram. Já. Neyslan knýr áfram þetta hagkerfi sem þarna og það er þetta eru mikið tækifæri að auðgast inn í glæpum og sérstaklega ef þú ert kannski af einhverjum jaðarhópum í samfélaginu þá er þetta kannski mesta tækifærið þar því að þú mætir kannski annars staðar fordómum og fleira þannig að þú kemst ekki áfram því að þú ert með vitlaust nafn eða með vitlausan húðlit. Já, og það er ekkert verið að gera neitt róttækt í sko neytendahópnum, kaupendahópnum. Kaupendahópurinn fær að vera nánast óáreittur. Lögreglan hefur stundum geta komist í samskipti glæpahópana við kúnnana og þar eru sko aðilar sem sjá að smygla þessu inn í landið svo aðrir sem annars dreifinguna og þeir hafa sko í þessum gögnum hefur komið fram að þeir eru að spyrja kúnnana bara eins og sko góðir viðskiptamenn getum við bætt þjónustuna og er eitthvað sem þú getur stungið upp á og myndur mæla með okkur við þína vini og allt eftir því. Viðhorfskannanir. Já, þannig að það er sko, það er blóðugt að sjá hvernig þetta er að það sé ekki gert eitthvað í því að taka sko neytendahópinn og það má segja sko allt þetta sem Trump er að djöflast með í sambandi við Venezuela að það er ekkert verið að hreyfa við neytendunum í Bandaríkjunum. Það eru þeir sem er að smygla inn efnunum. Það er lítið svo á að þeir sem saklaus fórnarlömb þeir sem að flytja inn þau eru saklaus fórnarlömb erlendra narkoterrorista. Já. Það er lítið svo á. En við konumst við til þessu úr Danmörku þá voru átök á milli mótorhjólagengja sem héldu utan vímuefnasöluna árum áður. Var það ekki eitthvað þannig líka í Svíþjóð? Það var alltaf verið eitthvað svona gengi. Einu sinni var ég í Lundi bara fyrir svona löngu síðan að það er held ég fyrir 1980. Að þá minni mig að maður hafi farið á búlgarska nætuklúbba því að það voru búlgarsk mafía sem
Kannski var það í Malmö, ég bara man það ekki. Já, það er sennilega... Það var alltaf verið svona, einhverjir sundumótorhjólagengi. Já, þegar sko mótorhjólagengin þau voru sko annáluð í svona glæpastarfsemi fyrir allmörgum árum. En lögreglan hefur sko beitt sér mjög gegn þeim og þeir hafa ekki komið sér upp kerfi sem er eins... sem verkar eins vel eins og þetta sem gengin núna eru með því að foringjarnir eru erlendis og svo netið notað til þess að lokka sérstaklega unglinga með gyllibóðum að gera einhvern óskund að skjóta einhverja annarkvort einhverja keppinauta eða jafnvel nánustu aðstandendur og það má segja sko að gæðin á þessu fólki sem fengið í óhæfuverkin ekki meir en svo að það hefur komið fyrir oftar en einu sinni að þeir hafa farið húsavilt og drepið einhvern sem sko hafði ekkert með neitt af þessu að gera. En þetta er mjög stórt vandamál. Svo eru sko heilbrigðismálin. Þetta blandast inn í umræðinu innflytjendur, ekki látið líta svo út að þetta sé innflytjendavandamál? Jú, og þessir sem stjórna þessu, þeir eru margir hverju sko eiga rætur að rekja til útlanda, til Tyrklands. Til Balkanslandana líka það ekki? Jú, það er bæðið þar en það er mest sem er sko Tyrkland. Þetta er saman NATO-ríki, þetta er okkar heimsluti eiginlega. Já, þetta eru vinnir okkar. Já. Ok, en það er sérst innflytjendamál og það er hérna lög og regla, refsing. Já. Glæpur og refsing og svo eru húsnæðismálin, eða ekki? Svo eru húsnæðismálin. Sem eru vaxandi vandi í Svíþjóð eftir að það er búið að fenna yfir milljónaverkefnið. Árangurinn á því. Jú, og það er dálítið líkt því sem ég sýnist vera hér að þegar sko lóðir eru auglýstar eða afhentar til bygginga þá er það byggingafyrirtæki sem fá heilu lóðirnar og byggja sko bæði blokkir en líka raðhús og jafnvel einbýlishús og selja svo á markaði. Þannig að það er af sem áður var þegar menn fengu lóðir sko bara prívat og persónlega. Reynda var það svolítið í Reykjavík að þá þurftu menn að vera sjálfstæðismenn því annars voru þið bara í Kópavoginn En verkalýðsfélög bundu samtökum og byggðu blokkir, kennarablokkin og alls konar slíkt. En í Svíþjóð það er nóg til af húsnæði en það er bara svo dýrt að fyrstu kaupendur ráð ekki við það og svo er líka verið að byggja sko, það er úthlutað einhverju svæði þá er kannski talað að það er að vera 4 til 5 hæða blokkir og svo þegar til kemur þá er það orðnar 6 til 7 hæðir og sumt er ekki talið sem hæðir ef það er jarðhæð sem er með verslunarhúsnæði þá er hún ekki talið með og svo getur verið sko rís og rís svona með háum mæni og það er kannski hægt að koma fyrir 2 hæðum og þá er það heldur ekki talið þannig að þetta er að verða mikil háhýsabyggð og það er mest á því að græða að byggja og selja 2 og 3 herbergi íbúðir kannski 4 herbergja en ekki mikið stærri og það sem vantar er kannski 5 eða 6 eða 7 herbergi íbúðir til þess að geta lokkað þá sem búa í einbýlishúsum sem eru orðin 50 ára gömul og það eru skuldlaus og fólk komið á efri ár og er þarna eitt að hýrist þarna í allt og stóru húsnæði og með allt og stóran garð og þetta er bara pína fyrir þau að vera þar en ef þau að selja að þá sko þurfa þau að borga skatt af söluhagnaðinum sem reyndar er ekki svo mikill það er hvort það er 20% það er svona eins og fjármagnstekju skattur sem er miklu lægri það er 30% sem henn borga af launatekjum þannig en þeir sem eiga þessar eignir og er að selja þeirra þeir sjá líka ofsjónum yfir þessum 5. hluta og vilja heldur sitja það áfram í sínu og ef þeir eru að kaupa sér íbúðir eins og er sko margar blokkar íbúðir sem eru svona bústaðsrétt það sem að kaupi sér inn í félagi sem á húseignina búseti og þá þarf að kaupa sér inn í það og þá kostar það oft
meiri partin af því sem fæst fyrir einbýlishús. En leiguhúsnæði sem bara með leigu og kannski tvöfalt hærri leigu heldur en í bústaðsrétt, að þar þarf ekki að kaupa sig inn í neitt. Og þar gæti fólk ef það seldi einbýlishús, fengi góða útborgun og fengi góða greiðslu fyrir húsnæðið, flutt í stórt leiguhúsnæði og búið þar í 20 ár og getið upp það sem fekk fyrir einbýlishúsið. En þetta ekki verið að gera þetta. Er húsnæðis kreppa í Lundi? Já. Það vantar húsnæði? Þar vantar húsnæði. Þar er húsnæði í boði og það verið að byggja alveg gríðarlega mikið en þeir sem þurfa á húsnæðinu að halda, að þeir hafa ekki ráð á því að festa sér. Lóðurnar eru boðnar út og það eru bara þeir sem hafa aðgang að fjármagni sem geta keypt þær og það eru verktakarnir og þeir búa til samá hér, þeir búa til svona hilluvöru húsnæði sem þeir halda að selji. Er alltaf að miða á svona betur sett fólk svona sem á endanum hefur engan áhuga á þessu og við erum með íbúður handa öllum nema þeim sem þurfa á þeim að halda. Jú, það er akkurat það og íbúðurnar eru orðna náttúrulega miklu fínni, það er miklu hærri standard á öllu, að það er náttúrulega... Maður veit ekki alveg, þeir alltaf auglýsa svona lúksus og svona, við erum langar til þess að fara svona og pota þess í hvort það sé eitthvað lúksut. Það sem við byggum fyrst þegar við fluttum til Lundar, að það var í svona bæjarblokk og þar var sameiginlegt þvottahús. En þau er miklu betra, ég er með svoleiðis lappa niður með þvottin þau eru ekki til lengur í nýju húsnæði, það eru allir konu með eigin þvottavél og þurrkara með uppþvottavél og það er mjög hár standard á öllu þá þessi tveggjarbyggja íbúð og kannski bara einn sem býr þar þá er það er alveg ótrúlega og allt kostar þetta náttúrulega pening Ég menna þegar við fluttum í fyrsta skipti í blokk, það var í Ljósimannum að þá var sameiginlegt þvottahús niðri og það voru sameiginlegar vélarnar, það voru svona stóra þvottavélar og gæst bara þvegið vikuskamta bara í 2 vélum og stórar tromlu þurrkarar. Þetta fólk vil þetta ekki lengur. Nei, það er sína eigin vel. Það er og það er þessar gömlu blokkaríbúðir að það er verið að breyta þeim í það að koma upp þvottavél og þurrkara inn í íbúðina og þá gera eitthvað annað með þessi sameiginlegu þvottahús sem voru oft ágætur staður af því að þar hitti maður stundum nágranna sína en stundum voru þarna, ég man eftir einu sinni þegar ég fór þarna út þá var þarna kona sem var frá Júgóslavíu, hafði flúið undan kommunistastjórn þar og svo var kona frá Síle sem hafði flúið undan valdaráni Pinochet og þeim lenti saman þarna og það var og skammarirðin voru kommunista fíbl sem svo júgoslavista og fasista svin sem svo þannig að en ég hef enga svona minninga, bara svona hringt á bjöllinu og spurt, er þetta sokkurinn þinn? Oftast gekk þetta mjög vel og engin vandamál en auðvitaðgismál, heldur að auðvitaðgismál muni blanda þinn í kosningarnar? Það held ég ekki, að eini flokkurinn sem hefur aðra stefnu heldur en ríkisstjórnin vinstri flokkurinn og hann heldur sér mjög til hlés gagnrýnir ekki NATO og rússa grílan svo gríðarlega sterk að Svíar leiðu efast stefnu NATO að þá ertu kallaður pútinisti. Jú. Ef maður reynir að sjá eitthvað annað heldur en sjónarhorn NATO á þetta allt þá er maður bara að styðja Pútín. Það er bara svoleiðis. Umræði í Evrópu er ekki upp á sitt besta þessi missirinn. Nei. En svo er það dálítið sérstakt núna og að því að Svíar eru svona hálnaðir inn í samvinnu með Bandaríkjunum sem heitir DCA, Defense Cooperation Agreement og sem snýst það að Bandaríkjamenn eiga að fá aðgang að 17 herstöðum það fylgdi með þegar þið gengur inn í NATO þá bara á að samræma þetta og Bandaríkjamenn geta bara gengið á skítuðu skónum. Það er búið sem sagt að samþykkja þetta en þá eftir að staðfesta það af þinginu
En það bara formsatrið. Danir eru búnir að samþykja þetta með 3 herstöðvar og það náttúrulega enn hlálegra þar sko ef Trump ætlar að taka Grænland með hervaldi að Danir ætla að fara að berjast við Bandaríkin út frá þessum 3 herstöðum það sem allt fullt af amerískum hermöðum. Sko, það gengur bara ekki upp. En þetta alveg fáránlegt kerfi. Þetta verður dálítið eins og Keflavíkur stöðin var, sko, þegar herinn var hér, að það gilda þar amerísk lög ef hermenninni verða brotlegir utan vallarins, að þá ekki hægt að lögsækja þá með íslensku lögum og það alltaf amerísk lög og þeir með að koma með allt inn í landi, það engin tollskoðun, það ekkert eftirlit, það ekkert að stoppa eitt eða neitt. Sko ef eitthvað landráð, sko ef þetta ekki landráð, hvað þá landráð? Að hleypa erlendu hervaldi inn í sitt eigið land. Við höfum varnarsamning þar sem með nýlegum viðauka þá geta Bandaríkin bara skilgreint hættuástand hérna og bara tekið Ísland yfir. En þau vilja. Og þá getum við spyrja ef þetta ekki landráð, hvað þá landráð? Já, það hefur verið talið illa gamla sáttmála frá 1262 sko. En varnarsamningurinn sko Evrópumál ekki á dagskrá. Allir bara sáttir við Evrópumál. Allir sáttir við það. Ánægð með evruna. Já, það kemur alltaf öðru hverju upp hvort að ég að greiða atkvæði. Það var atkvæðagreiðsla upptöku evrunar sem féll með 50, það voru 52% á móti og 48 með og það voru sömu tölur eins og við inngönguna í Evrópubandalagi en þá var það á hinvegin 52% með inngöngu og 48% á móti en þeir sem voru á móti að þeir hafa eins og sætt sig við þetta og reynt að fá sem best út úr þessu og allt það en þá sko sænska krónan hún hefur stundum staðið sér miklu betur heldur en evran og menn hafa stundum átt að sjá því að það sé kannski betra að geta stjórnað sínum fjármálum sjálfur heldur en vera partur af einhverju stóru. En er ekki sænska krónan alveg tengd þessu bara? Nei, hún er ekki, hún er fljótandi það danska krónan sem er njörfuð við. Já, en er ekki bara eitthvað 2% sem að þið getur dinglað eitthvað? Nei, það getur hreyfst meira sko. Það hreyfist alltaf aðeins. Engin stemming fyrir að taka upp evruna? Nei, en gjaldeyrismálin sko, þau eru í tiltölulega góðu lagi sko, vextirnir eru komni núna sko niður í 2,1% og voru 2,3 í nóvember. Þú bara því miður þá skilja Íslendingar ekki svona tölur. Nei, við hafa vextina svona 7-8% og við veitum ekki hvað þetta þýðir. Nei, stýrivextinir eru 1,75%. Þeir eru undir verðbólgunni sko. Og hér það sko eru þeir 7 og eitthvað sko. Já, í tæplega 4% verðbólgu þá eru rúmlega 7%. Já, tvöföld verðbólga sko. Og fólk að borga kannski 3% álag á húsnæðisvextina, fólk að borga 15% vexti á yfirdrætti í 4% verðbólgu. Þetta náttúrulega bara rán, svo var sagt, þú átt ekki að geta gert þetta með byssu og getaveikar. Eitt af því sem gerir fólki auðveldar fyrir að kaupa húsnæði sko, og fá lán, sko, það er hægt að fá lán sko, alveg upp í 80% eða næstum því er það að þá borgar maður vexti af því láni en svo getur maður dregið þriðjung af vöxtunum frá við skattaframtal og það er held ég að Svíþjóð sé eina landi sem með sko, svona kerfi og þetta þýðir það að það eru mjög margir sem skulda í sínu húsnæði menn gera bara út á þetta En eru hins vegar með lágan húsnæðiskostnað? Eru með mjög lágan húsnæðiskostnað og núna tiltölulega lága vexti þannig að það ekki svo mikið sem sko, menn að borga í vexti af lánum og ef lánið undir einhverju hvort það 70 eða 60% þá þurfa menn ekki að greiða af því þá geta menn reiknað bara vextina sem húsaleigu og þá það bara sama uppað og lánin eru til 40 ára þannig að vextinir breytast eftir því sem ríkisbankin breytir stýrivöxtunum en lánin eru bundin sko, eða samið þau til 40 ára og svo hægt að segja þeim upp náttúrulega og skiptum banka ef því að skipta og þannig sko. Það eru gaman að tala við þig um Svíþjóð.
Ég heyri það hérna frammi eru komnar hérna konur og stúlkur sem vilja koma hérna og tala klassíska tónlist, þannig að við getum ekki látið þær bíða. Og bara koma sem oftast, það er alltaf gaman að spjalla við. Já, sömulegis, það er gaman að fá að koma hingað til að það er mjög þægilegt að koma hingað og gaman að spjalla við þig og vonandi finnum við eitthvað skemmtilegt umræðuefni áður en langt líður. Ok, kærlega ekki. En eins og ég sagði þá ætlum við að snúa okkur núna að klassískri tónlist. Þær koma hingað Sól og Sóley og við ætlum að taka á móti gestum og ræða klassík hér eftir augnablik. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Já, við höfum átt fjölda viðtala síðustu vikur fíkn, sérstaklega á börnum, dauðsvöll þeirra, mannshvörf, meðferðir utan landsteinana, stíplur á bugl og ýmislegt fleira. Mörgum spurningum enn svarað og betur má sannarlega ef duga skal. Á sama tíma áfengi sem aldrei fyrr í alfaraleið, svo vitnað sér til herferðar sem framundan. Áfengi stærsta vímuvandamálið þótt við þessi fullorðnu reynum ofta að gjóa augunum á það sem við köllum dóp og hristum höfuðið. Og það nú samt þannig að áfengi eitt helsta meinið. Og Valgerður Rúnarsdóttir, yfirlæknir SÁÁ, komin hingað til okkar að ræða þessi mál við Rauðaborðið. Vertu velkomin, Valgerður. Takk hérlega fyrir að bjóða mér. Og gleðilegt ár. Já, gleðilegt árið. Sko, við erum fámennt land. En fíkn nú hér nokkuð algeng og við tókum fyrir jól viðtal við móður og son hennar sem var 13 ára þegar hann fór í meðferð út í Hollandi og mamman seldi húsitt til að reyna að bjarga lífi barnsins, því stundum snýst þetta bara með beinum hættu líf og dauða eins og við þekkjum af dauðsföllum sem verða meðal barna. Og það var nú svona eins og hverjunu tilviljun eiginlega að hún fekk endurgreitt og fekk upplýsingar það að hún ætti rétt á endurgreiðslu. Og síðan hef ég svona verið að ræða við fólk svolítið þennan heim. Og það svona ein spurning sem ég langar til þess að byrja á sem að ekki svona kannski svörin liggi ekki alveg ljóst fyrir. Væri að þínum æskilegra að allt meðferðarstarf við fíknisjúkdómum hér innanlands færi fram hér á landi eða eðlilegt að fámenn þjóð eins og við sendi skjólstæðinga utan til hjálpar utan landsteinina? Ég held að það geti alveg verið hægt að rökstyðja hvoru tveggja. Sko, það hefur lengi verið þannig hjá okkur á Íslandi því miður og það hefur enginn vilja eiga 17 ára einstakling sem með alvöru fíksjúkdóm og oft á tíðum þeir sem eru svo að sinna það fá svo bara bátt fyrir og svo framvegis. Það hefur verið svolítið svo lýsi gegnum tíðina. En þegar að börn í vanda og kannski líka í vímuefnaneyslu eða fíkniefnaneyslu að þá oft eins og staðan núna, það oft flókið vandi, það oft önnur vandamál samhliða. En fíksjúkdómurinn einn og sér og sjálfur, hann auðvitað líka alveg nógu alvarlegur til þess að vera lífsógnandi fyrir ungmenni líka. En það sem virðist nú skort á núna eins og staðan þetta auðvitað búið að vera þróun hérna í rosalega langa tíma varandi ungmenni og fíkniefnaneyslu og meðferð við því að það sem eins og staðan núna virðist eins og hefur verið bent á að meðferð kannski fyrst og fremst í höndum félagslegra úrræða en ekki inn í heilbrigðiskerfinu jafn öflugt eins og þetta einhvern veginn sett eins og núna, eins og ferlarnir kannski mikið hjá okkur í dag. Þannig að ennþá það þannig að mörg úrræði sem bæði börn og fullorðnir reyndar þurfa að fá
fást ekki vegna þess að við komum til líka neita vímuefni eða áfengis. Já. Og það auðvitað ekki gott, sko. Þetta einmitt gagnrýnt af sumum, sko. Getur ábugla segja nei við ungmenni sem með geðrænan vanda, sem ætti að kalla á bráðameðferð ef viðkomandi ungmenni að nota. Góð, það þarf auðvitað að sinna fíkninni og jafnframt, en stundum neysla ekki vegna þess að þetta unga fólk komið með fíksjúkdóm eða með hann, heldur þetta bara hluti af áhættu hegðun og hluti af hegðun sem að ekkert endilega vegna fíknar, því fíksjúkdóm algjörlega sjálfstætt fyrirbrigði og þar meðhöndlun ef það líka að ræða, ekki bara þessi hegðun sem að stundum felur í sér að nota áfengi og vímuefni og eins og ýmislegt annað sem að verið að gera þegar að eru aðrir erfiðleikar eins og félagslegir eða geðrænir samhliða. Þannig að má ég skjóta inn í skilgreinið þú ekki fíknisjúkdóm alltaf sem geðrænan vanda? Jú, hann einn af geðsjúkdómanum, flokkaður, fíksjúkdómurinn. En það var mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir því að neysla ekki sama og fíksjúkdómur. Nei. Það stundur ruglað saman og maður getur ekki alltaf að vita hvort að neysla sé uppfylli skilyrði fíksjúkdóm. En hún getur samt verið skaðleg neyslan og valdið hættulegum lífshættu hjá öllum sem eru að fikta við neyslu eða prófa eða reyna að storka umhverfinu með því að gera eitthvað sem hættulegt. Þannig að þetta ekki alltaf einfalt og sérstaklega í yngsta hópnum getur verið erfitt að koma auga á þetta orðið augljós fíksjúkdómur sem þarf líka meðferð plús alla meðferðum við hinum geðsjúkdómum sem viðkomandi hefur ef til vill samhliða. En því sjálfur sér þá skiptir ekkert alltaf öllu máli, það verður bara að vera til staðar kerfi sem tekur við fólki með þá margvíslegan flókin samhliða vanda og líka hjá fullorðnum þá þetta líka afgangsstærð, það bara mjög erfitt fyrir marga sem eru til dæmis alvarlega geðraskanir aðrar og fíksjúkdóm að fá góða þjónustu, það bara því miður líka hjá þeim, en ég held ef við hugsaum stóru myndina varandi börnin að þá höfum við á Íslandi getum verið mjög ánægð með þróunina síðustu 25 árin hjá okkur hvað hefur dregið úr neyslu á barsaldri eða undir skólaaldri til dæmis og upp í 18 ára og það kann að vera og það margt sem bendir til þess að þetta sé að breytast núna. Menn tala bakslag. Bakslag á leiðinni og byrja þó og það slá ekki út í einhverjum tölum, við sjáum það til dæmis ekki í innlugnum eða eftirspurn til okkar hjá S.A.A. ennþá og þetta mælist ekki í svona könnunum sem verið að gera á vegum opinbera aðila en við heyrum þessar upplýsingar frá félagsmiðstöðum og heyrum frá foreldrum og einstök tilvik þar sem að vandinn alvarlegur og kannski að því að það hefur dregið svona mikið úr heildarfjölda einstaklinga með vandan að þá gæti verið að þess vegna að það sé í raun og veru minni pressa á úrræði sem hefur verið gegnum tíðina og núna þarf að gera betur og ég veit að það áhugi inn í ráðuneytu til að gera það og ég held að menn sjáu það að það vantar meira inn frá heilbrigðisgeiranum í viðbóti það sem félagslega kerfið að gera eins og barnavernd og félagsþjónustan vítt og breytt landið. Ég fæ semst hvorki já nei frá þér við upphafsspurningunni hvort við ættum að reyna að sinna öllum meðferðarstarfi hér innanlands eða hvort við ættum að einbeita okkur að því sem við þekkjum og erum góði og höfum mannafla til að sinna og værum bara með opinn kanal í gegnum sjúkratryggingar til þess að Sko svari við þessu það að það er ekki eins og þú drægir bara upp eitthvað eitt og þá getur þú vísað í akkurat í þetta úrræði í útlandi. Ég held að þetta sé þannig að við þurfum, við ættum að sinna þessu heima með okkar fagfólki og öllum sviðum bara að það þarf að skapa það umhverfi og aðstæður að sé hægt að gera það og ef á þarf að halda að þá eru sér úrræði í útlöndum að sjálfsögðu nauðsynlega eins og fyrir marga aðra sjúkdóma og vandamál sem við erum að kljást við á Íslandi. En það bara eitthvað sé í neyslu og ég fara á einhvern ákveðin stað í útlandi
það held ég svolítið einföldun á þessu máli. Einu sinni var til eitthvað sem kallaðist bangsadeild á Vogi, ekki satt? Já, við vorum með meðferð fyrir ungmenni og hún var byggð sérstaklega árið 2000 og þá var gríðarlega mikið af ungu fólki. Þá komu bara 5% af strákum fyrir tvítugt á Vog, sko. Það bara þetta er himinn og haf á milli sem í dag. Þannig að það hefur dregið statt og stöðut þessari þörf. Þarna voruð með börn niður í hvað? Þetta voru nú, sko, þeir sem eru komni með þannig greiningu að þeir séu með fíksjúkdóm, þeir eru nú oftast 16-17 ára lang flestir. En unglingadeildin var alveg fyrir þá sem voru 19 ára yngri og þegar að fækka í hópnum þá vorum við með hana alveg upp í 25 ára yngri. Og við erum ennþá að sinna ungmennum 25 ára yngri með sér nálgun, þannig að það er áfram. Ekki Nói eða? Jú, í okkar hópmeðferðir er skipt eftir aldri og svo framvegis, þannig að við erum ennþá með ungmennameðferð. En eins og ég segi, þá hefur bara, þetta er allt annar hópur, nú er þetta fólk flest yfir 20, sko. Já. En ekki undir 20 og ekki undir 18, það er bara einstaka sem koma og þá er það á vegum barnaverndar og foreldra og sem að sjá ekki annað fært en að koma til okkar og það er líka allt í lagi, þá eru þau hjá okkur inn á Vogi einhverja daga, en Landspítalinn geðdeild með úrræði fyrir afveitunarpláss fyrir ungmenni. Já. En síðan er fyrst og fremst meðferð er falin sem sagt barnaverndaryfirvöldum fyrir þennan aldurshóp. En mani það rétt að sko það hefur verið einhver samgangur eða blöndun ungra alkoholista eða fíkla á Vogi við fullorði fólk og það hefur verið það hefur verið gagnrýnt á sínum tíma og menn hafi sem sagt hætt þessari blöndun yngstu og eldri. Þetta var í sjálfu sér bara eins í gegnum tíðina og það var, deildin var byggð við þannig árið 2000 og við vorum með mjög mikið af sér fagfólki að sinna þeim þá á þeim tíma þegar var mjög mikið af fólki á þessum aldri og héldum því áfram og auðvitað bara sérstöku umgjörði kringu þá sem er ekki lögra, það sem er yngri en 18 ára, þeir sem er 18 ára eru auðvitað fullorðnir en deildin hefur alltaf verið fyrir þá sem eru líka fullorðnir upp í 19 ára og svo seinna eru við upp í 25 ára en húsið var bara eitt og en þetta er sjúkrahús með bara starfsfólki og myndaviljum og svo framvegis en meðferðin var bara sér sniðin að unglingum á þeim tíma og þá var þetta að halda uppi alveg sérstakri dagskrá allan daginn fyrir þau og algjörlega sér og þannig var það bara í mjög mörg ár sko. Já. Sko þetta barn sem að ég hitti hérna daginn og með móður fékk sanns að þau svör á bugl að það geti fengið þjónustu, það geti fengið meðferð en það er ekki fyrir eftir 8 mánuði og það er einhvern veginn þarf það að taka símann? Nei. Og það segir sig einhvern veginn sjálft að ef þú átt barn sem er í sjálfsvíkshættu og líður afskaplega illa og er í rauninni í lífshættu þá er erfitt að bíða í 8 mánuði eftir einhvers konar meðferð. Einmitt, þá ekki að vera þannig. Nei. Nú þegar að taka þetta ekki. Já, gjörðu svo vel, bara ekkert vandamáli. Þú veist búin að segja mér að hérna, það gæti farið þannig. Er eitthvað hjá þér eða? Við viljum að viðtölin hérna á samstöðinni þau séu bara eins og þau eru, þau séu lífræn og Valgerður var búin að segja mér áður en hún settist niður að hún gæti átt vona á áriðandi símtali. Ertu búin að sinna þínu erindi? Já. En sem sagt, það var upp úr þessari stöðu að fá þau svör að 8 mánuðir væru þyrft að líða áður en barnið myndi fá meðferð á bugl sem leitur til þess að móðurinn seldi húsið sitt og það var vaðið til Hollands í meðferðarúrræði sem ég held að kallist Yes We Can. Þú kannski þekkir þetta, það eru svona ólíkir skólar í ólíkum löndum hvernig áherslu er lögð á meðferðarstarf en svona fyrir venjulegt fólk þá þykir þetta náttúrulega algjörlega óásættanlegt að barn í lífshættu fái þau svör að það verða að bíða í 8 mánuði.
Sko, ég veit ekki hvernig þetta var metið af og barna- og unglingageðdeildinni þörf á meðferð hjá þessu barni, ég hef ekki hugmynd það. Nei. En auðvitað er það ekki þannig að maður vilji láta börn bíða eftir neinni meðferð í 8 mánuði ef að það talin meðferð sem að þarf virkilega á að halda. Og eins og ég segi, þá er þetta flókið. Það má segja þegar það snýr að fíksjúkdómi þá vitum við líka að það er mjög margt í gangi sem að það virðist í mörgum löndum líka sem eru fjarlæg okkur margt fá að viðgangast sem við myndum ekki kalla meðferð og gegnum tíðina hefur auðvitað fíksjúkdómur verið meðhöndlaðir bara af trúfélögum gegnum tíðina í víðast hvar vegna þess að þetta er bara verið að líkna fólki sem á mjög erfitt en sem betur fer í síðustu áratugina hefur þessi sjúkdómur bara ratað inn í heilbrigðiskerfið þar sem hann á heima og auk þessu þetta inn í félagslega kerfið því það eru auðvitað gríðarlega mikið af félagslegum afleiðingum tengda fíksjúkdómi bæði og þess vegna gott að hafa þetta samspil en fyrst og fremst er þetta heilbrigðisvandamál sem á að meðhöndlast inni í heilbrigðiskerfinu og við viljum ekki að fólk þurfi að bíða eftir þjónustu við þessum sjúkdómi ef hann er greindur og að metin þörf á meðferð þannig að það á við alla aldurshópa. Já. Svona áður við förum í annað bara rétt í lokinum þetta hér kom foreldri daginn sem hefur mist barn og ræddi stuðla og hann sagði að svona óvísindalega athugun hans benti til þess að meiri hluti bara ungmenna sem færi í seinni tíð gegnum stuðla endaði í fangelsum landsins. Já, ég veit ekki kann ekki þessar tölur eða hvort að það sé eitthvað vitað sko. En stuðlar er náttúrulega með tvenskunnar, þetta er á vegum barnaverndarstofu eða barna- og fjölskyldustofu og þeir eru með neyðavistun sem er raunverulega bara að vera að taka börn úr umferða sem þau eru talið hættuleg sér fyrst og fremst og öðrum kannski líka og síðan er það meðferð sem að þeir reka þannig að þetta eru tvennskona úrræði á stuðlum að minnstakosti eins og ég veit til og kannski eitthvað meira og svo eru þetta meðferð sem að barnavernd veitir heima í öllum sveitarfélögum þar sem að félagsráðgjafi og barnaverndarfulltrúar eru að styðja við fjölskyldur að takast á við erfið mál heima fyrir sem eru auðvitað mjög góð leið en öll meðferðarúrræðin sem voru árum áður út all land, svona heimili þau eru meira og minna bara all farin sko. Var það af hverju? Ég held að það sé bara fyrst og fremst vegna þess að það var bara ekki þörf á þeim lengur eins og ég var að segja að það hefur dregið svo gríðarlega mikið úr fjölda barna í neyslu en eftir situr að það eru börn í neyslu og það eru börn þarna sem eru greinilega að þróa með sér fíksjúkdóm sem er alveg hægt að greina þegar börn eru 16-17 ára hjá mörgum hverjum sem að þurfa meðferð og það eins og staðan er í dag þá stendur það svolítið út af. Foreldrar barna á stuðlum gagnrýna lausatök þau segja að það er kannski ísferð eða eitthvað og þá eru hæg heimatökin fyrir ungmennin að kaupa sér efni eða eitthvað. Sko, ég hefur náttúrulega ekkert að segja stuðla í sjálfu sér. Nei, en ég ætlaði að koma að því sko, að sumir segja að það þarf bara einhvern veginn að vera meira utanumhald, það þurfa að vera strangar reglur. Er það ykkar saga á Vogi að það sé svona meiri hvað maður að segja að þeir sem þar leita sér aðstoðar séu að sé meiri vandi að þeir séu að reyna að nota á meðan þeir eru í meðferð. Sko við höfum farið bara akkurat öfuga leið í stað þess að þrengja að og setja fleiri reglur þá höfum við bara opnað og sett minni reglur vegna þess að og ég held að það er líka við þegar er meðferð á ungmennum leið og þrengir að einhverjum þá byrjuð líka til í sumum tilvikum bara uppreist á móti og þannig að þetta er vand með farið að fá samstarfsvilja bæði á fullorðnu fólki og líka hjá börnum og sérstaklega þeim en þú viltu auðvitað vernda þau
fyrir hættum, en það kannski ekki sama eins og ég bara að loka þau inni og loka öllum samskiptum. Þetta ekki einfalt mál og hvað á að gera, setja börn, loka þau inni þannig til að vera 18 og svo hvað. Þannig að þú ert væntanlega vilt vinna með einstaklingnum bara áhugahvötum, bara eigin ábyrgð og hvað fólk vil gera í lífinu, bara þetta venjulega að reyna að fá fólk til þess að ná svona andlegum og geðrænum bata en ekki bara að passa að gera ekki eitthvað sem að fullorðnum finnst að megi ekki gera eða öllum kannski. Þannig að það alls ekki þannig að við þykjumst alltaf að vera eitthvað að stjórna fólki. Ef fólk óska eftir aðstoð þá færi það hana og getur komið í meðferð til okkar til að gera það. En ef það ætlar að vera í vímuefnaneyslu og meðan það þar, þá náttúrulega það ekki lengur staðurinn til að vera á. Við getum ekki búið ábyrgð á því. Eru þá viðurlögin við broti sem sagt þegar sá sem í meðferð hjá þér færi sér í glas eða reykir í maríjúana eða eitthvað, það bara viðurlögin þau að meðferð líkur? Já, við þá bara útskrifum fólk ef það vill frekar vera með sín vímuefni heldur en lyfin sem við erum að gefa frákurum. Við getum ekki borið ábyrgð á því hvað fólk tekur inn. Þannig að þá bara þá útskrifast fólk heim. En fólk ræður auðvitað alveg hvað ef það vill það frekar, skilur vera að taka sín lyf eða þá þurfum við ekkert á okkur að halda í frákvæmsmeðferð til dæmis. En ekki mismunandi sjónarhorn á það hvort krakkir 17 eða 14 í svona meðferðarstarfi? Já, ég nú að tala fullorðið fólk, sko. Já. En ertu ekki stundum með... En við höfum aldrei verið með neina lokaða meðferð. Nei. Og þannig að ekki heldur fyrir þeir sem voru yngri, en þá þarf bara náttúrulega að láta forráðamenn vita ef viðkomandi vill fara heim. Og við reynum að vinna að samvinnu og þannig að fólk sjáu að það sé einhver hagur fyrir það að vera og vilji þess að þykja aðstoð. Við erum ekki að þvinga einn eða neitt. Það ekki, meðferð við fíksjúkdómi, hún snýst allt annað og þveru öfugt. Hún snýst að vinna að áhugahvöt og hver að taki sína ábyrgð til sín og þykji vonandi eins mikla aðstoð eins og hann getur því. Það meiri aðstoð, meiri meðferð, meiri árangur, við vitum það, sem næri yfir lengri tíma. Ekki endilega inniliggjandi að loka þar inni, alls ekki heldur. Fyrst og fremst í eftirfylgd í göngudeild og svo framvís. Það er svona það sem við vinnum með. Og það á líka við auðvitað yngri. En auðvitað skilja allir foreldrar og að það verður fólk náttúrulega að gera hvað sem til að forða barni frá hættu. Það er bara mjög skiljanlegt. Og vonandi verður bragabót á þjónustu við þennan litla hóp sem að virkilega þar meiri þjónustu heldur en í boði virðist vera í dag. Þessi sem eru ekki ónilegur á það og erum kannski með flókivanda og fíknivanda líka. Þú sagði mér áður við settust niður að fjárveitingar til ykkar, þær væru svona komnar í annað og betra form að núna fáið þið sannlega greitt fyrir þá þjónustu sem þið veitið, ekki satt? Þetta algjör tímamót sem urðu með nýjum samningi við heilbrigðisráðuneytið og gegnum Sjúkratryggingar Íslands og núna eru við komin með 4 ára samning og inn í því er þjónusta sem við veitum í dag og í fyrsta skipti til dæmis inn í því bæði sálfræði þjónusta við börn sem aðstandendur og meðferð við spilafík sem var ekki áður og samningurinn þá sem sagt fjármagnið endurspegla það sem við gerum í dag og þannig að við erum tryggð með það áframnastu 4 ár sem alltaf bara stórkostlegar fréttir því að eins og margir landsmenn vita þá við þurft að fara endalist fyrir fjárlaganemnd og byggjum alltaf sama peningin á hverju ári þannig að þetta alltaf út með einhverju tímabundnum framlögum þannig að þetta er mikill léttir og mjög ánægilegt þannig að við erum að fá tryggða þessa upphæð sem að við þurfum til að gera það sem við gerum í dag og inn í samningnum er margt spennandi og skemmtilegt og fyrst og fremst verið að auka þjónustu í göngudeild og það er margt sem við gerum
nú þegar með þessum bútasamningum sem hafa alltaf væst við okkur svona í gegnum síðustu árin, sem við höfum bara tekið nýja þjónustu að okkur og veitt hana eins og til dæmis lyfjameðferð við ópíóðafíkn, það er að segja fólki sem var að nota Oxycontin og Contalgin og þessi hættulegu lyf, þar sem við erum bara með mjög gott aðgengi að meðferð við því í dag og sinnum því sem þarf tel ég, sem auðvitað bara örugglega einstæmi í heiminum, en við erum mjög ána með það, vegna þess að þetta er lífshættuleg neysla og það er til góð lyfjameðferð við henni og við erum að veita hana. Það er eitt dæmi af þessu. Þannig að já, við erum bara mjög ánægð og þakklátt þessar nýju ríkisstjórn að hafa klárað þetta dæmi. Því margir hafa sagst vilja og ætla en það er bara ekki klárast, en núna er þetta komið í höfn. Alma Möller. Já. Já, vel gert. Það sem er kannski síður vel gert, það er svo þróun sem að mörgum ofbýður hér á landi, sem er aðgengi að áfengi, hvernig það virðist alltaf verða meira og meira á ákveði stjórnleysi sem ríkir og hér erum við stundum með forvarnafulltrú og annað fólk sem varar mjög við þessu ástandi. Hver er þín skoðun á þessu? Já, þetta er stærsta málið ef við tölum áfengið, og það má segja líka nikotín eða kannabis eða hvað það er, að eftir því sem aðgengi er meira, þeim mun meiri neysla. Þetta við þurfum ekki að spyrja neitt, það er löngu sýnt og sannað. Þannig við getum þurft að býta nálinni síðar með þessa breytingu sem er að verða núna? Já, við erum held í löngu byrjuð að finna fyrir því aðgengi áfengi hefur náttúrulega start og stöðust aukist. Og aðgengi er ekki bara hvar mátt kaupa, það er líka viðhorf fólks, af því ef að viðhorfið er að þetta sé bara eitthvað sem er eins og mjólk, að þá auðvitað bara er hún drukkin eins og mjólk. Já, eins og hverunur vara, stundum talar fólk þannig. Já, en þannig að bara sem samfélag að þá þurfum við aðeins að staldra við og hlusta á upplýsingar og vísindi í kringum hvað áfengi er, af hverju, það er ekki að tala um það eins og hverja aðra vöru. Alma Möller sem er landlæknir var með erindi sem hún var að reyna að segja okkur endur tekið hvað kostar Íslendinga eða Ísland áfengisneyslan, og það er þá, ég er ekki að tala um áfengisfíkn og meðferð eitthvað svoleiðis, það er allt inn í þessu, en bara neysla áfengis á Íslandi kostar 100 milljarða á ári, 100 milljarðar, það er mjög há tala, og ef við ætlum að auka það aðeins eins og 1 lítra á ári, þá hækkar talan bara 20 milljarða. Þannig að það er augljóslega kostnaðurinn gríðarlega mikill. Svo er einhver gróði í ÁTVR og eitthvað svona, ég held að hann sé 20 eða eitthvað álíka. Og meðferð hjá okkur, öll meðferð sem þessu áveitir kostar 2. Þannig að þetta er augljóslega mikill kostnaður fyrir okkur, bæði beinn og óbeinn kostnaður af áfengisdrykkju á Íslandi. Ef við ætlum að reyna að sporna við, að þá er leiðin númer 1, 2 og 10 er aðgengi stýring, það er forvörnin. Það er auðvitað að vera með fræðslu og forvarnir og alls konar í skólum eitthvað þannig, en númer 1, 2 og 10 er aðgengið, og það er inn í því viðhorf til áfengis, áfengiskaupaldur, verð á áfengi, sölustaðir og ótal aðrir hlutir sem hafa áhrif á aðgengi í stóru myndinni. Þannig að það er það sem við þurfum að passa upp á. Auðvitað er eitthvað leiðileg hlið á því og fólki finnst að ævesen og eitthvað, en sko kostnaðurinn hinum einn er svo mikill að það er eiginlega ekki hægt að horfa fram hjá því að við verðum að halda áfram að reyna að draga úr aðgengi eins og mögulegt er. En það hefur verið í hináttina, það er bara búið að aukast mjög mikið á þetta. Þegar ég var 20 þá náttúrulega var þetta bara biðröð í ríkið fyrir klukka 6 á föstudögum, punktur. En þetta er náttúrulega, þið viti hvernig það er náttúrulega ekkert vandamál að fá áfengi í dag og bara allt í góðu lagi með það og vínbúðin opin alveg hreint Lónodon og barir allt. En svo bætist við þessi netsala og hún er bara mikið skaðræði myndi ég segja fyrir stóran hóp og það virðist líka vera hægt
að færa það yfir á hópa sem eiga ekki að vera að drekka, eins og líka áfengis kaupaaldur, þó að hann sé 20 ára, þá gerir maður ráð fyrir að 18 ára drekki áfengi. Ef við færum áfengis kaupaaldur niður í 18, þá myndum maður gera ráð fyrir að 16 ára drekki áfengi. Þannig það bara. Já. Sko, maður les skoðanapistla fólk sem að við eigum bara sjálf að hafa rétt til þess að fara til helvítis. Að ríkið eigi ekki að grípa inn í það og við eigum bara sjálf að geta pantað okkur bús og drukkið okkur til dauða ef okkur sýnist sem svo, en á sama tíma þurfum við að nota bílbelti samkvæmt lögum. Þannig að þetta svona lýðheilsumálin að það verið að reyna að stýra einhverju sem hefur að því það betra fyrir heildina, ekki fyrir einstaklingin. En ég 100% sammála því að fólk ber bara ábyrgð á sjálfu sér og hvað ákvarðana tekur, og ef að til dæmis fólk með vanda af áfengisneyslu, þá það bara alveg 100% ábyrgð þeirra að taka ákvörðun hvort að vilji leita sér aðstofa við því eða ekki. Eins og með aðra sjúkdóma sem þú kannt að hafa, ef þú ætlar ekki að sinna sykursýkinu og bara halda áfram að eyðileggja þér aðarnar og bara deyja úr afleiðingum af sykursýki, þá það honum í sjálfsvald sett að gera það. Hins vegar þegar að fólk orðivíkt af áfengisfíkna, þá því auðvitað ekki sjálfrátt með margt, en samt sem áður að þá þarf bara að vera í boði þjónusta til að takast á við það, en ábyrgðin verður alltaf að vera í einstaklingnum að þiggja hana og þannig að það bara eins og með aðra sjúkdóma, ekkert öðru vísi. En áfengisneysla svolítið annað heldur en bara eins og bara samtal mjólk, sko. Þetta bara, áhrifin svo gríðarlega mikil, þau mjög mikil á unga heila, áhrif á minni, áhrif á einbeitingu, svefn og allt þetta. Þetta hefur líka mjög mikil áhrif á fullorðna og við erum að sjá náttúrulega mikla breytingar á þeim sem hafa komið til okkar í meðferð síðustu ár, við skulum segja 30 ára núna, að fyrir 30 árum þá var svona 15% þeim sem komu með áfengisfíkn og voru að drekka svona flesta daga vikunar eitthvað, þú veist, 4 sinnum í viku eða fá sér eitthvað, en núna það 70% þeim sem koma með áfengisfíkn að drekka minnst okkur eitthvað 4 daga í viku, 4 kvöldi í viku, eitthvað áfengi. Þetta svona nærði að vera dagdrykja. Þetta gríðarlega mikið breyting á munstri og við sjáum það bara á Vogi, þetta breyting á munstrinu, en það sem að spítalinn sér og heilbrigðiskerfið okkar og félagslega kerfið okkar sér afleiðingarnar af þessu. Sjöföldun á lifrartengdum, áfengistengdum lifrarsjúkdómum og fólk að koma með líffæra skemmdir og þá í fyrsta skipti að koma í meðferð við áfengisfíkn, af því að þetta orðið einhvern veginn ekki sama viðhorf kannski til þess að áfengisfíknar eins og var. Við þurfum einhvern veginn að hressa upp á sýnina sem við höfðum kannski meiri áður, held ég, að áfengisfík sé vandi sem þarf að sérhafa meðferð við, og hann bara ekki út af einhverju einu eða eitthvað svona. Þetta bara sjálfstæði vandi sem kemur út af mörgu og þann þarf inngrip og meðferð við honum. Sko, í mínum huga sagan aðeins að breytast hér innanlands sem sögð þetta var svona að örfáir kæmu óorði á brennivinnið, þeir sem yrðu alkar. Það lá svolítið í loftinu, en sko í seinni tíð þá hefur samfélagið vaknað upp við þannig vonda draum til dæmis að fullorðið fólk, eldri borgarar, bara mjög sláandi að bæði heyra reynslusögur og svona, fylgjast með því og sjá það útunda sér að margt fólk á miðjum aldri eða eldra fólk það virðist drekka vegna einhvers einmannaleika eða líður ekki nógu vel og svona. Já, fólk kannski að nota þetta sem svona einhvers konar lyf eða fríþægingu, ekkert endilega með fíksjúkdóminn, en kannski að komast í vandræði með áfengistrykki á seinni árum vegna ýmis konar, að því þetta einhvern veginn selt sem einhvers konar huggun eða þetta allir sem að fá sér og þetta aðgengilegra og auðvitað finnuru deyfingu við að nota þetta og svo framvegis. Þannig að þetta alveg rétt, þetta miklu, miklu stærri vandi heldur eingöngu meðal þeirra sem að drekka áfengi í áfengisfíkn, þó þessu auðvitað líka valdir af mjög miklum
hluta af þessum kostnað og öllum vandræðum þá er dæmi miklu stærra. Allir aðstandendur og svo almenn bara áfengisdrykkja sem er ekkit endilega greind sem áfengisfíkn. Nei, og svo gengur læknasamfélagið alltaf lengra og lengra. ESB fyrir ári eða 2, ég manna það ekki, gaf út í rauninni ný viðmið skaðsemi áfengis. Það er ekkert til sem að heitir jákvæð áfengisneysla lengur eða holl. Það er vist aldrei hollt. Nei, en sko auðvitað er rosalega lítið óhollt að drekka mjög lítið áfengi. Sko. Það er bara eins og margt sem við gerum. Við gerum það því að það er ekkit rosa óhollt en við gerum smá af því. Smá sykur og nammi, alls konar hlutir og svo mengun og hlutir sem að við bara, en það er aldrei hollt, þannig að maður er ekki að missa af neinu sem er mjög gott. Ef maður tekur ákvörðun að sleppa áfenginu, þá er maður alltaf í plús. Þannig að það er engin góð áhrif á heilsuna af áfenginu og það er raun og veru þó að hjálpa þér að sofa fyrst, þá veldur það mjög miklu svefntruflunum bara eftir stuttantíma og nota áfengi svoleiðis. Þannig að það er alveg rétt, viðmiðin eru þannig að það er ekki hægt að mæla með áfengi fyrir heilsuna aldrei. Krabbameinsvaldandi? Það veldur krabbameinum, mörgum, og það er einmitt það sem við erum að fara að tala um á læknadögum núna. Já, sem eru framöndan. Læknadagar eru sérstætt vísindaþing lækna alltaf 1 vika ári í janúar og þeir eru næstu viku, byrja 19. janúar. Og Lýðheilsuráð Læknafélagsins fékk heilstags málþing áfengi sem er mjög ánægilegt. Það sem verður farið yfir áfengi eins og kemur fyrir sjónar heilbrigðiskerfisins bara í hvernig það kemur út öllum kemum og margir læknar sem tala þar í örskamma stund sína á áfengisdrykkju landans og hvað það þýðir og það er meðal annars krabbameinslæknir, það er hjartalæknir, öldrunarlæknir, bráðalæknir og fleiri læknar. Geðlæknir og eftir hádegi á þessum degi er meiri lýðheilsusýnin, þá kemur Viðar, félagsfræðingur, prófessor úr háskólanum, tala normaliseringuna, kemur lögfræðingur að tala lagahliðina og normaliseringin, hún tengist einmitt aðeins því sem við vorum að ræða með þetta aukna aðgengi, er það ekki? Já, það er aukið aðgengi ef það er meira normaliserað. Þetta er bara venjulegt og það er svolítið sérstætt að heyra umræðana áfengi núna og þessa sölu að það tala eins og þetta sé orðið eitthvað normal að kaupa sér og það er að leiðandi eigið að vera löglegt. Þetta er mjög fyndin svona rökstuðningur en já, þannig að það verður margt talað þarna og kemur líka og Alma Möller heilbrigðisráðherra verður og auk þess aðili frá OECD sem kemur og segir okkur þetta er þessi grundvallaratriði sem við vitum að þarf að gera, það er með aðgengismál og stýringu á áfengi, hvernig það sé mesta forvörðin og lýðheilsu verkefnið fyrir hverja þjóð að gera það. Og einu sinni var litið til Íslands sem fyrirmyndar í þessum. Og það er ennþá og við erum ennþá þar. En við erum svolítið að missa það og þannig að það er eins gott að vera á varbergi að missa ekki þetta góða sem við höfum. Við höfum ekki verið að draga úrdrykki eins og flestar aðra þjóður í Evrópu. Evrópa drekkur helmingi meira en allar aðrar heimsálfur í heiminum bara vegna menningar, þá er þetta þannig en þeir hafa dregið mjög mikið úr drykkjunni á Ítalíu, Fraklandi og dregið úr afleiðingum mjög mikið en það eru ákveðin lönd sem hafa ekki gert það, ekki Ísland. Þjóðverjar hafa stór minka bjórneyslu, ekki satt? Það hefur minkað í Mið-Evrópu en Austur-Evrópa hefur aukið heldur, Skotari og svolítið erfitt og svona en þannig að það hefur orðið mikið breyting á heildadrykki í Evrópu, fólk er svona að horfa til Norðurlandana Svíþjóða, Noregs og Íslands og Finnlands sem eru með svona öðruvísi pólísíu í sölu áfengis og það er talið mjög mikið til bóta til þess að minnka aðgengi og það er eitt í sambandi við næstu viku sem var sem í tengslu við læknadaga er að fræðslustofnun lækna ákvað að þetta umræðefni yrði núna í ár almenna opna kvöldið á miðvikudagskvöldinu þar að segja að þessi umræðum áfengi er þá málþing eða fundur klukkan 8 í miðvikudagskvöldið í Hörpunni Silfurbergi 21. janúar. Þar verður sem sagt öllum velkomi að koma og
og hlýða á og taka svo þátt í samtali og eftir. Það sem við ætlum að fara yfir svona sumt af því sem kemur fram á þessum læknadögum áfengið og meðal annars það hvort að þessi amma og afi hætti að drekka eða hvort það sé óhollt fyrir amma og afa yfirleitt að drekka. Nú þarf maður að vanda sig sko, því það ekki, maður þarf ekki að vera mjög gamall þessi að vera amma og afi sko. en já, það meðal annars það sem það verður skoðað og hvort að einn sé góður fyrir geðheilsuna og hvort að þetta sé bara orðið normal hlutur að vera með áfengi, það þarf alltaf að vera áfengi. Þannig að það verður ýmislegt til umræðu þarna og verður vonandi bara áhugi til að koma og vera með okkur í þessu samtali. Og eins og þú lýsir þessu svona að reyna að hafa svolítið mannlega nálgun á þetta. Já. Algjörlega. Já. Þetta bara áfengi hluti af okkar menningu líka og hluti af Íslandi. Það ekki eins og það sé verið eitthvað hægt að taka það út eða það standi til, en við þurfum að umgangast það með þeim formörkjum sem við vitum að hvers konar efni þetta er og af hverju. Við þurfum að vernda börnin, við þurfum líka að vernda fullorðna og við þurfum að vera með lýðheilsusjónarmið fremst þegar við tölum áfengi en ekki bara viðskipta sjónarmið. Nei. Sumt fullorðið fólk heldur að hínefnin séu helsta bölvun samfélagsins en það að því nefndi inngangnum að áfengið væri stærsta vímuvandamálið, ekki svo? Algjörlega, það alveg kórrétt. Þetta stærsta fíkniefni eða vímuefna vandamáli, það áfengisvandinn. Það lang stærst. Það eru næstu því allir sem kom í meðferð eru með það vandamál, þó séu líka með kannski fíkn í önnur vímuefni eða lyf, að þá áfengi þarna langstærst og mest og útbreiddasta. Eðlilega því að það löglegt vímuefni og það meira notað og meira aðgengi að því. Þannig að það sem meira aðgengi að, það notum við meira. Hvað eru mörg prósent Íslendinga sem lenda í vanda með sína fíkn eða verða alkoholistar eða hvað orður notum? Sko, það eru alveg örugglega 10% sem eru með alvarlegan fíksjúkdóm sem þurfa aðstóð og sumir eru í bata og aðrir eru ennþá veikir af því eða inn á milli, fólk náttúrulega alls konar fasa hvað það varðar, en það örugglega svona 10% af þjóðinni sem eru með þannig sjúkdóm að þurfi inngrip, kannski 20% og svo eitthvað viðbót sem líka með vanda sem myndi kannski ekki teljast fíksjúkdómur en eru samt með vanda og afleiðingar af drykkju sem þarf inngrip. Samanber fullorðið fólk sem voru með eða ungt fólk sem að drekka og svo eitthvað rifrildi og fyrir út að keyra og lendir í slísi. Sko, það svo margs konar afleiðingar af áfenginu sem ekkit endilega vegna fíksjúkdóms, þó að fíksjúkdómurinn sennilega eigi nú samt stærstan hlutan í stóru myndinni af afleiðingum af því. Vegna þess að þá byrjar þessi notkun sem meiri en þú ert ánægður með og lengur en þú ætlar þér og oftar en þú ætlar þér og þú reynir að byrja að takast á við máliðin og minka en gengur ekki upp þessi einkenni sem eru einkenni fíksjúkdóm að þegar fólk finnur þá auðvitað ráðlagt að bregðast við þeim og leita sér aðstóðar. En ef við horfum á 20% þá eru það 80.000 Íslendingar, það nánast hver einasta fjölskylda sem þetta snertir okkur flest. Og það liggur svo sem mismunandi í fjölskyldum sem eru undirlagðar og það minna, af því að þetta líka það bundin áhætta til að fá þessa breytingu sem veldur fíksjúkdómi. Þannig að þetta snertir held ég flesta fjölskyldur beint og óbeint. Þannig að ég held að mjög margir þekki það og flestir séu á því máli að vilja halda þessu í eins litlum vandamálum og mögulegt en þeir eru hávarast í sjálfsagt sem að vilja selja vöruna. Það bara svo sem skiljanlegt frá þeirra sjónarhorni en við þurfum aðeins að verja okkur fyrir því. Hárrétt. Ég að fara að tala við geðlækni á miðvikudaginn og hann hefur komið hér áður til mín og hann segir nú að það sé kannski svolítið erfitt að setja fingur á hvað skapi alkoholisma en manni finnst það svona liggja í loftinu að því betur sem að Íslendingar eru í stakk búnir að vinna í sjálfum sér
og svona því hérna fleiri inngrip sem eru fyrr á lífsleiðinni, þá ætti svona áfalla þátturinn sem kannski er eitt af því sem að veldur alkoholisma að við ættum ekki að unnið okkur aðeins niður. Það er, já, við veitum að áföll á barsaldri, sérstaklega, að þau valda aukningu á næstu því öllum sjúkdómum á fullorðinsaldri. Krabbameinum, kransæðasjúkdómum og líka fíksjúkdómi. Þannig að það er gríðarlega mikilvægt að hugsa börnin, eins og búið að gera svo sem á Íslandi núna með þessum farsaldalögum sem er náttúrulega bara alveg hreint ótrúlega flott sín og vonandi tekst okkur bara að fylgja því eftir. Þannig að hugsa börnin okkar og aðbúnaðin og öryggi þeirra fyrstu árinu gríðarlega mikilvægt. Og ekki bara fyrir fíksjúkdóma, fyrir alla aðra sjúkdóma. En fólk fær fíksjúkdóma á þess að hafa fengið neina áföll fram að þeim tíma, en flestir sem eru virkir í fíksjúkdómi verða fyrir miklum skakkaföllum og áföllum á þeirri leið, þannig en það er ekki eitthvað skilyrði til þess að greinast með fíksjúkdóm, en það er oft á tíðum hindrandi þáttur í kannski að ná bata. Það spilar svolítið stórt hlutverk. Þannig að öll, eins og þú nefndir, öll vinna sem fólk hugsar sjálfa sig og hugsar sig í samhengi við aðra og finna samkennd með öðrum og finna tilgang í lífinu og taka ábyrgð á eigin lífi. Þetta er allt saman auðvitað til þess fallið að ná betri heilsu andlega og hvaða sjúkdómum sem er að takast betur á við þá. Já. Og svo eftir meðferð tekum við þetta jafningastarf hjá mörgum, samanbera AA og svo framvegis. Akkurat, AA-starfið er náttúrulega á Íslandi mjög öflugt og alltaf hægt að mæla með því svo sannarlega gerir þeim gott sem að stunda það. Það er ekki alveg hægt að mæla með því og sumir nota annað fjölskyldu eða eitthvað annað fagfólk. Við reynum hjá SA allavega að tryggja að það sé meðferð sem taki við eftir inniliggjandi meðferð og líka göngudeildameðferð sem að það er mjög mikið af fólki sem fer enga innlögn, bara í göngudeild eða jafnvel frá göngudeild upp á Vík í meðferð í framhaldi. Þannig að við erum og svo aðalatriði þessi eftirfylgd sem tekur við. Því meðferð tekur alveg minnstakosti 3 mánuði í raun og veru vel á að vera með, þá ertu hluta til náttúrulega, eða kannski allan tíman heima hjá þér, en í meðferð sem tekur samt þennan tíma, það skiptir máli og það er meiri árangur af því. Mjög fróðlegt að spjalla við þig, Valgerður, kærar þakkir fyrir komuna, læknadagar í næstu viku og almenningur sem sagt velkomin annað miðvikudagskvöld 21. janúar og við getum talað átak. Já, þetta er svona vonandi verður svolítið vitundavakning. Já, akkurat. Í tengslu við þetta svo við þakklátt læknafélaginu að taka þetta upp. Já, að þínum að þið veitir ekkert af. Það veitir ekkert af því. Við megum ekki sofna á verðinu. Kæra þakki fyrir komuna. Kæra þakki fyrir mig. Og áfram göngum við göttuna, kæru hlustendur, ekki frá langt, nýr kafli eftir andartak. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Herðu, við ætlum að tala núna klassíska músík eins og við höfum stundum gert hérna. Hjálparkokkar mínir mættir, Sól og Sóley. Sóley Björnsdóttir og Sóley Lóa Smáradóttir. Við höfum fengið hérna gesti svona í gennum tíðina og þegar þið hjálpaði mér. Já. Finnst gaman að þessu eða? Já, eða gerir þetta skildurækni? Nei. Það vita sumir að þú er dóttir hans Björns Þorlákssonar sem er hérna. Og Sóley er dóttir mín. Þannig að þið eru að hlýða pöppum ykkar að koma ykkar. Nei, við vildum okkur dætti að það væri skemmtilegt og það hefur reynst, þetta verið mjög skemmtilegt þættir og við fengið hérna gesti og samtölin verið svona lifandi og fjörug. Og nú erum við komið með hérna góða gesti sem er að fara að halda tónleika á sunnudaginn í Kammermusikklúbbnum sem er nú ein af stórveldunum íslenskri tónlist, Kammermusikklúbbnum. Eða svona? Jú, þetta er elsta kammertónleikaserían á Íslandi. Já. Sem er bara dásanlegt. Já, og vel sótt alltaf. Alltaf, já, virkilega vel sótt sko. Líklega elsti áhorfendahópur á landinu. Jú, ég held alveg örugglega, já. En það er bara glæsilegt og það er ekki allir gamlir, maður má koma. Allir velkomnir. Allir velkomnir.
Og það Geirþrúður Guðmundsdóttir sem sellóleikari og Rannveig Marta Sark sem að spila á fiðlu. Jú. En með ykkur verða Herdís Mjöll Guðmundsdóttir sem líka á fiðlu og Brian Hong á víólu sem maðurinn þinn. Já. Herðu, þið ætlaði að spila Mendelssohn og Haydn? Já. Ég sagði að þeir vorum að setja þérna svona 2 góðmenni. Þeir eru óbáslega góðir. Já, það ekki? Jú, þeir eru bara með þeim allra bestir. Ég held að Haydn hafi verið skemmtilegast í tónskáldið. Sem manneskja. Já, svona merkilega góð merkilega svona óflókin einhvern veginn karakter. Hann var svona, ekki þessi típiski svona listamaður sem var alltaf eitthvað átti erfitt. Það virðist ekki að hafa verið vondur við konuna sína eða svona eins og þeir voru margir, sko. Einhvern veginn skemmtilegur og þægilegur. Jú, voru góð kall. Merkilegt að þið upplifið þetta líka. Við alltaf með Haydn að skína einhvern veginn í gegn að hvað svona áreynslulaus og þægileg mannvera. Svo sannarlega, sko. Svona góð mennska. Og svona mjög einhvern veginn aðgengilegt bæði að spila og að hlusta á, sko. Þetta bara flæðir mjög náttúrulega. En hann var náttúrulega listamaður áður en að Beethoven og fleiri byggu til hvað að vera listamaður með heiminn á herðunum. Það var nú eiginlega bara algjörðu þræll kallinn, sko. Ekki Haydn. Hann þurfti þetta að vinna alveg ótrúlega mikið eins og maður sér í bara hvað hann samti fáránlega mikið af tónlist. 104 symfóníur og ég man ekki eins og hvað eru margir kvartettar, sko? Margir tugir. Já, 70-80 eitthvað kvartettar, sko. Þannig að hann var bara, hann var svolítið tónlistþræll, bara að skrifa. Já, Ester í fjölskyldunni. Já, akkurat. En fyrir vikið þá var hann líka sko ekkert endilega háður, þú veist, dómurum og svona kritik, hann bara samti þessa músík og það var bara vinnan og þau bara nutu góðs af því og svo bara borga fyrir og svo, og í rauninni sko það heyrist alveg hann var svo hugmyndaríkur og hann fór svo mikið út fyrir boxið sko þrátt fyrir svona reglurnar og klassíska tímanum og það er það sem er svo skemmtilegt við þessa tónlist og ég held að það sé bara því að hann var einhvern veginn í rauninni alveg frjáls til þess að gera bara sem honum sýndist, þú veist, bara svo lengi sem að greifin var ánæður. Já, hann hafði svolítið svona starfsöryggi að hann hátt, sko, og gæti bara samið og hafði áhrif á þá sem að eftir komu. Svo mikið, sko, hann fann í rauninni upp svona strengjakvartett formið og gerði það svona vinsælt og langlíkt eins og það hefur verið, sko. Ég meit hann svona, hann kallar faðir strengjakvarsins eitthvað svo leiðis. Allir tilbaka til hans, sko. Og hefði mikil áhrif á Beethoven og þú sem kom á eftir og Mendelssohn. Já, og þetta Mendelssohn líka, sko. Já. Og við völdum að setja þessa kvartetta saman, sko, þannig að Haydn og Mendelssohn heyrir í sömu tóntegund, F-moll, sem frekar sjaldgæf tóntegund í strengjakvartettum. Það eru ekki margir sem þetta eini kvartettin, nei, kannski samti Haydn einn annan í F-moll. Mögulega. En þetta eini kvartettin sem Mendelssohn samti í F-moll og þannig þegar við vorum að setja saman prógramið, við völdum þetta Alberga fyrst, sko, okkur langaði mjög mikið að spila hana kvartett eftir hana og svo kom þessi hugmynd að hafa Mendelssohn og þá voru einmitt að hugsa, já, þessi Haydn, hann myndi virkilega, hann svona, eru ólíkir en samt einhvern veginn það að þessi tóntegund sem er frekar dökk og svolítið stormarsum, sko, þeir eiga þetta mjög sameiginlegt og kalla svolítið á, sko. En fyrir þá sem ekki eru í tónlist, hvað er F-moll? F-moll, sko, þetta er tóntegund, það eru til hérna ýmsu tóntegundir. F-moll er frekar svo dökkur, hann er dramatískur, drungalegur, maður sér það ef maður fer að skoða svona tónlistasöguna þá... Skemmtilegt fyrir sellóið svolítið? Jú, mjög skemmtilegt fyrir sellóið af því að séð sem er lægsti strengurinn á sellóinu og þá lægsti strengurinn í kvartettum öllum, þetta er lægsta nótan sem getur komið fram í strengjakvartettum. Þetta er mjög mikilvæg nóta fyrir F-mollin af því þetta er nótan sem stekkur svo upp á F og þá erum við komin heim, oftast fyrir við að fá C og yfir á F og þá erum við komin heim í F-mollin. Það er enginn sem getur komið okkur heim nema þú og sellóna? Kannski ekki, en það mun aldrei komast heim á eins svona ánægilegan hátt, getur við sagt, nema að sellói sér með, sko. En maður sér, ef maður fer að skoða svona korpusa af tónverkum að mismunandi tóntegundir fara að hafa mismunandi karaktera fyrir tónskáldin og til dæmis er frægt að E-stúr er frekar svona hetjulegur og þess vegna er hetjusymfónían eftir Beethoven í E-stúr og til dæmis þá er 7. symfónían eftir Beethoven í F-dúr, þetta er pastoral sveitasymfónían en það er fjórði kaplinn er stormakaplinn og hann fer yfir í moll, yfir í F-moll, þetta er svona storma sem tóntegund og maður heyrir þetta svo hennan þráð, sko, hvernig tóntegundin svona, hún hefur þessa merkingu fyrir tónskáldin
og líka þeir hafa erft þetta, þannig að þetta er bara svona tungumál sem þróast í gegnum tíman. En F-málinn hann er stormatóntegund, þetta er dramatísk tóntegund, hún er mjög svona angistafull. Já, allavega Mendelssohn semur þennan kvartett, þetta er síðasta verkið sem hann samdi og eiginlega bara stutt áður en hann deyr og þetta semur hann líka stutt eftir að systir hans lést og þau voru mjög náin, þannig að hann var í miklu uppnámi og maður heyrir það svo virkilega í tónlistinni, það er svo mikil angist og bara mikill svona órói í þessari tónlist. Já, það er eins og sé að reyna að koma út þessum tilfinningum systur missin, Já, þannig að manni finnst þessi tóntegund alveg vera svona valin akkurat, til þess að reyna að tjá þessar svo miklu tilfinningar, Stelpa, hvernig finnst ykkur hættin? Mjög fín, mjög mikill karakter. Mjög mikill karakter. Gaman að spila hann. Það er gaman að spila hann nefnilega. Það er eitthvað í hættan sem er svo, það er bara gaman að spila hann, ég veit ekki alveg af hverju, en hann svona, Ég held að það skýn í gegn að hann hafi verið bara svona skemmtilegur. Hann hefur verið skemmtilegur, akkurat, og hann gerir tónlistamönnum einhvern veginn auðvelt fyrir að spila og skilja sig, skilja hvað hann vildi, sem er mjög, það er svolítið næs þegar maður getur sest niður og svona. En það er náttúrulega það sem að eftir fylgdi svolítið hans leið. Haldið að sé ólíkt að því að við erum bara búið að sníða eyrun okkar að þessari tónlist. Haldið að það hafi verið öðruvísi þegar hann var að spila fyrir Greifan. Þetta hafi verið nýstárlegra. Miklu. Algjörlega. Það var líka mikill húmor í kallinum, Hann gerir margt svona svolítið fyndið einhvern veginn í tónlistinni og maður getur rétt ímyndað sér að á þeim tíma þegar þetta hefur aldrei gerst áður, hvað það hlýtur að hafa verið skemmtilegt og spennandi. Og hann var að leyfa sér að vera fyndinn, í músík á hátt sem var svolítið nýstárleg, held ég. Að vera virkilega, að segja brandara. Það er kannski nýstárlegt í dag líka. Það er engin svona nútímatónskáldunum að reyna að vera að finna. Það vantar svolítið, í klassíska tónlist er húmorinn svona alveg á yfirborðinu. Það vantar nefnilega svolítið það. Þetta fer mjög fljótt út í alvarleikann, Sérstaklega undanfarna áratíð, Jú, verið svolítið kannski í gegnum alla 20. öldina, Það var þetta svo mikil breyting sem varð á tónlist eftir Schönberg og eftir þetta fór út í svona tóntegunda leysi og þannig að við erum ennþá kannski að reyna að finna okkur aftur leið í þennan léttleika, Já, ég heyrði þetta að hann samdi sinfóní sem hétt Surprise Symphony og hann sagði af því að hann tók eftir því að fólk var að sofa mjög mikið á tónleikum hjá honum, þannig að hann ákvað hafa bara létt að lælinu bara og síðan bara allt í henni kemur bara eitthvað bang Þannig maður á að snúa, þegar maður að hlusta á þetta, á maður að snúa öfugt og horfa á áhorfendur. Já, akkurat. Og góði flutningur, það er svolítið erfitt núna að spila eins og þetta verk, af því að tilgangurinn var, að reyna að slá fólk utanundir. Og núna þekkir fólk þetta er einn frægastan symfónían hans og fólk þekkir hann svo vel. Og þannig að góði flutningur reynir að endurvekja þetta með einhverjum hætti, held ég. Það er svona mín. Mér var eitthvað sagt, ég veit ekki alveg hvort það sé sönnsaga eða hvort það sé eitthvað, hann dó náttúrulega, af því hann var vinnuhjú, þannig að Esterházy fjölskylda leit svo á hann ættan. Þannig að þeir tóku hausinn á honum og suðan og höfðu hauskúpun á honum á fíklinu. Það? Ég vissi það, ég hefur hrætt þessu. Þetta var mér sagt. Og sem að sýnir svona dæmi það hvaða vald greifin hafði, Já. En líka greinilega hversu mikilvægur Haydn hefur verið honum, getur við sagt líka. Það er vildi fara og sjóðan til þess að geima hann. Já, svo geta þeir sem eru að hlusta á þetta og hugsa, nei, djúvill er það smart að hafa hauskúpun á Haydn á flíklinum. Þeir ættu að skoða sinn gang. Þeir eru líka komnir aðeins svo langt í svona Elon Muskism að Ég heyrði þetta eitthvað staðar. Ég hef aldrei heyrt þetta. Þetta er aðeinslega saga. Kannski mun einhver leiðrétt þetta. Kannski við komumst á því. Ég verð að frætta upp því ekki heim til að sjá hvort þetta er aðeinslega saga. En ég hef sagt þetta frá að hver raunveruleg staða hans var. Hún var ekki þráttur að hann væri að gleyma allri þessari greifafjölskyldu sundur og saman. Hann er búin að gefa okkur stórkostlega hluti en þá var þetta var saman. Já, það var ekkert eins og líkið hans fengi ferði fjölskyldunar eða eitthvað svoleiði. En Mendelssohn, hann er eiginlega eitt af þessum allra mestu undrabörnum sem hafa orðið til í tónlist. Og það var ekki alltaf orðið sérstaklega mikið úr þeim. Og ég með Mendelssohn miðað við
hann var alltaf eitthvað ótrúlegt undrabarn. Já. Alveg svona. Já, það er bara kannski, þú myndir kannski setja 5 í þennan flokk, sko. Þessi strengjakvartettarnir sem hann samdi þegar hann var 13 ára eru bara með þeim allra bestu sem maður heyrir, sko. En var það nokkuð úr honum með að við hvað hann var mikið undrabarn í upphafi? Veistu, þetta er svona svolítið hjartansmá fyrir mig. Af því að Mendelssohn finnst mér, hann nýtir ekki alveg þeirra virðingar sem mér finnst hann ætti. Mendelssohn er eitt allra svona besta tónskaldi, finnst mér. Mér finnst hann alveg æðislegur. Hann gerir allt vel. Í rauninni, sko. Hann er alveg, og hann hefur alltaf þennan neista, sko. Það er einhver svona neisti í Mendelssohn, svolítið eins og í Mozart og hvernig hann dregur saman hugmyndir úr Bach og hugmyndir úr Haydn og Mozart og setur þær í þennan svona hans romantískari búning. Þetta er alveg, hann er alveg brilljant og hann er svolítið svona, kannski settur sem svona B+ tónskáld hjá sumum, sko. Og fyrir mér er hann algjörlega alveg A+. Hann er alveg æðislegur, það er eitthvað virkilega svona, já. Þú myndir taka hann frekar en Bach? Nei, Bach er alveg með honum, sko. En það er enginn að fyrir frá Bach. Það er nú eiginlega Mendelssohn að þakka samt að við þekkjum Bach í dag vegna þess að hann gróf upp þessa nótur þegar allir voru búin að stengla honum og fór að flytja á tónleikum. Það er skemmt að hann fór einmitt að setja saman tónleika sem voru svona historical music, þú veist, svona gömul tónlist sem eru þetta allir tónleikar okkar í dag eru gömul tónlist og svo er maður af og til eins og við með eitt nýtt verk. En þetta var svona að hann var að reyna að setja saman tónleika með Bach og Beethoven var svona ný hugmynd og þetta var svona byrjunin á þessari breytingu yfir í það að klassísk tónlist sé öll gömul tónlist. Já, hún var það ekki þegar hann var. Nei, það spilaði bara það sami ný og ný músík. Já, það var bara verið að spila gamla músík var bara kannski. Það var bara spes. Hver var munur? Hvað var Bach gamall hann að músíkin hans gömul þegar hún er ekki bara nokkra ára? 100 ára gömul. Hann dó 1750. Þetta hefur verið svona, hann er cirka 100. En hann hefur bara svona semi-gleymst, sko, eftir að hann deyr. Og hann var stúderaður bara svona af tónskáldum, hann var svona tónskáld. En hann þótti náttúrulega bara gamaldags, hann sendi í barokk stíl og fólk var farað saman í klassískum stíl og svo saman í romantískum stíl og Bach var náttúrulega bara einhvern veginn ekki lengur í tísku. Akkurat, ekki tísku lengur, sko. Helvítis harmoníkutónlist. Já, akkurat. Sóley, Mendelssohn? Já, ég hef ekki spilað mikið eftir Mendelssohn, ég hef spilað 1 strengjakvartett og síðan fiðlukonsertin. En það er nú eitt aðal fiðlukonsertin og eitt hans besta verk, sko. Já. Og það er svona að maður myndi segja að það verið fallegt. Það er mjög fallegt, já. Man gat samið þessar æðislegu laglínur. Það er svona sum tónskáld sem er virkilega ótrúlega laglínur og hann var eitt þeirra, finnst mér, sko. Það sem er einhvern veginn svona náðargjöf. Já, akkurat, eitthvað. Eins og að vera hagmæltur eða eitthvað. Já, akkurat. Já. Þess að þetta rennur bara upp úr sumum, sko. Já, algjörlega. Já, eins og ljóðskáld eða eitthvað svoleiðis, sko. Eins og Tchaikovsky, ekki bara eyðileggur eiginlega öll verki sín með allt og mikið af laglínum, sko. Já, með óafgóðum laglínum, akkurat, já. Það verður eins og, hvernig Mendelssohn þú spila hann? Já, ég er að spila pianotríó. Númer 1. Það er eftir svona, og þú veist, laglínundar í þessu tríó eru bara hver á fætur hann, sko, það er bara ótrúlegar, sko. Og svo tekur hann einmitt Bach, eða ekki kóral, í 3 kaflanum og það er, ekki, síðasta kaflanum, já, og það er bara alveg stórkostlegt. Já, alveg æðislegt. Já, þetta er svona, og þegar maður kemur að endan á þessu tríó, þá er maður bara komið til himna, sko, bara, það er magna. Já, saman á því. En þið erðu með þessa gömlu snillíka. Já. Og pakkið Elinor Alberga. Má ég vera með svona sem maður á aldrei að vera með svona þekkingarspurningar. Veistu hvað það er? Nei. Veistu hvað það er? Nei. Hver er það? Þetta er sko æðislegt tónskáld sem að ég er mjög hrifin af og reyni alltaf að spila sem mest eitthvað eftir og hún er sem sagt kona, nú lifandi og frá Jamaica upprunalega og býr í Bretlandi og er orðin svona 75 ára gömul. Ég heldur að sé fædd 49. Einmitt, þannig að hún er búin að vera alveg mjög virk sko sem bæði píanóleikari, var mikill virtuósa píanist á sínum tíma og tónskáld og vann fyrir einhvers konar danskompani í Bretlandi.
stjórnandi og tónskáld þar, en hún hefur samið 4 strengjakvartetta, hún er glænýr að fara að koma. Já, er að fara að koma bara eftir viku. Já, eftir viku. Spennandi. Og þetta er semst annar strengjakvartettin hennar og hann er svona 15 mínútur, þannig að hann er ekkert oflangur, hann er bara í einum kafla, en hann er mjög krefjandi, þannig að þetta er svona alveg... Hún skrifa mjög krefjandi músík, sko. Hvað er krefjandi við hennar? Er það svona... Það er rytmin, sko. Það er rytmin, hún er mjög rytmísk tónskáld. Já, þetta er mjög svona grúfi, sko, mjög svona einhvern veginn og mikla tempóbreytingar og takt svona breytingar, þú veist, það fer úr bara svona 4/4 yfir í 7/8 eða þú veist, allt inn í 5/8, þannig að þetta er svona alltaf að breytast, þannig að þetta er ekki bara svona sem maður getur einhvern veginn klappað með, þú veist, maður þarf að vera alveg á tánum alltaf að breyta. Alltaf teljandi, maður verður að telja bara hvert einasta slag, annars tínsnöður. En þetta er svolítið skemmtilegt, það sem hún gerir er sko, hún er kannski mjög frekar einfalda laglínu í rauninni, en hún er alltaf hún er að taka sama efni, í rauninni er bara eitt stef sem er alltaf að breytast í þessu verki. Hún takir bara fyrir þetta stef sem að heyrir í byrjun og svo er það út allt í öllu verkinu, hægt og hratt og... Leika sér við þetta. Menn hafa nú verið að leika sér með þetta. Akkurat. Þetta er bara mjög svona... Það mætti halda að vera akademíst, en svo er það svo spennandi hvernig hún gerir þetta. En það sem hún gerir, hún tekur þetta stef og þú veist, í einum takti er það í 4/4 og svo bætir hún kannski einu slagi við það. Og þá er eins og það verði svolítið svona aðeins ójafnvægi. Maður tekur ekki alveg eftir því, en einhvern veginn er maður komin á aðeins á hlið og svo aftur í 4/4 og svo í 3/4. Hún er alltaf að taka frá og bæta við slögum og íta hlutum til og frá, þannig að maður fær aldrei bara þetta jafnvægi sem maður fær alltaf í hæten, þar sem allt er svona mjög jafnt og symmetríst, sko. Hún er alltaf að reyna að íta symmetríunni til hliðar. Á þess að segja ómstríða. Já, ómstríða í rytma. Þetta er svona rytmísk ómstríða. En má heyra á músíkinni að hún sé frá Jamaica? Já, algjörlega, mér finnst það með rytmin, þetta er einhvern veginn svo grúfið, þetta er svona ekki eins og klassísk tónlist er yfirleitt, þannig að maður heyra alveg að þarna eru alls konar. Já, það er ykkur áhrif og þetta er svona ótrúlega einhvern veginn danslegt líka og svo líka er samt svo ótrúlega fallegur sko hljómagangur hjá henni, þetta er svona stundum ómstríkt en samt líka rosalega rómantískt, finnst mér oft. Í rauninni mjög sko svona tónal. Já, mjög tónal og einmitt ofta eitthvað svona mjög skemmtileg svona einhvern blæbrigði sem að þú veist eru mjög svona myndræn, sem að svona sér svo auðvitað fyrir sér einhver dreggskó eða eitthvað svona, þú veist, þetta er mjög svona einhvern veginn sérstakt svona bara sound, einhvern veginn, mjög sérstakt og ekki einhvern veginn, minnst hún ekki vera að herma eftir neinum tónskáldum. Já, og hún dregur inspiration frá tónlist Jamaica, hún lærði sjálf held ég svona hefðbundna tónlist, hún lærði í skólanum þar og hún flutti erlendis og dregur inspiration frá dansi og það má virkilega heyra í öllum verkum hennar, en í þessu líka, jáfnvel þó þetta sé svona, það er engin saga á bakvið þennan kvartett, ýmislegt sem hún skrifaðir er að draga inspiration frá sko, hún setur svona prógrammúsík þar sem það er einhver saga sem fylgir verkinu, sko. En þetta er svona meira kannski bara formlegt, þannig þetta er bara strengjakvartett en það má samt finna þessi svona sérstaklega rytmísku einkenni. Hún er alveg upp þarna í Kingston, ég fór á flettina þessu. Svo fer hún bara í nám til Bretlands og snýr ekki aftur. Já, býr þar enn. Já. Sem er náttúrulega stórir hópar, fólki frá Jamaica sem að búa í Bretlandi. Já, akkurat. Stórir hópar. Þannig þetta er spennandi. Finnst ykkur þetta spennandi? Já. Ég er stundu gert grínað ykkur að þeir eru svona frekar, svona klassískar í vali. Finnst gamla músíkin betri? Já. Nýrri músíkin erfið. Og ég skil það sko, það er alveg mikið af nútíma músík sem er svona svolítið erfitt að komast í gegnum, en þetta er alveg með betri, sko, virkilega skemmtilega nútíma tónskáldum. Svona banger, eins og þess. Já, algjör banger, sko. Þetta er algjör stuð. En hún hefur líka samið 2 verk fyrir fiðlu og píanó sem þið getið þá spilað, ég hef spilað þau bæði og þau eru rosalega flott og eitt er sko byggt á Brahms vögguvísunni og er alveg rosalega svona, já. Er það sem þú spilaðir þarna í sumar? Það var hitt. Það var hitt, ok. En hitt, svo með Brahms það hefur við spilað áður, en já, þetta eru bara rosalega flott verk. Já, Rannveig er smátt og smátt að vinna sig í gegnum alla. Já, Alberga kanónin, sko. Já.
En það vantar svolítið nýri músík á efnisskránar, það er ekki allstaðar. Jú, það er bara í rauninni, það er eiginlega alltaf þannig að það sé bara svona eitt af helst stutt, sko. Það er erfitt, það er mjög erfitt held ég fyrir tónskáld í dag, er að þau þurfa svo mikið að semja innan bara 15 mínútur og ekki meira. Það er mjög erfitt fyrir þau að fá bara tíman á prógraminu til þess að semja 40 mínútur á symfóníu. Þannig að þegar stóra symfóníur að panta verka, þá þeir raunverulega að panta 12 mínútur. Akkurat, þeir reyna að stinga einhverju svona á milli konsertsins og symfóníunar og það má helst ekki vera lengra en 10-15 mínútur. Þannig að symfóníun, þetta er oft bara stutt verk í upphafi. Já, einmitt. Það er svona rosa gaman þegar að koma stærri verk og yfirleitt er þetta skemmtilegustu tónleikarnir á sísoninu eða hvað maður heyrir eitthvað allt í eitthvað sem maður hafi gert áður algjörlega, og þess vegna er þetta eins og Myrkir músíkdagar að reyna að gera úr því að hafa bara heila tónleikar sem eru nútíma verk, en það væri skemmtilegt að það væri meira af þú veist, kannski einn stutt forleikur eftir Haydn, konsert og svo heilt, þú veist, 40 mínútna, 50 mínútna svona bitastætt nýtt verk. Kannski er þetta Mendelssohn að kenna sem að koma með gömlu verk. Það gæti nefnilega verið, það gæti nefnilega svolítið verið, hann endur svona vakt þetta Í upphafi skildi endur skoða. Já, nefnilega, sko, það mætti svolítið prófa að breyta þessu, finnst mér. Ég er einu mér skilst að ef maður færi á efniskrá og svona stóru symfóníuna kannski á fyrri hluta síðustaldar, þá var miklu meira nýri músík. Og mér var ekkert sagt að stæðsta áfallið hafi verið LP-platan. Þegar að mæta allt í áhorfendur búnir að hlusta á symfóníunar, af því áður var þetta bara 78 snúningar sem voru yfirleitt aríur sem að rúmuðust og kannski svona smærri verk. Þarna mætir allt innu fólk á symfóníutónleika og vill fá sínar symfóníur sem ég er búin að hlusta og allt innu breytist allt saman að áhorfendurnir eru að bera saman við upptökuna og það meðist nú að öðruvísi áherslu hjá Barenbaum með Naskinasi og allt innu er þetta orðið eitthvað svona eins og eitthvað þekkingafræðilega og þetta hafi verið eiginlega og til þess mínimalistanir sem að voru að koma þarna, þeir fengu ekki pláss, fröktust inn í listasöfnin og ég held að verið meira og minna í myndlistasölum í New York. Þeir fengu aldrei að vera með í tónleikunum. En þeim hefur svolítið tekist að brjótast út úr þessu og núna, og maður, þú veist, þeir sömdu þessi stóri, löngu verk, 50-90 mínútna verk og þeim tók svolítið að íta sér inn í og með því að held ég að líta svolítið til, þú veist, þeir draga þetta inspiration frá poppi og náðu svolítið höfða til yngra fólks og gáðist ekkert og héldu áfram að semja í sama stíl alla ævi og voru ekkert að breyta til og reyna að þóknast fólki. Það er svona, svo verið að þjálfa fólki að vera píanóleikarar og fiðluleikarar og þeir eru látnir spila í gegnum allt gamla dótið. Og allir sem að gera það, sérstaklega fiðla og svona strengja, það er bara Bach. Já, það er mikill Bach. Ekki, hvað ef þú mætti velja besta tónskáld sögunar? Það er nú ómögulegt að gera það en Bach er alltaf einn af svona topp 3 sko. Já. Sóli? Hann er nummer 1 hjá mér. Já. Sól? Mögulega Rachmaninoff. Hann er bara píanó. Ekta píanisti. Já. Það var ekki til píanó þegar Bach var. En svo er þetta bara, þetta er þetta bara svo æðisleg músík. Við erum þetta líka svo heppin að Mendelssohn hafi endur vakið Bach og kennt öllum hvað hann væri frábær því að við höfum aðgang að þessari músík sem bara aftur í tíman og við fáum að hlusta á hana eins og hún sé bara Haldið sé músíkan úti sem við vitum ekki af eftir að uppgötast? Alveg pottjætt, en svo er náttúrulega fólk alltaf að finna einhver svona tónskál sem eru kannski ekki tala vel þekkt frá klassíska tímanum eða barokktímanum og þá er fólk... Það er náttúrulega verið að reyna að finna þær bara... Og svo oft er maður svolítið spenntur að frétta af einhverju tónskáldi sem maður hefur ekki heyrt áður og bara býtu, akkur spilar enginn þetta, en yfirleitt kemst maður að það er einhver ástæði fyrir að þetta er ekki spilað, að það eru eiginlega bara þessi bestu verk sem hafa einhvern veginn lifað af allan þennan tíma, þú veist, það er eitthvað bara við Bach og Beethoven og þú veist þessa meistara, það er bara þeir voru á einhverju öðru plani heldur en margir sem voru á sama tíma.
Það er alveg satt. Það sem er svipaða tónlist. Það eru mjög margir, eins og maður sér mikið sko, á tímum Mozart, það eru margir sem sömdu sko, mjög góða músík í þessum stíl. En það eru mjög fáir sem einhvern veginn, og það er eitthvað kannski við sko, að þeir þorðu kannski ekki að taka eins margar áhættur. Og maður sér að Mozart gerði og það er það sem gerði hann. Það er kannski bara 1-2 verk sem eru bara góð. Akkurat, en get ekki komið með heilu bókasöfnin eins og þessi kallar. Nefnilega, sko. En svo, ég er viss að sé fullt af tónskáldur sem við eigum eftir að kynnast. Og sérstaklega það örugglega eftir konur sem að fengu náttúrulega ekki endilega tækifæri. En það fengu þetta heldur ekki sko, sumu tækifæri til þess að þroskast og þróa sinn stíl. Af því það bara fengu ekki, þú veist, fengu ekki greitt fyrir að gera það, fengu ekki hvatningu og stuðning til þess að vinna í þessu á sama hátt. Það er eins og gott að við gleymum, mesta músíkinni gleymist, það er bara gott. Já, svona einhverju liti. Það er við höfum bara ekki nógu mörg eyru í það. Nei, svo sem ekki, sko. Tónlist. Svo sem ekki, en það er kannski svolítið hlutverk tónlistamanna að reyna sko, að jáfnvel þótt maður setjast bara niður og ætla að lesa sig í gegnum þetta bara til þess að kynnast þess og sjá og maður lærir margt, jáfnvel þótt maður svo að segja, þetta er kannski ekki alveg gott og Mozart og Beethoven en maður lærir svo mikið sko bara stíl þess tíma hvað tónskáld sko önnur tónskáld og tónskáld almennt voru að hugsa hvaða svona mynstur, ég þekki þetta er svipað þetta og þetta segir manni svolítið bara tónlist þess tíma, þannig að það er rosa mikið gildi finnst mér samt í því að reyna að kynna sér eins mikla tónlist og hægt er. Það er rétt. Hérna, þið nefndu myrka músíkdaga, þeir eru bara leiðinni þeir gerir ekki alltaf þetta leiti? Þeir eru bara í lok mánaðarins, held ég. Eru þið að spila þar það? Nei, ekki í ár. Ég hef gert áður samt ég gaf út plötu með mömmu minni, við erum Dúa og Freyja og við frumfluttum 6 verk eftir 6 íslenska konur fyrir svona 5 árum, 6 árum guð. Og þá vorum við á myrkum og það var algjör stemning sko. Það var mjög gaman það var bara einmitt svo flott festival, maður fer bara daglega á alls konar tónleika og heyrir frumflutninga bara hægri og vinstri og já, það er mjög spennandi. Og hefur tekist að halda svo lífi eitthvað? Já, það er nefnilega aðeinslegt hvað þetta er ennþá sterkt. Er þú nokkuð að spila á myrkum? Já, 2 svar. Tvisvar? Og hvað er að spila? Músarýra eftir Þurí Jónsdóttir. Það er Varstu ekki að spila daginn í einhverju keppni? Jú, ég var að frumflytja það í útvarpinu og það var sem sagt sami fyrir eftir píanókeppnina og síðan fjórhendverk, ég man ekki eftir hvern en já. En það byrjar 2015, þá byrjar mikil músíkdagar. En áður en að því kemur þá er spennandi tónleikar með symfóníunni á 50. daginn. Þar stjórnar Bjarni Frímann Bjarnason. Það er symfóníu nr. 5 eftir Sjóstakovits. Alveg æðisleg. Alltaf gaman að horfa á symfóníu spila Sjóstakovits. Já. Því það er svo mikið í gangi. Sko. Já. Og þetta er mjög svona líkamleg tónlist. Maður þarf virkilega að nota alla vöðva líkamar svona til þess að, já. Hvert fólk til þess að vera í stúkusætti og fylgjast með hljómsveitina því það er svo mikið í gangi. Það er svo dramatískt. Það að vera ógeðslega gaman að spila þetta. Ótrúlega, maður sér líka allir lifa sér svo mikið inn í það, sko, það finnst öllum gaman að spila þetta, þannig að það er einhvern svona, það er einhver kraftur. Hann skrifar vel fyrir öll hljóðfærin. Já. Það er einhvern veginn. Sem ekki allir sem að gera það. Nei, ekki alveg, sko, og ekki á þannan hátt, það er einhvern veginn, þetta liggur vel, finnst mér, fyrir sellóðum, það hljóma eins og það liggi vel fyrir eiginlega öll hljóðfærin og svona jafnvíkt, sko, það er ekki eins og það mæði mest á einni grúppu frekar en á annari. Allir taka svona rosa mikið virkan þátt og fá að njóta sín. Já, og það er ekki mörg tónskáld sem að ná svona rosalegri tökum á symfóníulustinni. Já. Það geta samið svona. Já, það sem eiginlega, það er bara hann og nokkrir. Já, hann var virkilega mikið svona Mahler kannski, eða hvað? Jú, Mahler hann var með þessa hljómsveit fyrir fram að sig alla sína hunds og kalla tíð. Algjörlega. En Mahler hann er öðruvísi og hann er á vissan hátt svona finnst mér að minnst þessi seljuleikara, hann er erfiðari, sko. Það er eitthvað við Sjóstakovits sem svona, hann smellur alveg svona undir hendina og svona Mahler þar í aðeins að setjast niður og fatta og æfa mig meira og en jú, þeir eru báðir svona frábærir útsetjarar í rauninni. Þeir nota hljómsveitina rosalega vel. Það er mismunandi með þá, hvernig eru
tónskáldin, hvað eru góðir. Algjörlega. Og það náttúrulega, við vorum að tala að það verður að panta svo stutt nútíma tónskáldunum. Þá eigum við náttúrulega færri og færri sem að ráða við þetta. Já, því það lítur að vera þurfa rosalega æfingu að ráða við hljómsveit sko. Það þarf að semja svolítið mikið og þú ert að heyra verkið þín aftur og aftur. Já, akkurat. Og Mahler fékk auðvitað bara stjórna hljómsveitin og heyra, ég veit hvað virkar ekki og maður sér svolítið í því sko, það sem hann skrifar í partana virkar rosa mikið eins og hann sé sko, aðeins minna hérna býtu aðeins meira hérna, nei, stittra, eins og það sé svona svolítið að sko fara inn eftir að hafa samið og edita, sko. Já, þetta virka ekki eins vel, ég þarf að minna trompetin á að hérna þarf að virkilega... Menn á milli sinfónía? Já. Það var eitt sem að þú sagt Mahler. Það var eitthvað sem sagði, þetta allt saman lagið. Það svolítið svona, þú gætir eiginlega upplifa það. Því að sömuleyti það vatnar svo mikið á milli verkana hjá honum. Þetta svona eiginlega, þar maður að hlusta á allan, sko. Já, ég veit hvað meinar, sko. Hann er með þetta er hæðni, sko, ég er ekki að meina þetta. Já, hann er mjög afgerandi stíl, sko, og það heyrir strax að þessi Mahler, sko. Já, eitthvað svona tók. Já. Síðan það feilukonsert, Beethoven. Já. Og það er Clara Yumi Kang. Já. Frá Suður Kóreu sem kemur, vitið ekki það hennar? Nei. Hún er svolítið fræg sko, hún er rosalega flott. Já, hún er æðisleg. Ég man því ég heyrði fyrst, ég held hún hafi unnið Tchaikovsky keppnina. Heldur hann hafi ekki unnið og ég var mjög, ég var svolítið pyrruð við því sko, hún var alveg í toppsætum. Já, ok, en vann ekki, ég man en hún vakti rosa mikla athygli í þessari Tchaikovsky keppni fyrir svona 10 árum kannski. Og svo hefur hún bara verið túrandi sólisti síðan og spilar bara alla þessa konserta en hún er rosalega mikill listamaður, mér finnst hún alveg dásamleg sko. Og Beethoven er alltaf bara algjör gullmóli í repertoárinu. Uppáhalds konsert minn. Já. Af öllum held ég konsertum bara sem nokkuð tíma hafi verið, bara jafnvel konsertum almennt, ef ég þyrfti að velja einn konsert til þess að taka með mér á eyðiðjuna, þá held ég að væri Beethoven fiðlukonsertin. Sjóli, hefur þú reyndið við þann? Nei, ég hef ekki gert það. Það verður mikil veisla, mæli með þessum tónleikum. Það er svolítið fiðlukennarar forðast svolítið að leggja Beethoven fyrir nemendur af því að hann er talin svo viðkvæmur og svolítið heilagur sko. Einmitt. Þannig að þessi konsert Þú þarf að vera þroskuð manneskja til þess að spila. Já. Ekki þessi svo tæknilega erfiður eða? Ekkert endilega sko, ég hef ekki spilað hann sko í heilsinni, ég hef aðeins æft hann en ég hef einhvern veginn líka verið eitthvað hrætt við hann en já, hann einhvern veginn sérstakur sko, maður með ekki alveg snertan fyrir maður sér tilbúin. Einmitt, hann er erfiður en hann er samt ekkert þannig sér erfiðari en margt annað, það er bara aðalega einmitt að svona, maður þarf að vera einhvern veginn, hann er svo mikið af dýftina að það er einhvern veginn, má ekki bara spila hann svona eins og einhverja etjuðu, þú veist ekki að maður getur gert það með annan konsert en það einhvern veginn er eitthvað rosalega heilagt og fallegt við annan konsert að maður þarf svona að taka því mjög alvarlega. Já, akkurat. Hvaða symfóni er þetta númer 5 hjá Sjostakovits? Já. Þetta bara, held ég, er ekki bara hans allra frægasta. Jú, ef ein symfóni eftir hann er frægar en hinnar, þá er það þessi, sko. Hún er alveg svona, kannski svolítið svona mjög típisk af honum sko. Það er sagt mikið, það er mikið talað og skrifað sko að Sjostakovits hafi hann verið að streitast á móti Stalin og móti Sovjetríkinum. Stalin er náttúrulega næstuði meðhöfundur sko, því að hann heldur honum innan marka. Já, akkurat. Ef við höfum ekki haft Stalin til að halda Sjostakovits innan marka þá hann enda bara eins og Boulez eða eitthvað sko. Já. Á þess að ég ætla að höra að þakka Stalinu. Já. Að þá er það náttúrulega eins og stundum er sagt reyndar að það sem er búið til svona erfiðleikar fyrir listamannin og höfundin. Jú, þá er líklega Sjostakovits besta dæmi það hvað erfiðleikarnir geta eiginlega búið til stórkostlega hluti. Já, hann er að reyna að semja innan réttra marka, vissra marka sem er örugglega erfitt fyrir hann held ég að vita hver séu en samt að vera samkvæmur sjálfum sér sko. En svo er svona, það er kannski svolítið óljóst líka með Sjostakovits hvar hann stóð í þessu sko, hversu mikið hann var þú veist, bókstaflega svona að reyna að streitast á móti undir niðri í tónlistinni, hversu mikið hann var svona að líka kannski bara leitast eftir því að koma sinni tónlist áfram og að hún fengi flutning sko og þannig það er ekki alveg ljós sko hvar
hvar hann stendur í þessu. Mér finnst hann fer mjög dullt sko, með sig og maður heyrir það í músíkinni finnst mér. Hún er svolítið svona... Það var hann líka með eða bestu flytjendur í heimi. Jú, hann var það þetta. Það var ótrúlega kynslóðir af tónlistarmönnum sem voru þarna sko. Já, og rússneski skólinn jafnvel enn í dag sko, bara hann mjög svona þekktur fyrir þennan svakalega sko aga og þetta sound sem rússarnir ná sko í sínu tónlistarmenntakerfi sko, það mjög einstakt. Þannig að hann fekk alveg að vinna með þeim allra bestu. Ég held að hann veit frægur fiðlukennari í Odessa, nú menn ekki hvað hann heitir. Ég held að Vengerov hafi verið svona með þeim yngstu sem hann lærði honum. Hann sagði eitthvað um að ég vil kenna nemendum mínum alla tækni áður að vera 5 ára. Vá. Svo vil ég kenna þeim músík. Það er bara klára afgreiða máli snemma. En það getur Vengerov ekki spila lengur út af sína Skeiðborgu. Já, hann nú byrjaður aftur held ég. Já. Hann eitthvað að spila. Hann líka stjórnaði það ekki. Jú, hann mikið að stjórna, já. Ég held að sé eitthvað aftur að spila núna sko, því hann fekk svo. Alltaf væntum hann, ég heyrði hann í háskólabíðinsinu og það var bara eina eftirminnilegast að bara allt í einu þegar hann dregur þá kemur bara eitthvað hljómur sem ég aldrei heyrði og eins og gerir stundum, það fannst mér eins og hann væri bara að spila fyrir mig sko. Já. Hann hefur þetta sko alveg. Ótrúlega fallegur hljómurinn í filminu. Ótrúlega sko. Finnst það ekki svolítið? Ég hef alltaf verið að halda einhverjum aðinni. Svo gefur þú með einhverja aðra? Ég man því ég kynntist honum fyrst sko, þegar ég held að það verið Sibelius fiðlukonsertinn, uppteknans á honum sem ég heyrði þegar ég var í menntaskóla þá og var alveg sko hugfangin af þessu soundi sko, þessum tóni sem hann náði í hljóðfærinu sko. Hann getur tekið eitthvað sem þú veist, maður er kannski næstu búin að fá leiða og allir búin að jöðast á þetta og allir spilar hann og eins og bara aldrei hitt áður. Akkurat. Ótrúlega. Virkilega svona. Ótrúlega kraftakennar. Allir á symfóníuna 5. daginn. Þetta er svaka stykki sem eru. Er þetta bara þessi 2? Já, hérna. Ok. Bara... Þetta nútíma tónskáldi sem átt að fá hann að 3 mínúturnar það skilja ekki inn skilja ekki á tíma Þetta verður skemmtilegt. Já, svo sannlega. En talandi Sjostakovits, það var hann var náttúrulega ótrúlegur músikant með svona fyrstu verkin og svona alls konar dót í gangi hjá honum sko. Bara eitthvað sem að hljómar eins og Dixieland og svo náttúrulega svona þessi gyðingatónlist í austrinu og það er bara allur anskotin í verkunum. Hann er svona mikið að reyna, hann er að prófa sig áfram mjög mikið. Hann er mjög svona experimentar sko og kemur svo upp með alveg sitt. Og fyndin. Já, mikil kaldhæðni. Sjostakovits sem er hilarious fyndin. Jú, hann er mjög þurr sko, þessi írónía sko, íróníski húmor sko. Er það ekki sá sem að hljómar eins og svona þessi verið að spila undir þöglumyndunar eða eitthvað? Það er að fara að grúska. Það eru nokkur af fyrstu verkunum eru bara mjög fyndin. Já, það er mikið jazz í fyrsta píanókonsertinu. Jazz, já. Hann líka, ég hef mikið hlustað á jazzvítunar hans. Ekki bara frægu, en jazzvítur er æðislega skemmtilega sko. Alveg geggjaður sko, jú. Hvernig finnst þér að vera að spila hann? Nei, ég hef ekki. Hann er á óskalistanum. Þegar ég var að byrja að fara á symfóníutónleika, þá var Sjostakovits, hann var nýja tónlistin. Já, einmitt. Eins hlægilegt á þau sko. Þetta var svo, já. Nú er hann orðinn gamall og góður sko. Já. Herðu, gaman að fá ykkur að spjalla þetta. Er það búin að æfa? Er það að fara að byrja að æfa núna? Tókum eina æfingu í morgun, fyrsta æfingin. Herdís lendi bara frá Bandaríkjunum í morgun, þannig að hún kom bara fersk af flugvellinum. Við lásum í gegnum öll verkin. Hvað var það fyrir Bandaríkjunum? Það var Herdís. Herdís býr í, hún býr í Bandaríkjunum. Hún er fiðleikari í Minnesota hljómsveitinni. Hvað er hún að gera í Bandaríkjunum? Hún er fiðleikari í Minnesota hljómsveitinni. Bara nýbyrjuð þar. Þannig að hún var að koma sérstaklega fyrir þetta, sem er æðislegt. Og við æfum bara núna daglega í þessari viku. Hafið þið spilað saman áður? Sko ekki í þessari samsetningu. Við Geirþrúður hefum nú spilað saman heilmikið frá því við vorum bara litlar. Frá því við vorum svona 13-14 ára sko. Þá setti mamma þín okkur í kvartett saman. Það er rétt og við spiliðum með mitt Sjostakovits og Mendelssohn og allan skalan. Og já, örglega eitthvað fleira, ég man ekki. Alveg fullt fleira og Mendelssohn tríó, er það ekki? Mendelssohn tríó, númer 1? Nei, númer 2, D-mál, er það ekki?
það númer 1. Já, það var D-mál, já. Einmitt, og hérna, já, og svo vorum við líka báðir í Juilliard, sko, í master og þá spilum við aftur saman. Aftur í kvartett. Aftur í kvartett. Við höfum meira að segja pappa þínum, meira að segja að spila saman á Zoom. Já. Af því við vorum báðar í Juilliard þegar COVID kom og vorum í kammerhóp þar í dúói. Og til þess að klára einingarna þá þurftum við að taka kammer á Zoom. Já. Þannig að við höfum Þið á sikkur á staðnum. Já, við höfum í sitkur íbúðinni í New York, held ég. Já. En já. Þannig að við höfum prófað allan allt, sko. Við spilum í kvartetum og kvintetum og tríum og Zoom. Og Zoom og hljómsveitum. Já, hljómsveitum. Þannig að við höfum virkilega, sko, já, við þekkjum hver aðra. Já. Og svo náttúrulega er víóleikarinn hann Brian yfirmaðurinn minn, þannig að við höfum spilað mjög mikið saman, en hérna, ég hef ekki spilað með Herdís áður, en við náttúrulega þekkjumst mjög vel og Geithfrú hefur spilað með henni, þannig að þetta small alveg saman, sko, þetta var alveg... Það er svolítið skemmtilegt hérna á Íslandi, við búum öll erlendis, ég bý í London og ég er í Bandaríkjunum og Herdís. Og í Bandaríkjunum. Já. En af því maður þekkir alla hérna heima svo vel, sérstaklega af sinni kynnslóð, þá kemur heim og það er einhvern veginn, það er svo auðvelt einhvern veginn að byrja að æfa og... Fyrstu svo saman bara. Já, akkurat. Það er einhvern veginn, það er mjög sérstakt, sko, allt annað heldur en að vinna erlendis í rauninni. Þetta er talað um þetta í klassíkinni líka í poppinu. Já, akkurat. Það er svo auðvelt einhvern veginn. Maður kemur hingað og þá bara, En einu sinni voru systkinahópar svo stórir að það var bara, svo fyrsti sem fættist var fiðla og... svo kannski selló, svo píano svona setni árin og svo víóla, það kom síðastur svo sem maður fekk ekki að velja. Já. Þannig aðeins á í minni fjölskyldu byrjuðum öll á fiðlu, ég er þriðja af 4 og eldri systkini mín voru á fiðlu og ég fekk fara á sellóið. Þú nefndi mömmu hennar, það er náttúrulega eitt fyrirbrigði í klassískri músík eru mömmunar sem eru að skuttla stelpunum fram og tilbaka. Já. Það er nú einhvern tímann að... Skuttlið er mjög mikilvægt. Já. Það gerist að verður engin tónlistamæður án þess að vera með góðan skuttlara. Það er búið að skuttla ykkur ansi mikið. Alveg mjög rosalega, sko, upp í tónlistaskóli í Reykjavík. Upp í Skipholm 33, það var mikið skuttlað. Sól, hver er skuttlað þér? Er það pabbiðin eða mammaðin? Bara bæði. Og bróðið minn, hann er náttúrulega. Þú er 3 skuttlara? Bróðið með bílpróf. Fyrir luxus, sko. Það kemur sér vel fyrir. En Sóli, þér var líka eitthvað skuttlað? Frá endalaust. Fyrst í fiðlu og síðan á sellóið og síðan í píanótíman, labbaði á milli og síðan... Sóli skipti, hvað varstu gömul þegar þú skiptir yfir í selló? Mér minnir ég hafi verið 8 ára. Já. Þannig að við erum byrjað á fiðlu þegar þú varst bara, ég manna ekki. Já, 4 ára. Já, við munum nú eftir þeir í nótinni, við vorum akkurat, við vorum að það strengjakvast, þetta var þá, sko, við vorum á sama tíma. Í nótinni á sama tíma og Við vorum með þarna unnuð í... Við vorum í efstu, í gömlu deildinni, já. Öldungadeildinni. Já, í öldungadeildinni. Sóli vann í yngstu deild. Já, með það voru margar, sérstaklega konur, svona innsóginu þegar þú lappar út á sviðið og byrjar að spila. Já, meðal annars við, þetta var náttúrulega bara sætasta sem við höfum séð, sko. Svo svona skiptur yfir og vildir fara yfir á selló. Já. Og maður var að velta þessu fyrir sig, veitu, á hverju allir þessi? Og þá var svona kenningin að það sé bara eitthvað tónn í okkur sem við erum að leita að. Og hún væri eiginlega selló. Já. Hún var að leita, en svo fór hún aftur yfir fylguna. Okay. Já, fórstu fram og tilbaka? Já, ég var sko... Ég æfði á selló og piano á saman tíma. Ok, og svo fórstu aftur á fiðlu? Aftur á fiðlu. Ok, ég vissi ekki að þú hafði áttir sellólíf. Nei. Það var bara 1,5 ára eitthvað. Ég man ekki hvað það var. Hjá Bryndísi Höllu, já. Og síðan hjá Örnálfi, hérna, í Suzuki fyrst. Ég var einmitt svona líka, sko, en ég fór ekki tilbaka. Ég byrjaði á fiðluna og ég vildi svo endilega skipta. Já, akkur, já, því að maður býr náttúrulega látlaust kenningar allt saman. Ég bjóti kenninguna að þetta væri það var hennar grunntónn í sálinni væri selló. Væri dýpri. Svo var reyndist það bara ránt. En er það ekki samt þannig að fólk finnur hljóðfærið eitthvað neginn? Ég held hljóðfærið velur þig, sko. Það eina sem ég var mjög lítil, sko. Ég byrjaði á fiðlu svona 5 ára og það gekk nú ekkert rosalega, sko. Ég var ekkert voðalega duglega að æfa mig. Svo sá ég var á einhverjum svona barnatónleikum og ég sá selló krakka, kannski hóp jafnvel af selló svona nemyndum, Suzuki-nemyndum að spila og allir lögðu þeir hljóðfærin svona niður á hlið eins og sellóleikarar gera alltaf. Miklu smartara. Og já, mér fannst þetta æðislegt. Mér fannst þetta geggjað og ég hvíslaði með mig, ég vil svona, sko. Og svo var svo heppilegt að föðurbróðir minn
Gunnar Kvaran selluleikari og tók mig sem nefnda Selluleikarinn já. Nei, það hann Bensson en þannig það svona smart að leggja sellu frá sér þú píanóleikari þú kannski bara í neðæri að lest eitthvað staðar eitthvað með fiðlutösku eitthvað Ég var mjög afbrýðsam. Það vantar eitthvað virkilega sko. Gítar á bakinu. En þú þarft ekki að kaupa að handa þér flug með það sko. Nei, ég öfundaði svo mikið sko. Þú veist bara, axlirnar þínar eru bara ekki alltaf að þælast með eitthvað hljóðfæri og alltaf stressi í flugvél og kemst ég með þetta. En svo þarf þú alltaf að spila önnur hljóðfæri sko. Við fáum það lúksus að spila alltaf á okkar hljóðfæri. Og venjast því. En þið þurfum alltaf að vera kom í nýjan sal, hvernig þetta sé virkar ekki að þessu píanu, það er munur eða ekki á hljóðfærum? Jú, mjög mikil. Ég var í tónastöðinu og það var maður sem að sagði að meira þess að bara svona venjulegt píano og flíill, það er bara ekki sama hljóðfæri, bara alls ekki, bara mjög langt frá því. Já, alls ekki, og þetta er bara merkilegt, bara. Það spurði á plötunars Víking Sæðar, hann sem spilaði á helmingin á flíil og hinn helmingin á píano. Nei, hvað var það? Ég held að hvað var hann að spila aftur á þessu? Þetta var ímislegt þetta í Bach, þetta var svona styttri verkvörk sem að setja saman þetta kom út fyrir 5 árum sko. Gerði hann ekki allt sko, ég held að hann hefði tekið upp sömu verkin, allt á flílinn og allt á þú veist, litla píanóið og já, þetta var skemmtilegt að heyra þetta sko. Þetta er allt, þetta er sikkur hljóðfærið svona einhver leiti. Herðu, gaman að fá okkur Rannveig og Geirþrúður og ykkur, gaman að fá okkur aftur á 9 ári. Ef við ekki halda þessu áram að fá gestinga að tala klassíska tónlist? Jú. Svona kenningin sko að þær mun alltaf taka meira og meiri þátt í þessu svona þegar á liður. Það tekir tíma að vennist þetta, þetta er mjög óeðlilegt að sitja svona með eitthvað mikrofón í andlitinu. Stóra rauða borðið. Það er mjög gaman að þessu. Já, takk fyrir okkur. Þetta er bara óbúslega skemmtilegt. En við ætlum að halda áfram við Rauðaborð að reyna að kynnast ýmsu. Ég held að við ætlum að fara í myndlist- og handíðaskólann rétt á eftir. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Já, eins og ég sagði áðan að þá ætlum við að núna fara í mynd og hand eins og var kallað. Það er myndlist- og handíðaskóli Íslands eða eitthvað. Já. Já, ég veit það. Og er Davíð Ólafsson, sagnfræðingur sem hefur skrifað söguna ásamt Arndísi S. Árnadóttur sem er fallin frá meðan þið voru að vinna þetta. Herðu, þetta er kannski kemur hann óvart þegar maður er að skoða þessu sögu. Hvað tekur langan tíma að búa til eitthvað sem að einhvers virði er? Þessi sköpun að segja þessa skóla er margir áratugur. Já, og þetta er þetta er löng saga og það er mikill aðdragandi og þetta er hann gengur mjög hægt í raun og veru að verða svona rótgróin eins og við þekkjum hann, þannig að þetta er margbrotin saga, þetta er margir þættir, margir kaplar í þessari sögu, margvíslegt hlutverk sem skólinn hefur og kannski eitt af þessum einkennir hann sérstaklega kannski fyrri helmingin, það er þessi svona aðlögunarhæfni Lúðvíks Guðmundssonar sem var stofnandi og fyrsti skólastjóri. Hann svona verður fyrir alls konar truflunum og áföllum í þessu og hann svona lagar sig einhvern veginn að því og lagar skólan að bara kröfum samfélagsins og það sem hann sér tækifæri
Já, sumlegt það eiginlega sko þráður sem svo merkilegur í þessu. Þetta ekki skóli sem að sprettur upp úr höfðinu okkurum eða einhver sér fyrir sér að þetta verða. Ekki hvernig verður sko. Þetta skóli sem einhvern veginn, ég vann eins og með manni sem var með fransan það ekki til góðar og slæmar hugmyndir. Þetta hugmyndir sem gerðar góðar og slæmar. Þetta eiginlega dæmi sko hugmynd sem gerð góð, eiginlega þvert á svolítið í sigla móti myndi. Já, og kannski einhverju litum á að segja að hún verður betri heldur en hún var í upphafi. Já. Þar sé hún verður breiðari og kannski nær því sem að við þekkjum svona frá seinni áratugum. Já. En svo skólinn ekki til lengur? Nei. Og það er líka stór hluta þessari sögu því að sá prósess er svo hægur. Það tekur kannski 25 ár frá því að menn svona sjá fyrir sér að listaháskóli að vera til að ég vera stofnaður og þangt þegar loksins gerist og það tekur margar ráðherra og margar rektora að koma því í gegn. Og það þróun sem að flest allir vildu. Já, einhverju leyti sko og hugmyndin sem sagt sameinaðan listaháskóla hún er ansi lengi að malla áður hún verður að raungerist og ég held að það svona almennt verið svona meiri hluta stuðningur svona í kannski bara listalífinu og skólalífinu en svo voru náttúrulega alveg til fólk líka sem fannst bara þessi skóli eins og hann var vera bara rétta mótilið mætti kannski færast upp á háskólastig en ætti ekkert endilega að blanda saman tónlistarskóla, leiklistaskóla. En þetta með að færa námið upp á háskólastig, það breytir náttúrulega svolítið náminu. Það eru akademískt nám á meðan að þetta byrjar að vera svona nærði að vera bara iðnnám og þú ert bara að æfa þig undir leiðsögn meistara og þeirra sem hafa komið lengra og þú ert ekki í akademísku námi. Nei, en það sem kannski akademist við skólanum frá upphafi það er þetta kennarnám sem þar og síðan tekur kennaraskólinn eða kennaraháskólinn við þeim deildum flestum svona upp úr 1900 og milli 50 og 60 og þannig að það er svona bóklegi hlutin frá upphafi liggur þar í kennarnáminu og svo er verklegi hlutin náttúrulega smíðar og handavinna kvenna og myndlist. Og í upphafi þetta er mynd og hand en það enda náttúrulega að vera myndlistaskóli meira að minna. Það er náttúrulega hönnun þarna en fyrst var svona hugmyndun að það væri svona handmennt hvað getum við kallað það? Já, og fyrst heitir hann handíðaskólinn bara og í fyrstu 2 árin og þá fyrst og fremst áherslan á handíðir og handíðakennslu bæði fyrir drengi og stúlkur. Svo kemur Kurt Sýr ráðinn, þýskur myndlistamaður og pedagóg ráðinn að skólanum og hann svona bætir svolítið í myndlistarlutan. Svo lokast Norðurlöndin fyrir myndlistarnemum þannig að þá svona ítir það undir það að myndlistarhlutin eflist og fólk sem ætlar sér að læra myndlist fer bara í handíð- og myndlistarskólan eins og hann heitir þá. Og svo þegar hann missir síðan þessa kennaradeildir þá fer Lúðvík aftur að leita í listiðn og iðnhönnun og þessa hluti. Og svo aftur síðasta skeiði þá er hún eiginlega skipt í tvennt þar að segja myndlistadeild og listiðnadeild þannig að þá er aftur orðin svona tvíhöfða skóli. Já. Og hvað var þá það var myndlistadeildin og svo var það listiðnaður? Já. Hvað var kent í þarna síðasta skeiðið?
það var bara grafísk hönnun og þannig hlutir. Já, var ekki bara fyrstunum það? Jú, ég held að grafísk sem ég man eftir, það komið yfir alveg tíma sem ég man eftir. Já, ég man bara eftir krökkur sem voru í grafísku hönnun og svo bara í nýðstadeildinni. Já. Og svo málarandi, þeir voru ekki margir þá? Nei, en það var svona... Þeir voru degjandi út? Þeir voru svolítið á undanhaldi, svo kom nýja málverkið og þá spruttuður upp aðeins. Já, spektist svolítið á þeim brjóskassin. Já. Tolli og Helgi Þorgils og ýmsir sko. En það var einhvers konar hönnun. Það var til dæmis satt frá því þegar nemendur skólans fara í norræna hönnunarkeppni svona vistvænan bíl og vinna þá keppni og þann bíl held ég hægt að sjá á hönnunarsafninu. Hann svona lítur út eins og gömlu, svolítið eins og Apple tölvunar frá 10. áratugnum ef maður stættir einu sem bláu svona svona kúftu leit svolítið þannig út sko. Svolítið svona framtíðar stemming. Já, svolítið, þannig að það var líka eins og leikmunir í framtíðarmynd sem var tekin upp 1970. Já, svona retro future. En þannig að það var líka svolítið hönnun í gangi og meira að segja sko á meðan skólinn að bíða eftir að komast að háskólastig þá náðu að taka þátt í evrópsku verkefni náma masterstigi og ná einhvern veginn að vera sko á svona framhaldsskólastigi á Íslandi en þáttakendur í masterstigi í Evrópu. Þannig að þetta er alltaf töluvert vesen fyrir skólan og hann er alltaf að berjast fyrir þessu að alltaf þetta vesen að koma nemendum inn í sem hefur klárað MHÍ komaðum í masternám erlendis. Við getum verið fengið þá sem að þekkja sögu kvikmyndaskóla Íslands sem myndu segja svona við allir sem þú segir. Þetta er mjög sambærileg saga nema það að þessi skóli lifði af en hinn dó. Og það, við vorum svolítið að fjalla það þegar velta fyrir okkur svona hvað verðmætið það væru þegar svona skóli er bara lyft að deyja eins og að þarna séu ekki raunverulega svona verðmæti og manni fannst það vera svona full svona kærlust og djarft hjá skólayfirvöldum að leyfa þessu bara að deyja og þær raddir er alveg til sko þegar MHÍ er lagður niður að þarna sé verið að henda út gluggan barninu með baðvatninu sko. Það sé bæði skólakúltúr og eitthvað sem hefur virkað lengi farið út og hverfi inn í eitthvað svona stærra samhengi sem að kannski hugnaðist ekki öllum. Nú varstu að skoða þetta, hvað skoðun hefur á slíku, hvaða verðmæti liggja í svona samfélagsverðmæti? Svo þá samfélagi í samskiptum milli fólks og annað slíkt sem að verður til ef við þekkjum það að það getur verið einhverju vandamál á einhverju vinnustað og þú getur skipt þetta fólkinu út en vandamálin halda áfram. Þetta er raunverulegt fyrirbrigði sem er eitthvað svona innanhúskultúr. En þetta er náttúrulega bara svona sígilt held ég vandamál og deilumál sem tengist bara til dæmis sameiningu stofnana. Að þú veist, einhvern veginn eru það svona burðuri einingar og svona í prinsipinu þá myndum að trúa því að það væri alveg hægt að styrkja hluti með samleiðinni en það er náttúrulega líka eins og þú segir, það er einhver kultúr, það er einhver hefð sem að fer hverfur með þessu og svo er það náttúrulega spurning hver er samfellan og maður sér það til dæmis að það fer náttúrulega mjög mikið af MHÍ nemum fyrirverandi inn í listaháskólann, sérstaklega í hönnunina og grafísku hönnunina og myndlistina og það er náttúrulega þannig að það fer alveg með ákveðin kultúr og svo kannski einhverju sem segja, þú veist, úlosið við einhverja óminningu líka sko í leiðinni, þannig að maður geta líka horta á þannig að þessi verið að hrista af sér eitthvað sem var kannski að þælast fyrir en ég er svona tekið enga sérstaklega afstöðu til þessa út frá mynd og hand sko. Þetta er flókið, ég held að sé til ég vil að kenningar til þessi samningu fyrirtæki að borgi sér bara láta annað fyrirtæki vinna hitt
það sé eiginlega vonlust að láta sko tvennskonar kultúr renna saman. Já, það ekki oft reyndin líka. Reynda, maður sér þetta sveitafélaga. Já, maður sér þetta bara nöfnunum líka sko, það þú veist. Það annar hópur sem vinnur. Já. Herðu, en hérna, þetta löng saga. Hvað hérna, hvaða vægi hafði hand- og myndlistahandaskólinn í þróun íslenskra myndlistar? Svo ég skelli nú einnig léttri á þig. Já, ég sko held að hann hafi ég eiginlega gef mér það að hann hafi haft mjög mikið vægi og kannski tek það fram svona svo sé alveg hreinu að í raun og veru var það alveg hreinu þegar við vorum að bæði skrifa þetta og ganga frá þessu að þetta veri ekki listasaga. Og það ekki mitt svið og var ekkit og listasagan náttúrulega nýbúin að koma út í fjölmörgu bindum og þannig að það er svona ákveðin bakgrunnur sem að er hægt að spegla þetta í en ég held að bara ef maður horfir á fólk sem hefur bæði stundar nám þarna, hefur kent þarna, hefur stýrt skólanum þá hafa hann haft bara mjög mikil áhrif. En náttúrulega persónulega áhrif á þá sem kom og lærðu þarna, því að þetta er náttúrulega bara hliðið inn í það sem að fólk velur sér að gera í lífinu. Og svo náttúrulega bara straumar og stefnu. Já, það er lítum að metta það. Stundum getum að sé fyrir sér skóla sem er framarlega og ítir undir. En maður getur líka að sé fyrir sér skóla sem eru heftandi. Já, og ég meina hann er örugglega eins og bara svona stofnanir eru. Það eru stundum progressívar og stundum afturhaldsamar og sumir eru eins og birtist náttúrulega í þessum allræmdu átökum 8. áratugans. Að sumir leggja áherslu á bara svona mjög hefðbundin grunn, þú þarft að byrja á teikningu og módelteikningu og litafræði og allt þetta og svo getur þú farið í einhverja hugmyndavinnu þegar þú ert búin að læra þetta og svo vorum að tala hérna áðan klassika tónlist og þá myndist ég á ummæli fiðlukennara í Odessa sem að sagði það að ég reyni að kenna nemendum mínum alla þá tækni sem þau þurfa á að halda fyrir 5 ára. Svo getum við farið að fjalla um listina. Já, þurfti ekki meira. Þú getur ímyndaðir hvað var tróðið í krakkana. Já. Það eru sumir sem að segja að þú verður bara að ná tökum á allri tækni áður og þú sért báðlur. Það var einhvern tímann þessi lýsing sko að það þurfti að eyða sko 2 árum í að læra að teikna naglbít og við komandi þótti það náttúrulega ekkit sérstaklega aðkallandi en það verður náttúrulega rosalega átök þetta og raunur bara líka mörg bara efnisins og efnisnotkun og þú veist er listvefnaður, er það list er hljóðskúlptúrar, er það myndlist eða er það eitthvað annað, þannig að allt þetta og kennslufræði og allt fer náttúrulega mikið flug þarna eins og annar stað sko, frá lokum 7. áratugins og inn í 8. Og átök í kringum skólastjóra eins og Einar og Hildi. Já. Og bara ansið hatrum svona. Já, það er rosalega ekki verið að vanda fólk í kveðjunar eiginlega. Nei, og maður sér þetta náttúrulega bara það er til næst byrt svona safn af úrklippum frá svona 77-78 sko og það er bara eins og það hefur verið mest umtalaða máli í íslensku samfélagi. Það var bara ástandið í mynd og hand sko. Þetta er svo anstekkilegar presskostningar. Það var svo persónulegt oft. Í svona minningunni þá. Já, einmitt. Og og náttúrulega Er þetta svona fjöreggið sem er verið að ég veit ekki, það er náttúrulega þessi frægi frasi sko, af hverju eru átöki akademíu svona hatrömm sko, það er því að svo lítið í húfi the stakes are so small er sagt sko, en þú veist ég meina það er náttúrulega heilmikið í húfi en ég meina þetta er náttúrulega bara stóri karakterar og náttúrulega opbúrslegu umbreytingatími, bara allur svona einhvern veginn valdastruktúr og hvernig menn horfa á bara
samspil kennar og nemenda og allt þetta er svona náttúrulega rosalegu róti, sko. Kannski líka bara tilvistarlegt svona hugmyndur það hvort að við byggjum framtíðina á fortíðin einhvern veginn sem svona kjöl eða hvort að við getum bara samið framtíðina. Já, og svo kemur náttúrulega kvennarhreyfingin og og það allt saman, sko, og Hildur náttúrulega kemur þarna á svo áhugaverðum, sko, tíma, því að hún svona saminar þetta, kom með, sko, feminisman og svona nýja sýn einhvern veginn á bæði skólamál og kennslu og myndlist almennt, sko. Og kom frá vefnað og spilar á vefstólinn eins og bara rockljóðfæri. Já, og búin að vera í Bandaríkjunum á 7. áratugnum og vakningatímum. Og það er þessi uppáhaldslína sem hún sagði einhvern veginn í viðtalið, það var hún sagði, já, ég á búin að vera í Bandaríkjunum, ég hafði séð framtíðina. Og þarna, og það er svo áhugavert að hún að skipuleggja í raun og veru, hún að teikna upp, sko, rauðsakarhreyfinguna, strúktúrun á henni á sama tíma hún þarna, þannig að hún svona fer með þetta skema á milli eiginlega, sko. Og gerir hvort sem listamaður af svona innsæi. Já. Og það hún hefur sýnt þessar skissur sem af rauðsakarhreyfingunni. Já, þetta var á stóru sýningunni. Þetta er myndlistaverk. Já. Og það er svona byggt á svona innsæi það er ekki bara verið að breyta til, þú getur ekki náð utanum þetta með svona hefðbundu skipuriti. Nei, það þarf alveg að umbylta sjónarhóttninu, sko. Og það var hiti kringum hana. Það var hiti kringum hana, já. Og eitthvað er þetta pólitískur? Pólitíki kom líka þarna? Já, eitthvað, sko. Og svona Kalda stríðið kannski? Í einhverju liti, sko, ég bara einlega svona þekki ekki, sko, nákvæmlega, ég þekki hennar sögu bara úr hún tekist náttúrulega bæði inn í kvennarhreyfingun og inn í umhverfishreyfingun og allt það, sko, og vinstrihreyfinguna, en sko annars einhvern veginn hafði ég bara rosalega litla tilfinningu fyrir hvar þeir þræðir lægju, sko, í þessari sögu. Ég var einhvern veginn lítið að velta því fyrir mér. Hverju varstu að velta fyrir þér? Hverju var ég að velta fyrir mér? Það er svona kannski meira þessi svona menningapólitík og svo þetta náttúrulega bara að hluta til er að því ég þetta verks ég ráðin í á sínum tíma og þá maður náttúrulega svolítið að hluta til maður að skrifa stofnanasögu, maður rekja helstu nöfn og helstu áfanga og allt það, þannig að maður er svona lítið að maður er minna að hugsa svona persónulegt argument heldur en kannski að maður veri að gera það alveg eigin vegum. En sko sérstaklega þegar ég að skrifa svona fyrsta hlutan af þessu þá er ég mjög svona upptekinn af svona þessari forsögu og þessu upphafi. Það er svona tekur svolítið og hún verður svolítið svona framþungað að því leiti, sko, og mér þurfti að sleppa, sko, alveg löngum köflum úr forsögunni að því bara ég var svona einhvern veginn og það er svona kannski einhvern veginn sagnfræðingselementi, sko, að fara meira í baksöguna og það sem er lengri burtu og hitt er svona, svo verður þetta svona, þú veist, að hlutinni ganga bara svona ár frá ári og og stundum er ekki rosalega mikið að gerast það því að annarkvært gengur ekki upp það sem átt að gerast eða það er bara ákveðin gangur í hlutunum. Ekki vandamál. Já. Hver bæði að skrifa þetta? Það var sem sagt ritnefnd myndlist og andíðaskoðan. Hún var bara stofnuð þegar hann var lagður niður. Þar voru Guðrún Helgadóttir sem var síðan prófessor á Hólum í ferðamálafræðinni þar. Hún var síðast í skólastjórinn og sagði stundum hún hefur verið útfararstjórinn af því að
endalókin hefði alveg verið ráðin og hún fekk þarna eitthvað 1,5 ár held ég til að fylgja honum. Arndís Árnadóttir satt í þeirri nefnd líka og Gunnar Harðarsson, heimspekingur. Þannig að þetta er ritnefndin og hérna, þannig að ég var á launum þarna í 2 ár held ég, þarna í svona upphafi. Svo kemur svona svolítið langt hlé og hérna flækist í aðra hluti og svo kemur Arndís og hérna segir ég fæ enga friði ef ég hitti fólk, þá segir mér alltaf hvar er sagan og þá ákveður bara nú verður við bara að gera þetta og hérna. Þetta er svona eins og punktur fyrir alltaf söguna, þessi bók. Já. Það kemur ekki annað bindi? Nei, varla. En hérna og náttúrulega þetta er náttúrulega að því leiti er punkturinn kominn hérna strax 1999 sko. Svo við verðum að tala svona íslenska menningu á 20. öld og hvernig hún mótast og sérstaklega kannski við tónlistarsöguna, þá eru áhrif innflytjenda alveg gríðarleg. Á það við sama í mynd og hand? Já og hérna og það er þessi hérna saga sem er náttúrulega sko hluta til er þetta tilviljun að Lúðvík Guðmundsson stofnandi hann fer og leitar til Þýskalands, hann hafði svona Þýskalands tengingar, hafði hérna verið þar sjálfur og hafði verið í hérna vinafélaginu Germaníu og fleira og hérna þekkti menn og vantar eitthvað semst með sér eitthvað svona yfirkennara eða svoleiðis og hérna og leitar hjá kunningin sínum í Þýskalandi og fær bara þetta svar, ég veit hvað ég vantar, hann heitir Kurt Sier og var það bara bráðungum maður og hérna hann kemur inn með sko svona eitthvað sem er alveg eitthvað þvert á Ísland, kemur svona langa, djúpa, evrópska menningarhefð, hann kemur með brúðuleikhúsið, aldagamalt og ýmislegt þannig og hérna og hann hefur rosalega mikil áhrif og þeir verða svona mikið tvíeiki eiginlega allan þennan fyrri helming og svo fer Kurt til Þýskalands og er þar nokkur ár og svo þegar Lúðvík verður að hætta sjálfur vegna Hilsebergs þá biður hann Kurt Sier að koma aftur og hann er þarna þá á fyrir hluta 7. áratugarins og það er svona þannig að þeir tveir er alveg helmingur af þessari sögu og það er alveg svona stóra frumherja skeiðið og establishmentið og hérna og Sier hefur áhrif bæði á þessi fyrra skeiði og svo þegar hann tekur við stjórnskólans þá fer hann virkilega að innhenda sér í að styrkja hann og efla hann sem myndlistarskóla sem síðan Hörður Ágústsson tekur við og svo kolli. Inn í þessari sögu er þarna svona 68 kynslóðin eða ekki, það sem að var mikið það fyrir hvernig er skólinn og hver á að stýra uppbyggingu skólans, er það hérna kennararnir eða er það nemendurnir? Já, þetta er mitt, það er svona það koma þarna bara í röð, bara 68 kynslóðin og svo pönkararnir og hérna og taka völdin? Já, ansi mikið sko, það er nú ekki mikið disko þarna en hérna allavega þessi tveir menningarstraumar og hérna mér fannst það líka það var mikil áhrif á skólan. Já. En var þetta svona eins og menningabylting að nemendundir komu og kröfðust þess að fá að stýra eigin menntun? Já, og til dæmis bara þetta að mega setja upp sýningar á meðvart nemandi það var verið að berast fyrir því sem var síðan náttúrulega alræmt í hérna leiklistarskólanu setna, það var þetta framkomum bann sko, ég held að það sé nú það er meira og minna farið. Já, og þetta var miklu lengur en þetta. Já, það var alveg til sko. Fram yfir aldamót sko. Ég man þegar Halldór Geirharðsdóttir þurfti að hætta í hljónstinni sinni, risaðlinni út af þessu sko. Það er bara 95, 6, 7 sko. Þannig að það er alveg hluti af þessu sko, að þú svona þessu að þú átt að vera einbyttaður að einhver svona
svona grunni og færni og þú ert nemandi og þú ert ekki upp á dekk með að vera að setja upp einhverja sýningar, hvorki náttúrulega alls ekki enga sýningar en þú veist ekki samsýningar og ekki átt bara að taka þátt í skólasýningunum þessum vorsýningu og páskasýningu og eitthvað svona. Þeir sem voru í myndlistanáminu, þeir hlýttu þessu ekki? Nei, það var svona verið að brjóta þessi lönd þarna. Já. Og hafði mikil áhrif á skólan, eða ekki? Jú. En svo settlaðist það náttúrulega þegar punkkarabylgjan og við komum inn í nýfrjálsíu tíman og þá var þetta allt svona penna. Já, en þá er þetta nú eiginlega held ég komið leyfi á þetta að vera að sýna þó þú sett í námi Ég held að það gangi nú ekki tilbaka En það hefði ekki gengið svona aðrar svona bylgjur einn sterkar og maður kannski bara eftir að fá mér í fjarlæða á þetta það er náttúrulega held ég svona kannski þessi svona kaltæðna kynslóð, ég held að hún sé nú alveg þarna mjög spræk líka svona 85 til 99 Hún hefur farið svolítið úr tísku, það kaltæðin er ekki tísku Nei, það er eitthvað næsta núna post-kaltæðinni Fólk hefur ánægt með þessa bók? Hefur ekki verið við það? Já, bara vona það Það er allavega Ég er bara fólk fyrir hælinni alveg fram og tilbaka Já, ég bara fengum tilnefningu til bókmyndaluna sem er bara óvænt og skemmtilegt og ég þarf nú að rósa hún Hjalti Heiðdal sem var ráðin í myndaritsstjórn aður og hann vann mjög gott verk í því að safna myndum bæði úr svona bara eða svona daglega lífinu í skólanum ferðalög og skemmtanir og svo leiðis og svo bara skólasögunni og allt þetta þannig að hann laði líka gott til og umbrots og hönnunar dúið Hérna eru skemmtilega myndir er ferðalagið þarna með Dieter Roth, er það þessu? Ég sé hérna úrklippa meðlimum Bruna BB vísað úr myndlista á handleiðarskólanum Já, það er Þeir eru að býta haus á hænu, ekki? Já, þeir voru með svona pappírssaks sem að það var fræktadri og svo sem ekki innan skólans en þeir voru nú flestir nemendur og voru reknir og svona þannig þetta er eitthvað klárað ekki? Jó Allavega eru flestið þeirra að hafa unnið við myndlist Já og það er skemmtilegt að það eru svona Bruni BB er náttúrulega langt þekktastur en það er alls konar svona tónlistar prójekt sem sprettað upp þarna í skólanum á þessum tíma og Finnbogi Pétursson er svona svolítið guð það er þessa svo var náttúrulega hann var ekki Björn Rót sem var að falla frá daginn Já þannig að það er svona og þeir eru náttúrulega aðgangað þessu stúdíói, hann var með stúdíón Dieter Roth á Balla og og það er náttúrulega magnað að þú varst að spyrja svona kannski alþjóðlega áhrif að það er náttúrulega gestakennarar og svona streymi svona að þessu fluxusfólki er ansi magnað á 8. áratugnum Þá sérðu hvað árið hver einstaklingur hefur að hann einhver sem er með svona vel tengdur hvað hann getur haft jákvæð áhrif á okkar samfélag. Já, og svo er að koma inn eins og Guðbergur er að kenna þarna og Atli Heimir er að kenna þarna eitthvað og þannig að þetta er svona brýtur svolítið niður alls konar múra þessi tíðarandi. Herðu, Davíð, takk fyrir að koma hingað og spjalla aðeins þessa bók, hvert fólk til þess að finna hana og lesa. Bókasöfnum ef ekki vil betur.
Kæra þakkir. Herðum, takk fyrir. Herðu, þetta eru lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Ég ætla að þakka öllu gestur sem hafa hingað komið og Birni Þorláks fyrir að taka viðtöl og Pétri Fjellsteði fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég mest sem hafa verið að horfa og hlusta. Minni á að þið hafi byggt upp samstöðuna. Bara, þau hefur byggt upp dreifikerfið til dæmis, bara með því að segja vinum og vandamennu frá efni sem við sjáum hér og ykkur líkar, að þá finnur fólk efnið okkar hér og þar, á Facebook og YouTube, í öllum hlaðarsveitum, í útvarpinu, í sjónvarpinu og guðum auðvitað hvað ekki. Það sem knýr samstöðun áfram er fyrst og fremst sá hópur áhorenda og áhorenda sem hafa gert áskrifundur. Það er fólk sem telur að samstöðun skiptir máli í samfélaginu, að skiptir máli fyrir okkur að hafa þennan umræðu vettvang og kannski frétta vettvang í framtíðinni. Ef þú ert sömu skoðunar en ef ekki látið verða að því að verða áskrifandi, þá hvet ég til þess að fara inn á samstöðun.is, þannig hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið fyrir 2.750 krónur sem er grunnáskriftin. Það mátt borga mér vilt og því sem að kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið. Það er einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er tilraunaverkefni, við erum bæði leika okkur með svona ýmis form af blaðamennsku hérna, en þetta er líka tilraunaverkefni að búa til umræðuvettvang og fjölmiðil sem er í eigu áhorfenda og áheyrenda. Ef þú vilt taka þátt í því, þá ferðu bara inn á samstöðun.is og framhaldið þetta líki augum uppi. En þetta er orðið gott hjá okkur í bili, ég segi bara góða nótt og svo sjáumst við aftur hérna annað kvöld klukkan 8, þá verður Rauðaborðið. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.